Hundul ma hita amang inang saluhutna hita. Horas ma di hita saluhutna. Horas ma di hita saluhutna. Huria na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, na marpungu do hita ruas ni huria HKBP Cimanggis, marlas ni roha, mariaia, jala marolopolop mangkalashon pesta gotilon dohot pesta tahun oikumene inklusif taon on. Ibana do mual ni pasupasu dohot hangoluanta. Hamu angka dongan na hinaholongan ni Tuhanta. Topik ni minggunta sadari on manjouhon hita mangalehon nang pe hurangan, memberi dari kekurangan. Alani tahaporseai ma Debata mual ni pasupasu, jala na mangalehon hadumaon di hita. Nang pe godang hamaolon na taadopi, alai manongtong do Debata mangurupi jala margogoihon hita mangadopi angka na masa i. Alani i tongtong ma hita gabe siulahon lomo ni roha ni Debata. Nuaeng pe, pataridahononta ma parsombaonta, panindangionta dohot las ni rohanta di pasupasu ni Debata naung tajalo, marhitehite hamoraon budaya habatakonta, na nilehon ni Debata tu hita. Jongjong ma hamu saluhutna. Antong amang panggual panggorsi. Alualuhon damang ma jolo tu Debata Ama na manompa langit dohot tano on dohot nasa isina, i ma Debata Jahowa, Ama na tatanda holan di bagasan goar ni Anakna, Tuhan Jesus Kristus. Baen damang ma. Alualuhon damang ma muse tu Tuhanta Jesus Kristus, Anak ni Debata na sasada i, na paluahon hita sian dosa dohot hamatean marhite mudarna na badia i. Laos alualuhon damang ma tu Tondi Parbadia, na saor tu hita jolma sinuru ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, na pajongjong huriana na badia i, baen damang ma. On pe amang panggual pargonsi nami, na marmula do nasa na adong, jala Debata do haroroan ni saluhutna. Nuaeng pe baen damang ma jolo gondang mulamula i, laos padomu ma dohot gondang sombasomba, asa di pesta gotilon on marsomba hami tu Debata Jahowa na sasada i, na tumompa langit dohot tano on, dohot tu Anakna Tuhan Jesus Kristus, naung mate humongkop hita bahen hasesaan ni dosanta, jala mulak mangolu, dohot tu Tondi Parbadia, na papunguhon ruas ni huriana tu parsaoran na badia i. Alani i baen damang ma. Nunga husomba hami be Debata Jahowa marhite urdot ni tangan simanjujung dohot roha. Nuaeng pe amang panggual pargonsi, naeng liathononnami ma barita na uli ni Tuhanta Jesus Kristus Sipalua jala silehon pasupasu, songon panindangionnami tu portibi on. Alani i baen damang ma gondang liat-liat i asa mangaliat hami mangkalashon jala mangkamauliatehon pasu-pasu ni Debata naung sahat tu hami be. Asa mangaliat hami mangolophon hangoluan naung pinatupa ni Tuhan Jesus i. Asa mangaliat hami di pesta gotilon dohot taon oikumene inklusif sadari on. Asa liat hami mamaritahon barita na uli, jala hobas mangulahon siulaonnami, asa hot haporseaon, hot las ni roha, hot hadameon, hot hasonangan di huria dohot bangsona. Baen damang ma. Pinuji ma Tuhan i na mangalehon pasu-pasuna marhite-hite Kristus Jesus, mual ni pasu-pasu. Di Ibana ma hasangapon, hamuliaon dohot puji-pujian ro di saleleng ni lelengna. Antong pandenami, baen damang ma gondang sitio-tio i, asa tongtong tiur ngolunami, tangkas parrohaonnami jala torang pingkirannami, pita haporseaonnami jala polin holongnami. Laos padomu ma dohot gondang hasahatan, siala nunga sahat pasu-pasu na pinatupa ni Kristus i. Sahat ditongoshon Tuhan i denggan basana, jala sahat hami tu hahorason, hadumaon, hadameon, dohot hangoluan na imbaru. Baen damang ma. Horas, horas, horas. Hundul ma hamu saluhutna. Tu hita saluhut na liat na lolo ruas ni huria ni Tuhanta. Nunga tapataridahon be las ni rohanta di pesta gotilon dohot taon oikumene inklusif sadari on di hurianta. Jala nunga tapatuduhon parsombaonta tu Jesus Kristus, silehon pasu-pasu tu huriana dohot tu ngolunta. Ibana do raja na mamasu-masu boni ni angka na taula, jala laos Ibana do silehon hangoluan di hita. Antong tapuji ma Tuhanta marhite ende, Somba ma Jahowa Debata, marende ma hita. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Tung ise ma donganku di angka banua ginjang, jala dungkon ni ho ndang adong dihalomohon rohangku di tano on. Nang pe merus sibukku dohot rohangku, sai Debata do partanobatoan ni rohangku, jala parjambaranku salelenglelengna. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata jala Amanami, sai urupi ma hami, asa unang mandele hami, uju ro hapogoson tu hami. Jala asa unang magopo hubahen hami silehonlehonmu na denggan i, uju ro pasupasum tu hami. Ramoti hami, asa unang marpos ni roha hami tu arta na di hasiangan on. Lehon di hami haporseaon, asa dohot hami parjambar di siteanon ni angka na porsea di Ho, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Marende ma hita. Tangihon hamu ma patik ni Debata, i ma patik parjolo sahat ro di patik na paopathon. Patik parjolo. Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta, ndang jadi manangkup Ahu bahenonmu Debatam. Patik paduahon. on, ndang jadi ganaonmu, jala ndang jadi sumanonmu manang aha na di ginjang dohot na di banua tonga on, ro di na di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tung gabe sisombaon manang sioloan. Patik patoluhon, ndang jadi dohonon goar ni Debata, ianggo so ture dalanna, ai hona uhumna do sogot angka na marsineang di goarna. Patik paopathon, ingot hamu ma pabadiahon ari Minggu, di na onom ari ma ula hamu nasa siulaonmu, alai anggo ari papituhon i ari paradianan ni Jahowa Debatam do i, ndang jadi ho mangula anggo di na sadari i, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahilahi, manang naposom boruboru, ro di pinahanmu, ro di pangisi ni huta ni halak pe na mangebati hutam. Di na onom ari do ditompa Debatam langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina, dung i maradian do Ibana di ari papituhon i, dibahen i do umbahen na dipasupasu Debata Jahowa di paradiananna i jala diparbadia i. I do sahatna, antong rap mangido gogo ma hita tu Debata laho mangulahon na hombar tu patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Marende ma hita. Tatopoti ma dosanta, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami, pargogo na so hatudosan, parasi roha mida hami na dangol on. Na ro do hami tu jolom manopoti dosanami na godang i. Di bagasan hajahaton do hami tubu, jala ndang adong haporseaonnami di bagasan rohanami hian. Saluhut do hami manimbil sian angka dalanmu. Mansai godang do pangalaosionnami di patikmu. Alai ingot ma hami, ale Tuhan, ala ni denggan ni basam dohot asi ni roham. Sai unang paingotingot angka dosa ni haposoonnami dohot pangalaosionnami. Sai ingot ma hami hombar tu asi ni roham dohot denggan ni basam, ala ni goarmu. Ale Tuhan Jesus, marpamuati ma roham di dosanami na godang i. Amen. Bagabaga ni Debata taringot hasesaan ni dosa. Ro ma hamu tu Ahu, asa mangolu tondimuna, ninna Tuhan Jahowa. Tung sura rara dosamuna songon abit bunga dapdap, bontar do bahenonku songon itak. Nang pe rara songon abit hasumba, gabe songon hapas do muse. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Marende ma hita. Turpuk epistel di minggunta sadari on, i ma na tarsurat di Evangelium Lukas bindu 21 ayat 1 ro di ayat 4, tajaha ma marsikasorin, songon on ma didok disi. Dung i mamereng ma ibana, gabe diida ma angka na mora na mandabuhon silehonlehonna tu bagasan poti parasian. Gabe didok ibana ma: Situtu do hatangkon tu hamu, gumodang do na nidabuhon ni na mabalu na pogosan sian saluhutna i. I do sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Marende ma hita. Tindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu do sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amin. Tabege ma koor bersama panitia orientasi HKBP Oikumene Inklusif. Tabege ma tingting na masa dohot sipamasaon di tonga-tonga ni hurianta. Shalom. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Tapauhut-uhut ma tingting na marragam di Minggu 10 November 2024. Na parjolo, goar ni Minggu. Goar ni Minggunta sadari on i ma Minggu pa-24-hon dung Trinitatis, lapatanna hasitolusadaon ni Debata. Topik Minggu, mangalehon nang pe hurangan. Na paduahon, kelompok ortu parmingguon, tanggal 17 November 2024. Pukul 7.30, Ina Hanna, Ina Debora, Ama Jeriko. Pukul 10, Ina Ester, Ama Salum, remaja. Pukul 17, NHKBP. Na patoluhon, ibadah Minggu pukul 7.30 WIB. Ibadah Minggu pukul 7.30 WIB di Minggu tanggal 17 November 2024 na naeng ro, hita mamangke bahasa Indonesia. Na paopathon, partangiangan sektor, Selasa 12 November 2024. Sektor Judea di rumah keluarga Erna Pitupulu boru Sitorus, Kanaan di rumah keluarga Simanungkalit boru Hutabarat, Galatia, keluarga R. Purba boru Tampubolon, Pilippi, keluarga M. Lumban Tobing boru Sianipar di aula gereja. Rabu 13 November 2024, sektor Sion. Di bagas ni keluarga P. Pandiangan boru Sinaga, Betania. Di bagas ni keluarga Nyonya Tambun boru Malau, sektor Roma. Di bagas ni keluarga Rinaldo Fikiran boru Manullang. Nasaret, di bagas ni keluarga U.M. Rajagukguk boru Sinaga, sektor Kolose, di bagas ni keluarga J. Sihotang boru Hutasoit, sektor Betlehem, di bagas ni keluarga Nyonya Sintua J. Simamora boru Rajagukguk. Jumat 15 November 2024, Efesus, di bagas ni keluarga J. Silalahi boru Napitupulu. Sabtu 16 November 2024 di sektor Korintus, di bagas ni keluarga R.H. Siregar boru Manullang. Molo alamat boi ma tabereng di warta na adong di tanganta ganup. Na palimahon, Pesta Gotilon dohot Tahun Oikumene Inklusif. Di Minggu sadari on saut do patupaon ni hurianta i ma Pesta Gotilon dohot Tahun Oikumene Inklusif. Siala ni i dipatupa sahali parmingguon, masuk pukul 9 WIB. Jala laos dison ma tapasahat amplop keluarga tu Pesta Gotilon, tapasahat ma i annon di tingki papungu pelean na paduahon. Na paonomhon, laporan pertanggungjawaban program 2024 dohot rencana program kerja 2025. Pinangido tu sude seksi na adong di toru ni dewan, koinonia, dewan marturia, dohot dewan diakonia, asa pasahathon hasil laporan pertanggungjawaban manang LPJ tahun 2024 dohot rencana program tahun 2025. I ma tahun transformasi pelayanan dan kelembagaan HKBP tu huria. Paling lambat sadari on pukul 10, tanggal 10 November 2024. Na papituhon, partangiangan anak sikola minggu. Di ari Sabtu 16 November 2024 na naeng ro, patupaon ni hurianta do partangiangan anak sikola minggu di bagas ni Vincenzo Manik dohot Natania Manik manang keluarga H. Manik boru Panggabean. Alamat Jalan Dahlia, Blok F1 nomor 4, RT 3, RW 13. Masuk mulai pukul 15 WIB. Na paualuhon, amplop diakoni sosial huria. Di ari Minggu tanggal 17 November na naeng ro on, patupaonta do papungu pelean amplop diakoni sosial huria. Na pasiahon, pertukaran pelayan firman. Di ari Minggu tanggal 17 November 2024 na naeng ro on, dipatupa do pertukaran pelayan firman wilayah 1 HKBP Distrik Doblalu Deboskap. Pasampuluhon, latihan koor punguan ama distrik manang PAD. Di bulan November on, ganup ari Senen bodarina, i ma di tanggal 4, 11, 18 dohot tanggal 25 November 2024, dipatupa do latihan koor punguan ama distrik manang PAD maringanan di garejanta. Pinangido ma tu sude punguan ama asa parsidohot mendukung ulaon i. Na pa-11-hon, tingting marbagas, tingting paduahon. Naeng manjalo pasupasu pardongansaripeon ma Erik Vanzier Simarmata, anak ni halak amanta John A. Simarmata, tubu ni halak inanta Karia M. boru Siregar, alamat Gang Mesjid, RT 1, RW 7, nomor 15, Sisalak, Huria HKBP Cimanggis, Resort Cimanggis, dohot oroanna Dina Carolina Siregar, boru ni halak amanta Sopar P. Siregar, tubu ni halak inanta R. boru Nababan, alamat Jalan Lewa, RT 5, RW 10, nomor 82, Pekayon, Huria HKBP Cijantung, Resort Cijantung, tarpasupasu di ari Sabtu tanggal 16 November 2024 di HKBP Cimanggis, Resort Cimanggis, masuk pukul 9 WIB. Tingting parjolo dohot paduahon. Naeng manjalo pasupasu pardongansaripeon ma Oloan Damanik, anak ni halak amanta Muden Damanik, tubu ni halak inanta Sri Nugraheni, alamat Cipinang Besar Selatan, RT 5, RW 1, nomor 24, Jakarta Timur. Huria GKPS Kebayoran dohot oroanna Angel boru Simanullang, boru ni halak amanta Bunti Simanullang almarhum, tubu ni halak inanta Sudika boru Banjarnahor, alamat Kampung Sindakarsa, RT 3, RW 9, Tapos, Depok. Huria HKBP Cimanggis, Resort Cimanggis, tarpasupasu di HKBP Cimanggis, Resort Cimanggis, di ari Sabtu, 16 November 2024, masuk pukul 11 WIB. Tingting parjolo, naeng manjalo pasupasu pardongansaripeon ma Ivan Ala Utama Manik, anak ni halak amanta Eliaser Manik, tubu ni halak inanta Purnama Marpaung, alamat Jalan Tower, RT 3, RW 9, nomor 43B, Jatijajar 2, Huria HKBP Cimanggis, Resort Cimanggis, dohot oroanna Apoteker Elisabeth Caroline Simatupang, sarjana farmasi, boru ni halak amanta Sintua Julius R.H.H. Simatupang, tubu ni halak inanta Holida Marlita Hutasoit, alamat Gang Anur, RT 2, RW 10, Kelurahan Lubang Buaya, Kecamatan Cipayung, Jakarta Timur. Huria HKI Juanda, Resort Bogor, tarpasupasu di HKI Juanda, Resort Bogor, di ari Sabtu tanggal 23 November 2024. Ruas na monding. Nunga jumolo marujung ngolu sahalak ama sian hurianta, i ma amanta Samuel Tegas Lumbantobing, tubu tanggal 9 Maret 1966, monding 9 November 2024, tutup usia 58 taon 8 bulan. Na hinabaluhon ni inang Rosemary boru Simanjuntak sian sektor kanan. Tatangiangkon ma asa tumibu tarapul keluarga na tininggalhonna. Jala patupaon ni hurianta do parmingguon annon botari, masuk pukul 18.30 WIB di rumah duka Sopo Gabe, asa renta ma hita mandohotisa. Na pa-13-hon, torop ni ruas na mandohoti parmingguon tanggal 3 November 2024, 927 halak. Pa-14-hon, ruas na marulang tahun, ulang tahun kelahiran 48 halak, ulang tahun pernikahan onom keluarga. Pandita dohot parhalado HKBP Cimanggis pasahathon selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 4 sahat tu tanggal 10 November 2024. Hata ni Debata na pasingkophon las ni rohamuna tarsurat di Psalmen 37 ayat 4. Jala halomohon Jahowa, jadi lehononna ma tu hamu, tu ho pinangido ni roham. Pasapullimahon pelean iuran diakoni sosial. Torop na pasahathon pelean iuran diakoni sosial huria di bagasan minggu on, 4 KK godangna, 1.000.150 rupiah. Pasapuluonophon pelean bulanan tahunan. Torop na pasahathon pelean bulanan tahunan di bagasan minggu on, 9 KK godangna, 2.340.000 rupiah. Mauliate ma dipasahat hurianta tu sude ruas naung pasahathon pelean bulananna dohot iuran diakoni sosial sahat tu bulan November 2024. Tu angka na so pasahathon sa ganup bulan tu huria marhite parhalado sektorta be. Pasapulupituhon keuangan huria. Huria 7.446.350 rupiah. Ulangi hami sahali nai. 7.946.350 rupiah. Pembangunan 1.342.800 rupiah. Sentralisasi manang pusat 9.947.850 rupiah. Jumlah 19.237.000 rupiah. Molo tung adong pelean na so tarcatat manang salah redaksi angka pelean i, sangap di goarna. Marende ma hita, laos dison ma tapasahat pelean 1A dohot pelean 1B. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Hamu angka damang dohot dainang huria ni Tuhanta, tatangihon ma hata ni Debata jamita di minggunta sadari on, minggu pa-24-hon dung Trinitatis, laos na tapadomu tu ibadah pesta gotilon taon 2024 on, huhut mangkalashon naung mardalan orientasi pelayanan ni hurianta tu oikumene inklusif. I ma na tarsurat di 1 Raja-raja bindu 17, ayat 7 sahat tu ayat 16. Tapaihut-ihut ma hujaha di hita, songon on ma tarsurat disi. Dung i marhira sataon lelengna marsik ma sunge i, ala soada ro be udan di tano i. Dung i ro ma hata ni Jahowa tu ibana songon on: Borhat ma ho laho tu Sarpat na mardonokkon Sidon. Maringan disi ma ho. Ida ma, nunga hudokkon sada parompuan na mabalu disi marmudu ho. Dung i borhat ma ibana laho tu Sarpat. Jadi dung sahat ibana tu harbangan ni huta i, ida ma, adong ma disi sada parompuan na mabalu na marsobansoban. Dung i joujou ma si Elia mandok tu nasida: Ua alap di ahu aek i otik di bagasan tabutabu on, asa minum ahu. Alai dung laho nasida naeng mangalap, joujou muse ibana mandok tu nasida songon on: Ua buat di ahu santopik sagusagu di bagasan tanganmu. Alai ninna parompuan i ma: Songon sintong na mangolu Jahowa Debatam, ndang adong sagusagu di ahu nanggo sada, nda holan itak sampohul di bagasan hudon, angkup ni miak otik di bagasan guriguri. Jala ida ma, na marsobansoban do ahu, asa laho ahu paulihon itak i di ahu dohot di anakki, asa mangan hami na dua, dung i mate ma. Alai ninna si Elia ma tu nasida: Unang ho mabiar. Laho ma ho, baen ma songon na nidokmu. Alai pauli di ahu parjumolo sian i sada sagusagu na metmet, jala boan tu ruar di ahu, dung pe i asa pauli di ho dohot di anakmu. Ai songon on do hata ni Jahowa Debata ni Israel: Ia itak na di bagasan hudon ndang olo suda, jala miak na di bagasan guriguri ndang jadi marsik, paima jumpang ari haroro ni udan tongoson ni Jahowa tu sisik ni tano on. Dung i laho ma parompuan i, dibaen ma songon na nidok ni si Elia, gabe mangan nasida, nang ibana, nang parompuan i, ro di isi ni jabuna ariari. Ia itak na di bagasan hudon ndang olo suda, jala miak na di bagasan guriguri ndang olo marsik, hombar tu hata ni Jahowa naung pinaboana hian marhite sian si Elia. I do sahatna. Hamu angka damang dohot dainang, topik ni ibadahta sadari on, aha do tahe? Mangalehon nang pe hurangan, memberi dari kekurangan. I ma sada topik manang tema ibadah na diinspirasi hata ni Debata sian kemurahan hati ni sahalak ina na mabalu tu si Elia na di Sarpat, na di suratna di turpukta on. Mansai maol do gabe sahalak na bermurah hati di tonga-tonga ni kondisi na hahurangan. Menjadi seorang yang sanggup memberi dari kekurangannya itu adalah sesuatu yang sulit. Walaupun sebenarnya itulah gaya hidup seorang Kristen, seorang yang beriman kepada Kristus. Alai kenyataanna, realitana justru ciri dohot gaya hidup na songon on boi do lam menipis, boi do lam tergeser ala ni sifat egois nang pe digoari dirina sahalak Kristen. Ala nunga torop jolma godang holan mamingkiri angka na ringkot di dirina. Ndang holan i angka damang dohot dainang. Banyak juga orang yang justru menjadikan kekurangan dan keterbatasannya atau mungkin saja kemiskinannya menjadi alasan untuk tidak mau berbagi dan memberi. Menjadi alasan untuk tidak membuka tangannya untuk berbagi dengan sesama. Tetapi jangankan orang yang berkekurangan, orang yang berkecukupan, bahkan orang yang berkelimpahan harta, dari antara mereka juga ada yang tidak mau memberi dan berbagi. Toho do angka amang inang? Toho do. Ndang holan angka na hurangan, ndang holan angka na pogos na olo maol berbagi, mangalehon sian hahuranganna. Angka paradongan pe adong do sian nasida na maol masilehonlehon, manurdukkon tanganna tu angka na hurangan. Maka sekali lagi, apa yang dilakukan oleh seorang janda miskin di Sarfat ini adalah sesuatu yang sangat-sangat sulit kita lakukan. Alai marsiajar do hita sian kisah on, sian jamita on, na mandok bahwa mangalehon sian hahurangan, memberi dari kekurangan, itu tidak tergantung pada seberapa banyak seseorang memiliki harta. Ndang ala na otik dipeop, ndang ala na godang dipeop, umbaenna gabe ndang olo masilehonlehon manang berbagi. Ndang ala na mamora asa gabe olo marsilehonlehon, asa gabe parasi roha. Jala ndang ala na gabe na pogos gabe so olo mangalehon. Bukan karena itu, bukan karena kaya dan miskin. Antong ala ni aha do angka amang inang? Tajaha ma jo ayat 12 na di turpukta i. Boleh ditampilkan? Ya, mari kita tajaha ma, rap ma hita manjaha, ya. Songon sintong na mangolu Jahowa Debatam, ndang adong sagusagu di ahu nanggo sada, nda holan itak sapohul di bagasan hudon. Angkup ni miak otik di bagasan guriguri. Jala ida ma, na marsobansoban do ahu, asa laho ahu paulihon itak i di ahu dohot di anakki, asa mangan hami, dung i mate ma. Sian on ma jo hita borhat mangantusi ala ni aha do, angka damang dohot dainang. Di tingki pajumpang ina na mabalu i na di Sarfat i na di turpukta on dohot si Elia, jala dipangido si Elia asa dilehon di ibana roti santopik, dipangke parompuan i do logikana mangalusi si Elia. Jujur do ibana pasahathon kenyataan, dia mengatakan sesuatu yang realita. Dia tidak sedikit pun berbohong tentang keadaannya. Dia jujur menjelaskan bahwa persediaan makanan di rumahnya hanya sedikit. Hanya cukup untuk sekali makan untuk dua orang. Dia dan anaknya. Aha nangkin didok di ujung ni ayat 12 i angka amang inang, na mera i? Iya. Asa laho ahu paulihon itak i di ahu dohot di anakki, asa mangan hami na dua, dung i mate ma, ndang adong be persoalan be. Holan naeng pasuda si sapohul i nama. Jala on do na ingkon parsiajaranta di hita, boha do tutu hita on di tonga ni kondisi nuaeng on. Na mungkin godang do di hita na terbatas, memiliki kekurangan, tetapi harus memberi tanggung jawab kepada semua ranah kehidupan kita. Ketika kita mengandalkan logika untuk memahami hidup dan keadaan kita, maka ada dua hal yang tertanam dalam diri kita. Adong dua, aha ma i? Na parjolo, logika kita hanya terbuka kepada segala sesuatu yang dapat kita mengerti dan kita pahami dengan akal. Ba i nama. Logikana i nama tong. Habis ma roti na cukup tu dua halak i, dung i mate ma, ndang adong di luar ni na boi antusan ni akalna. Setelah kami memakannya, maka kami akan mati. Jadi ketiadaan makanan akan berakhir pada kematian. I ma na parjolo. Na paduahon, searah dohot i, sejalan dengan itu, kita akan menutup hati terhadap segala sesuatu yang tidak dapat kita mengerti dan kita pahami secara logika. Ndang na laho boi jaloonta sesuatu di luar ni kemampuanta berpikir, memahami. Molo tajaha di ayat 16 i kan, mana mungkin tepung dalam tempayan itu tidak habis dan minyak dalam bulibi itu tidak berkurang? Mungkin do, amang inang? Ndang mungkin molo sian logika do. Nga tinahua naek sian ember, alai ndang olo habis. Dia do dalan ni, ndang adong i. Tidak mungkin itu. I ma na logika, angka damang dohot dainang. Alai tabereng ma nangkin, memang tentu saja kebenaran dan kejujuran ini dilakukan oleh perempuan itu untuk melindungi keluarganya, melindungi dirinya dan anaknya. Tetapi dia berusaha melindungi dia dan melindungi anaknya, melindungi kebutuhannya dengan mengandalkan logikanya. Hita pe songon i do, angka damang dohot dainang, on do na boi refleksihononta. Molo sai logikanta do tapatujolo, tapangke laho merespon ngolunta on. Isarana na parjolo laho mangalehon, laho marpelean, laho patupaon sipatupaon di tongatonga ni masyarakat sosialta, martumpak. Ba boi do hita gabe siholit mangging. Iboto hamu do siholit mangging kan? Di ginjang ni holit ma i otik. Adong dope tong holit mangging hian. Sekalipun kita punya kemampuan, tapi logika kita akan selalu berhitung, kalau itu kita andalkan, sundat do hita patupahon na boi patupaonta. Ah, daong, annon di anakku. Ndang holan i, angka damang dohot dainang, sajujurna. Molo logikanta do taandalhon, sude do nasa na targoar pengeluaran boi gabe ungutungut di hita. I do tahe? Boi do. Tung unang mangalehon tu dongan, tung unang laho pasahathon pelean, tung unang laho mangalehon guguan tu angka pesta, pesta gotilon, tung unang tu angka ianakkonta. Hal-hal na wajar pe boi do gabe ungutungut di hita. Adong dope hamu angka inang molo ijalo dakdanak uang sikolana marungutungut? Boasa hohom? Ai sai maos uang sikola, ai ndang nunga nigarar. Hal na wajar pe boi do hita gabe curiga, i do nangkin madabu tu ungutungut. Manggarar tagihan listrik pe boi ungutungut. Hape hita do mamangke. Manggarar tagihan ni aek pe boi ungutungut. Holan tamba saotik sian na piningkidarionta i. Sarihon hamu marsogot, paotik hamu mamangke aek i. Sipata pamate hamu listrik i. Sude do ungutungut. Manggarar kontrakan ni jabu, boi do ungutungut, cicilan, manggarar utang apalagi, hape na ipinjam bo. Termasuk ma amang inang, molo adong apala rutin, misalna igarar ma ingkon digarar bulan 5, tanggal 5. Molo nga jumpang tanggal 5 berikutna, ai hatop ma i. Jadi sude do boi ungutungut molo nunga logika tapangke laho mangantusi ngolunta. Aha do na boi mangubah i angka damang dohot dainang? Apa yang dapat mengubahnya? Nangkin gabe muba do respon ni ina na mabalu i dung dipasahat si Elia hata ni Debata tu ibana. Tajaha ma jo amang inang ayat 14 bagian A di turpukta i. Rap ma hita manjahahon, ya. Sebab beginilah firman Tuhan Allah Israel, tepung dalam tempayan itu tidak akan habis, dan minyak dalam buli-buli itu pun tidak akan berkurang. Boi do dipastihon. Ndang penjelasan-penjelasan logika boi mangatasi logika. Ndang penjelasan-penjelasan filsafat boi mangubah jolma na holan mengandalkan logikana. Aha do? Hata ni Debata do na boi mangubah jolma. Alani i ingkon bergaul do hita dohot hata ni Debata. Ketika firman Tuhan itu disampaikan Elia, terjadi perubahan besar. Terjadi transformasi cara berpikir seorang janda yang disebutkan di Sarfat ini. Hata ni Debata mengubah cara berpikir yang mengandalkan logika menjadi cara berpikir dengan mengandalkan iman. Aha do haporseaonta, amang inang? Tajaha ma jo Heber 11 ayat 1, rap ma hita manjaha. Alai anggo Iman adalah dasar dari segala sesuatu yang kita harapkan dan bukti dari segala sesuatu yang tidak kita lihat. I do haporseaon. Ndang ala na binereng saonari memastikan i jaminan. Dan itulah iman. Dan saat ini memang kita diperhadapkan dengan bukan lagi tantangan logika, tetapi dengan tantangan iman. Yang kita harus merespon kehidupan kita dengan iman, bukan logika. Ai molo piningkiran do ate, amang inang, ndang sude boi, mangido ma dakdanak i naeng tu fakultas kedokteran. Ro ma, ndang tolap hita i, amang. Tamat SMA pe ho, nga mauliate be. Alani aha? Memang logikana mangula, logikana ma, molo fakultas kedokteran godang biayana. Ndang tolaphu i. Akhirnya apa yang bisa dicita-citakan bisa lenyap hanya karena selalu mengandalkan logika. Adong do hita on na paborhathon sikola anakhonna, sada, dua, tolu halak. Porsea do hamu, amang inang, sahat i tu na tinuju ni rohana? Porsea, ndang ala na cukup hepengmu pasikolahon. Alai ala mangula haporseaon mamereng keadaan na so mungkin di jolma, alai anggo di Debata mungkin. Iman. Janda di Sarfat itu mau berbagi dalam kekurangan dan keterbatasannya karena diyakinkan oleh firman Tuhan yang disampaikan oleh Elia. Imannya telah mengubah cara berpikirnya, dan cara berpikirnya telah mengubah tindakan dan responnya terhadap keadaan. Lalu dia mengatakan, "Tidak ada yang mustahil." On ma gambaran ni kekuatan iman, power of faith. Kekuatan iman yang mengubah cara berpikir, cara bertindak, cara mengubah cara kita dalam merespon keadaan. Memang didok do angka amang inang, hansit do tangan mandanggurhon. Alai ndang dipangido hita mandanggurhon na soada. Molo tadokkon di filosofi ni halak Batak i, na terlalu lebay do. Hansit do tangan mandanggurhon na soada. Ndang dipangido Debata hita mandanggurhon na soada. Mandanggurhon na metmet do na boi danggurhononta. Ai boha ma mandanggurhon na soada? Ndang adong sahat, alai dison hansit. Tuhan tidak meminta kita untuk memberikan sesuatu yang tidak ada. Disuru do hita mangalehon na tarpatupa hita. Dia do lapatanna, angka amang inang, na tarpatupa hita on? I ma sian na tapeop. Apa yang kita miliki. Epistel tadi, seorang janda juga. Kenapa Tuhan Yesus mengatakan bahwa dia memberi lebih banyak? Kenapa Yesus mengatakan yang diberikannya itu lebih besar dari yang diberikan yang lain? Soal angka sudah pasti lebih sedikit. Tapi soal nilai pengorbanan dia lebih besar. Karena apa? Ai nasida sian lobi-lobina be do dilehon. Alai anggo ina na mabalu i sian na pineopna i. Dua rimis. Gaji ni dua halak pangula di huta. 2 ari. Gaji ni 2 ari. Dia berikan itu tanpa jaminan apakah dia akan makan besok atau tidak. Alai ndang na mandok, jangan santabi, jangan membabi buta dengan memberi karena mengatakan pos roha. Alai ingkon sebanding do logika berpikirta dohot haporseaonta, supaya kita dapat melakukan segala sesuatu dengan sukacita. Ai ndang adong dibaritahon ina na mabalu on marungutungut. Alai dung dibereng asi ni roha ni Debata na so suda itakna dohot miakna, las rohana. Marolopolop tondina. Na songon i ma angka damang dohot dainang di na patupa pesta gotilon on hita sadari on. Asa las rohanta, jala marguna angka na tapelehon i, naeng ma haporseaonta na mangonjar rohanta laho pasahathon saluhutna. Anggo ndang do angka damang dohot dainang, boi do ungutungut sude. Di samping ni memang, ndang binoto boha do memahami psikologi ni hita halak Batak. Sipata tumagon do lima hali mangalehon 2.000 daripada sahali impal mangalehon 1.000. Godang do songon i? Godang do songon i. Asa selesai bulus ma 10.000. Alai adong do, baen ma, ahu ma jo. Ro marsogot tong do na sai dilehon. Sampe loja, jijin jolo loja na mangulahon i. Hape tong do i dilehon. Boi do ra tauba i haduan marpesta gotilon. Unang pola talojai panitia. Nga loja panitia, godang konflik, godang persoalan, marsicurigaan dohot angka na asing. Tapi baiklah kita memberikan dari buah dari iman kita. Parbue ni haporseaonta sian bulus ni rohanta. Asa las rohanta patupahon. Jadi ndang holan pesta puncak on hita las rohanta manortor marsisaweran. Alai mulai dibaritahon adong pesta gotilon ingkon las rohanta. Memang boi do so annon angka holsonta i dohot ungutungutta i selesai sadari on dung manortor hita. Apalagi ma ibaen tempatta marpoto i son bagak ni. Adong dope na so sanga marpoto nangkin. Ai biar rohangku annon naeng sai ndang isi be sude on. Gabe so sanga hamu marpoto. Tapi bukan di situ. Gerakan yang terjadi dalam pemberi dari iman adalah mulai besok sampai hari selanjutnya kita akan selalu bersukacita. Gabe las rohanta. Nionjar ni haporseaon ma. Na paduahon, unang bereng donganmu amang inang, alai bereng ma Debata na patupahon ngolum. Molo dibereng ho donganmu, ilean ho saotik maila ho. Ndang adong sihailahononton, kecuali margabus. Holan na margabus do sihailahononton na marhuria on. Molo ibereng ho umotik donganmu, gabe sipanggaron, ba, ahu dope hape hurang sian baean. Ndang songon i haporseaon. Jadi relasi dalam memberi ini, relasi kita adalah hanya dengan Tuhan. Biarkan orang lain memberi dari berkat Tuhan yang diterimanya kepada gereja, dan kita memberi berkat yang kita terima dari Tuhan kepada gereja. Jadi masibaen gogona be ma laho pasauthon ulaon di tonga-tonga ni huria. Songon i do nang di angka tumpak, songon i do nang di angka ulaon sosial di tonga-tonga ni masyarakat. Asal porsea ho. Molo porsea ho di Debata, ingot ma, itak sisaotik na pineopmi inang, ndang holan ina na mabalu. Alana na mabalu nuaeng godang do na mamora te. Ndang soal habaluon, soal keterbukaan memberi. Ingot ma, molo haporseaonmu do laho patupahon i, ingkon marlas ni roha ho patupahon i. Ndang jadi ungut-ungutanmu, jala ndang jadi ho manolsoli mangalehon i. Ala porsea, Debata patupahon saluhut di bagasan ngolunta. Amen. Mauliate ma Tuhan, nunga hujalo hami hatam. Mambohali hami laho patupa angka aktivitas sosial di tonga-tonga ni ngolunami di huriam, laho pasahathon pelean di tonga-tonga ni huriam, dohot patupahon angka na boi patupahonnami, maniru songon sahalak ina na mabalu di Sarfat. Ia dung ditangihon hatami na pinasahat ni si Elia, pintor muba do rohana dohot haporseaonna. Ndang be pingkiranna dipatujolo, alai tung haporseaonna ma laho merespon keadaanna na di bagasan hahurangan i. Songon i ma nang hami Tuhan. Ia aha na hupeop hami, haporseaon ma mangonjar hami laho pasahathon. Pasahathon pelean, pasahathon angka na ringkot di tonga-tonga ni sosial masyarakat. Ro di angka ragam na boi ingkon berkorban hami laho pasahathon i. Molo nunga haporseaonnami patupahon i, sai mamasu-masu do Ho. Ai ndang na laho suda itak na hupeop hami, ndang na laho mahiang guri-guri inganan ni miaknami. Sai sarihononmu do hami ganup ari mambahen las rohanami. Ho do Tuhan na mangaturhon saluhutna, dibahen i pos rohanami. Sai patupaonmu do na dumenggan di hami, jala ajari ma hami patupahon parbue ni ngolunami sian haporseaonnami. Pasu-pasu ma acaranami sadari on, di pesta gotilon ni huriam. Tuhan, naeng ro hami tu adopanmu laho pasahathon mauliate ni rohanami, mamuji pasangap Ho marhite na huparhatopot hami pasupasum di bagasan sataon on, di tongatonga ni ngolunami keluarga nang marsasahalak. Sipasahatonnami ma i tu adopanmu marhite pesta gotilon di tongatonga ni huriam. Pasupasu ma saluhut ruas ni huriam di angka ulaon na siganup ari. Ai sian i do ale Tuhan dipalumehon Ho angka basabasa di hami laho pangkeonnami, bohal di hami dohot patupahonnami tu angka na ringkot di ngolunami. Sai urupi hami mangula ulaon jala unang adong marnalemba, apalagi ma gabe di bagasan losok. Sai pahinsa rohanami Tuhan mangula ulaon ai patikmu do i. Alani dongani jala urupi hami. Songon i ma panitia pesta gotilon naung manghobasi, sai Ho ma mamasumasu nasida Tuhan. Di bagasan las ni roha ma nasida, bulus ni roha, tulus, asa tongtong dihalashon roham pamilihon nasida marhite ulaon pesta gotilon on. Tuhan, apala di ari sadari on, songgop do ro arsak ni roha, lungun ni roha tu huriam HKBP Cimanggis on. Di naung jinoum sahalak ama, amanami Amang S.T. Lumbantobing, na hinabaluhon ni inanami Inang boru Simanjuntak sian sektor kanan. Tuhan, ndang boi be dohot inanami i mandohoti pesta las ni roha sadari on siala ingkon marhabot ni roha do ibana. Alai pos do rohanami. Sai na tongosonmu do Tondi Porbadia tu roha ni inanami dohot keluarga saluhutna, laho mangalehon di nasida apulapul na sumurung. Laos di tongatonga ni ronsok ni ulaon on do Tuhan parbisuhi hami angka naposom manghobasi saluhutna asa unang adong na tartading. Molo pe ingkon botari hubuhul hami tingki parmingguon di rumah duka annon, Tuhan sai pasupasu ma i, asa tulus baen apulapul di tonga ni keluarga. Mauliate ma Tuhannami, marhite Jesus Kristus Tuhannami martangiang hami tu Ho. Amen. Hamuna ruas ni huria na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, di las ni rohanta na marpesta gotilon hurianta sadari on, tama do auhononta hata ni Debata na mandok: Saluhut silehonlehon na denggan, nasa uli basa na mauliutus, i ma na ro sian ginjang. Dilehon do di hita parbue ni angka ulaonta, saluhutna i nunga tajalo sian Jahowa. Antong, nda tama ma hita mandok mauliate tu Debata? Didok hata ni Debata, ingkon buatonmuna ma sian patumonaan ni sandok parbue ni tano i, na dapot ho sian tanomi, naung nilehon ni Jahowa Debatam tu ho. Jala pamasuhonmu do i tu bagasan ampang. Jala boanonmu do i tu inganan sipilliton ni Jahowa Debatam bahen inganan di goarna. Ingkon burju do lehononmu parpuluan sian nasa gogo ni tano, boni sinaburhonmi, sian saluhut na tubu di tanomi ganup taon. Antong, taruhon hamu ma sintong parsapuluan i tu bagasan parpeopan, asa adong bohal di jabungku. Jala unjuni hamu Ahu taringot tusi, ninna Jahowa Sebaot. Manang so ungkaponku di hamu angka pandiloan ni langit, jala mangusehon tu hamu gabe maradu marlobilobi. Alai marhuaso do Debata mangusehon saluhut asiasi tu hamu, asa sandok tuk situtu di hamu jala marlobilobi hamu, laho patupahon saluhut ulaon na denggan. Mandok mauliate ma hita tu Tuhan i, ai pardenggan basa do Ibana jala ro di saleleng ni lelengna do asi ni rohana. Di bagasan las ni rohanta sadari on marhite pesta gotilon na pinatupa ni hurianta, dalanta do i laho mangongkuhon ia saluhut silehonlehon na denggan jala na mauliutus na ro sian ginjang. Antong ro be ma hita tu jolona, tapasahat ma parbue ni na taula jala tadok ma: Nasa na nilehonmi tondi ro di pamatangku, hosa dohot gogongki ro di saluhut artangku, hupasahat tu Ho na so unsatonku do. Marende ma hita. Tatangiangkon ma peleanta. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni sude denggan basa na marragamragam i. Ala ni pasupasum do umbahen marparbue sude na niula ni tangannami, jala diparmudu Ho do hami na tinompam asa unang rapar. Dibahen i marpungu hami nuaeng mandok mauliate sian nasa rohanami tu Ho. Sian tanganMu do hujalo hami nasa na denggan tu dagingnami dohot tu tondinami. Jala asi ni roham do mangaramoti hami. On pe, sai jalo ma hamauliateon ni rohanami. Angkup ni i sai lehon ma TondiM tu hami, na mamuhai dohot patiurhon mata ni rohanami. Asa lam hutanda hami sude na denggan, sude na uli na pinatongonMi tu hami. Asa lam ringgas rohanami pauliulihon na tinompaMi. Huhut ringgas rohanami mamuji dohot pasangaphon Ho, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu. Sai ro ma harajaonMu. Sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami, songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohiNa tu ho jala asi ma rohaNa mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohiNa tu ho, jala dipasaorhon ma dameNa tu tondim. Amen. Amen. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna angka damang dohot dainang. Tauduti ma acaranta tongon sadari on peringatan Hari Pahlawan 10 November. Alani songon angka warga negara na denggan hita, tapatupa ma upacara singkat di hita di bagasan tingki on, marhite na mangendehon lagu Indonesia Raya dohot mengheningkan cipta. Hupasahat hami ma laho manguluhon ende tu Amang Sintua Manurung, Ketua Dewan Marturia. sian tanah airku, tanah tumpah darahku. Di sanalah ku berdiri, jadi pandu ibuku. Indonesia kebangsaanku, bangsa dan tanah airku. Marilah kita berseru, Indonesia bersatu. Hiduplah tanahku, hiduplah negeriku, bangsaku, rakyatku semuanya. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang kucinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang kucinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Saudara-saudari jemaat yang dikasihi Tuhan, kita akan mengheningkan cipta sejenak untuk mengenang para pahlawan bangsa kita yang telah berjuang menghantarkan kita menikmati kehidupan kita sebagai bangsa Indonesia sekarang, dan untuk mengenang para pejuang pekabaran Injil di gereja kita. Marilah kita hening cipta sejenak. Hening cipta dimulai. Selesai. Merdeka! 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 Hupasahat hami ma tu MC manguduti acaranta. Salom. Salom, amang inang. Horas. Selamat berpesta ma di hita di bagasan sadari on. Dilehon di hita hahipason, diberkati hita saluhutna. Nunga tabege nangkin, amang inang, songon khotbah ni amang panditanta. nunga butong hita sian firman Tuhan. Sonari marlas ni roha hita, rap hita marlas ni roha di acara Pesta Gotilon tahun 2024. Sonari dijou hami ma jolo per sektor. Di dia ma angka hundulanna per sektor. Molo dijou hami goar ni sektorna, dialusi hamu ma dohot iel-ielmuna. Sektor Kolose. Ya, hadir. Ada 100 orang sektor Kolose. 1000 orang. Lanjut. Sektor Pilipi. Oh, 2000 halak. 2000 orang, ya. Sektor Betlehem. Mauliate, di pudi nasida, 3000 halak. Sektor Korintus. Hadir. 100 orang. Ada 100 orang. Mauliate. Mauliate. Sektor Roma. Roma. Iya, puji Tuhan. Luar biasa, Roma, ya. Sektor Betania. Betania ada di belakang. Iya, mauliate. Sektor Epesus. Epesus. Oh iya. Merah-merah menyala. Merah-merah menyala. Sektor Nazaret. Nazaret ada di belakang. Ada di belakang. Sektor Judea. Judea ada di belakang sekali. Ada 500 orang. Ada 500 orang. Sektor Kanaan. Ada banyak sektor Kanaan. Apalagi yang belum? Sektor Betlehem. Betlehem. Oh, ada di belakang sekali. Ada di belakang. Mauliate, Inang. Habis sudah? Sektor terakhir. Sion. Sektor Galatia. Galatia. Ada di tengah. Sektor Sion. Sion. Iya, luar biasa Sion. Ya. Puji Tuhan. Puji Tuhan ya. Dan sebelum kita masuk ke acara puncak ya, tema kita hari ini, Pesta Gotilon tahun ini, seperti kita lihat di depan, mangalehon nang pe hurangan, memberi dari kekurangan ya. Jadi setiap tahun kita mengadakan Pesta Gotilon dan hari ini adalah puncak Pesta Gotilon tahun 2024 dan tahun oikumene inklusif. Gimana, Inang? Langsung ke kata sambutan dulu? Saotik informasi, Amang Inang. Unang pintor mulak hita, Amang Inang. Ya. Jangan ada dulu yang pulang jemaat kita ya. Sebab pesta hita, Amang Inang. Panitia kita sudah bersusah payah berbulan-bulan mempersiapkan acara Pesta Gotilon hari ini ya. Kalau ruas jemaat yang tidak ada kepentingan yang sangat penting hari ini, kami mohon dari panitia, kita bersama-sama di sini sampai selesai. Ya, ada banyak nanti acara, ada door prize yang luar biasa hari ini ya. Sayang sekali kalau kita tidak ikut undian door prize nanti. Gimana, Nang? Kita ke kata sambutan? Lanjut, Amang. Sonari masuk ma hita tu kata sambutan. Sian Amang Ketua, Amang D. Tampubolon, waktu dan tempat kami persilakan. Shalom. Shalom. Saya bawa handphone ini, ini untuk stopwatch waktu, ya. Puji Tuhan, kita pada akhirnya sampai juga na patupahon Pesta Gotilon tahun inklusif pada hari ini. Na parjolo, ndang dison dope amang pandita, alai tong pe songon i dibege do ra sian mik on. Mauliate ma di amang pandita nami, na selama kepanitiaan nami mangalehon angka panuturion dohot paniorion di kepanitiaan nami. Songon i tong di angka amang inang parhalado nami, tung pe ndang ison hamu apala singkop, pasahaton nami do mauliate tu hamu amang inang parhalado nami, di siala, di saleleng Di bagasan 5 bulan on, ditiroi-tiroi hamu do hami mangulahon pesta gotilon na tapatupa apala di sadari on. Suang songon i tahe, di hita sude panitia pesta gotilon tahun inklusif, saya sebagai ketua mengucapkan terima kasih yang sebanyak-banyaknya. Di sude halojoanmuna amang inang, rap do hita tutu mangulahon pesta gotilonta on. Selalu saya katakan, di dalam kepanitiaan kita tidak ada orang yang lebih penting. Semua kita penting dan tidak ada orang walaupun tidak kelihatan itu penting di mata Tuhan. Kita tundukkan bahwa pelayanan kita hanya untuk memuliakan nama Tuhan Yesus Kristus. Amin. Sepakat ya? Jadi suang songon i tutu tu hamu angka amang inang ruas ni HKBP Cimanggis na tahaholongi on. Mandok mauliate godang do hami panitia tu hamu sude. Di sude angka panumpakionmuna, dipaihut-ihut hamu do tutu hami selama kepanitiaan, mangarangrangi, mangulahon, jala denggan do hamu angka manjalo hami di haroronami, mandapoti hamu tu bagasmuna marsada-sada, denggan do tutu ditumpaki hamu hurianta on marhite na nihobasannami panitia gotilon apala di sadari on. Jadi ndang pola ganjang dohononku, mangido asa rap ma hita nian rap sian na mamulai sahat tu na mangujungi. Rap hita dison asa rap mamereng hita sude angka na laho patupaonta, i ma di pesta gotilon apala di sadari on. Sai anggiat ma tutu sude na taulahon di sadari on boi baen sangap di goar ni Tuhan i. Ndang pola ganjang dohononku, songon i ma, mauliate ma. Dipasahat ma muse tu MC nami. Tepuk tangan buat ketua panitia kita, Amang Tampubolon. Iya, untuk sambutan mewakili jemaat, mewakili ruas, kami minta kepada Amang Roberto Napitupulu, boru Sitorus. Waktu dan tempat kami persilakan. Salom. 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 Horas ma di hita saluhutna. Puji Tuhan. Mauliate ma di amang pandita, pandita nami Nababan, suang songon i di sude panitia pesta gotilon di sadari on. Jadi puji Tuhan, mauliate di Tuhanta, boi hita ro tu bagasan, ro di bagasan hahipason, na marningot hita di pesta gotilon sadari on, dipasupasu Tuhan sude ulaonta di bagasan na sataon on. Sai dilehon di hita di hahipason sude angka ruas di hurianta. Jadi tong do hami marpangidoan sebagai hita ruas ate. Molo dung sae annon marsipanganon unang tor mulak hita. Alana sian hita tu hita do pestanta on. Jadi mauliate ma di Tuhanta, hipas-hipas ma hita sude mandalani taon on, suang songon i nang tu taon angka na salpu, tu taon na naeng ro. Mauliate ma di hita saluhutna. Horas ma, Tuhan memberkati. Tepuk tangan buat Amang na mewakili ruas untuk kata sambutan. Mauliate, Amang. Saonari masuk ma hita tu kata sambutan sian Amang Pendeta Resort Cimanggis, Amang Pendeta A. Nababan, waktu dan tempat kami persilahkan. Mauliate tu amanami dohot inanami MC, Master of Ceremony. Mudah-mudahan sampai sore nanti Amang dan Inang berdua ini tetap semangat membawa kita untuk bersukacita merayakan pesta gotilon. Baik, Amang Inang, supaya acara kita ini tidak membosankan, alana boi do sai hulahula hau jongjong ison. Asa unang bosan hamu, sambutan saya akan saya sampaikan lewat sebuah cuplikan video yang boleh kita saksikan dan kita tonton, dan pasti isinya bisa semakin menggugah kita untuk mensyukuri apa yang Tuhan berikan. Silakan tim multimedia. Mana suaranya, Bang? Amang inang dan saudara-saudariku seiman di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Horas. Pesta Gotilon sudah menjadi tradisi yang terus-menerus dirayakan di gereja kita HKBP, yang dalam asumsi sebagian orang dianggap hanya sebagai momen mengumpulkan dana untuk menutupi kebutuhan pelayanan di gereja. Maka dalam kesempatan kali ini, saya akan menyampaikan secara sederhana makna Pesta Gotilon, dengan harapan supaya perayaan yang sudah puluhan bahkan ratusan tahun kita laksanakan di gereja kita HKBP tidak lagi dianggap hanya sekedar tradisi atau hasomalan yang tujuannya hanya untuk mengumpulkan dana pelayanan gereja. Pesta Gotilon dalam makna historis diadopsi dari tradisi sejarah umat Israel, sebagaimana dicatat. Shalom, amang inang dan saudara-saudariku seiman di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Horas. Pesta Gotilon sudah menjadi tradisi yang terus-menerus dirayakan di gereja kita HKBP, yang dalam asumsi sebagian orang dianggap hanya sebagai momen mengumpulkan dana untuk menutupi kebutuhan pelayanan di gereja. Maka dalam kesempatan kali ini, saya akan menyampaikan secara sederhana makna Pesta Gotilon, dengan harapan supaya perayaan yang sudah puluhan bahkan ratusan tahun kita laksanakan di gereja kita HKBP tidak lagi dianggap hanya sekedar tradisi atau hasomalan yang tujuannya hanya untuk mengumpulkan dana pelayanan gereja. Pesta Gotilon dalam makna historis diadopsi dari tradisi sejarah umat Israel, sebagaimana dicatat dalam Keluaran 23 ayat 16. Di sana dituliskan, "Kau peliharalah juga hari raya menuai, yakni menuai buah bungaran dari hasil usahamu menabur di ladang. Demikian juga hari raya pengumpulan hasil pada akhir tahun, apabila engkau mengumpulkan hasil usahamu di ladang." Saudara-saudari, nas ini menunjukkan pesan historis Pesta Gotilon atau Hari Raya Gotilon, merupakan sebuah tradisi yang oleh Allah diperintahkan untuk dipelihara, diradoti. Walaupun dalam perubahan zaman, perayaannya disesuaikan dengan konteks dan dalam pola yang berbeda-beda, bahkan dengan cara yang berbeda-beda dan berubah-ubah. Tetapi ini adalah sebuah tradisi yang baik dipelihara sebagai tanda ketaatan kepada firman Tuhan. Kemudian dalam makna teologis, Pesta Gotilon adalah momen ucapan syukur, mandok mauliate kepada Tuhan Allah atas pemeliharaannya dan berkat-Nya yang melimpah yang dicurahkan-Nya kepada semua orang. Dalam Perjanjian Lama, berkat itu diterjemahkan dalam konteks agraris atau pertanian, sebagaimana dituliskan dalam Imamat 23 ayat 10. Di sana dicatat, "Berbicaralah kepada orang Israel dan katakanlah kepada mereka, apabila kamu sampai ke negeri yang akan Kuberikan kepadamu dan kamu menuai hasilnya, maka Kamu harus membawa seberkas hasil pertama dari penuaianmu kepada imam. Tuhan memberkati umat Israel di tanah Kanaan yang Tuhan berikan kepada mereka. Maka layaklah mereka bersyukur dan mempersembahkan syukur mereka lewat hasil tuaian yang mereka peroleh dari tanah itu. Amang, inang, dan saudara-saudariku, dalam dunia modern, hal ini pun dikontekstualisasikan sesuai dengan keadaan dan profesi jemaat saat ini. Karena profesi kita saat ini beraneka ragam. Tetapi intinya, apa pun yang kita terima sebagai pemberian dari Tuhan, apakah itu berkat tuaian, kesehatan, pertolongan, dan berbagai berkat yang tidak terhitung jumlahnya, adalah hal yang wajar untuk kita syukuri. Ingatlah, saudara-saudariku, sekali lagi, merayakan pesta gotilon itu adalah bukti dari pengakuan berkat Tuhan. Untuk itu, di mana pun kita tinggal dan bagaimanapun cara kita menerima kebaikan Tuhan, sediakanlah waktu untuk mengucap syukur kepada Tuhan. Marilah kita melakukannya dengan sukacita, karena tanpa rancangan-Nya yang agung dan kreatif, kita tidak mungkin akan dapat merayakan panen. Oleh karena itu, rayakanlah pesta gotilon itu dengan berorientasi kepada kemurahan Allah yang memelihara dan mencukupkan apa yang perlu dalam kehidupan kita. Dan dari ucapan syukur itu, persembahkanlah yang menurutmu layak dipersembahkan. Dan sambil mempersembahkannya, akuilah kebaikan Tuhan dengan berkata, "Ya Tuhan Allah, pencipta alam semesta, terima kasih untuk cara-Mu yang menakjubkan dalam menghiasi dunia dan kehidupan ini dengan musim-musim yang berganti, dengan waktu menanam dan menuai, dengan semua yang kami butuhkan untuk hidup. Terimalah ucapan syukur kami yang kami persembahkan dengan sukacita dan setulus hati kami." Selamat merayakan pesta gotilon. Rayakanlah sebagai ibadah dengan tulus, ikhlas, dan setia. Horas, horas, horas. Nga rade panitia? Panitia inti sudah siap? Ya. Horas ma di hita angka damang dohot dainang. Nunga jongjong hami dison, pangula na gok tingki dohot keluarga di HKBP Cimanggis, Resort Cimanggis. Laos songon i ma panitia inti ni pesta gotilon di hurianta sadari on, dohot perayaan tahun oikumene inklusif. Naeng jumolo hami mamuhai angka acaranta marhite gondang on, alani i tapaihutihut ma asa hupungka hami. Amang pandenami. Marmula do gabe, marmula do horas. Naeng pungkaonnami ma acara panortoron dohot gondang marhite pangula na gok tingki dohot keluarga rap dohot panitia inti. Dibahen i amang, baen damang ma jo gondang mulamula laos padomu ma tu gondang sombasomba. Mauliate amang na malo nami. Nuaeng naeng mangaliat ma hami sude angka pangula dohot keluarga songon i manang panitia inti. Asa on ma tangiangnami di sude ruas ni hurianta, liat ma panggabean, liat ma parhorasan, hipas pasupasuon ni Tuhanta tu joloan on. Antong amang na malo nami, baen damang ma gondang liatliat i. Mauliate ma amang, pande nami. Gabe, Bang, gabe. Apala di tingki on, hirim do roha nami, marsitabian hami dohot saluhut ruas ni hurianta, asa marhite holong ni roha nasida, na pinasahatna tu Debata boi hami marsitabian di bagasan holong ni roha marhite tortor on. Alani, amang na malo nami, baen damang ma gondang Arbab, laho mamuji Debata, laos dison ma hami laho masisabisabian dohot masitabian dohot ruas ni huria nang parhalado pe. Boti ma. Arbab, parmusik nami. Jadi doli son ma hita amang inang, naposo bulung ate, jongjong ma hita. Tapasahat ma tu amang pendeta dohot panitia inti. Hehe ma hita angka amang, asa tapasahat ma tumpakta. Musik, dipahinsa jo saotik, dipahinsa musikna i. Dipahinsa, dipahinsa musikna. Cek, cek, cek. Amang inang, adong do disiaphon penukaran uang di sebelah sana panitia ya. Beta inang, beta amang, hehe ma hita amang. Ia, amang inang, ro ma hita, tadapothon ma panditanta. Talean ma angka na dumenggan. Ate, tabaen las roha ni angka pandita nanggo songon i panitianta. Mauliate. Cek. Mauliate ma amang pande nami. Laos songon i ma, mauliate ma di hamu angka damang dohot dainang ruas ni hurianta naung patuduhon las ni roha dohot holong ni rohana tu Tuhanta marhite angka sibahenon ni tangan naung pinasahatmu gabe marbungabunga nangkin tangan nami. Dipasupasu Tuhan ma i gabe baen pelean uap na hushus di ibana. Jala laos dipasupasu ma hamu saluhutna di angka ulaon siganup ari, hipas di pardagingon, hipas di partondion, margogo laho patulushon angka ulaon, jala dipasupasu Tuhan ma angka ianakhonta saluhutna ro di angka tangiang pangidoan dialusi Tuhanta. Songon i ma, ala nunga simpul sian hami, pandita dohot keluarga, songon i panitia inti, antong hupasimpuli hami ma tortor nami, amang na malo nami. Sahat gabe sahat ma angka na uli pinasahat ni ruas ni hurianta. Antong baen damang ma jo gondang sitiotio, hasahatan laos padomu damang ma tu sitiotio i. Horas, horas, horas. Mauliate ma di amang pendeta dohot panitia inti naung manortor di bagasan sadari on. Songon i ma nang di amanami, inanami naung pasahathon angka na uli na denggan manumpahi hurianta di bagasan sadari on. Na berikutna, lelang panggung. Panggung pinasahat ma ora sektor tujuh lelang ate, ate beha, lelang panggung. Lelang panggung sian lelang panggung sian sektor waktu dan tempat. Kami persilakan. Sektor Kanaan. C. Woi. Nga ro angka Srikandi. Ia, mantap. Anggo on pos do on. Ia. Alai asa songon na mantap ate, hupangke ma jolo su. Tes, tes, tes. Datanglah padaku, tetap di hatiku, karena engkau dambaan jiwaku, tetap di hatiku sekarang selalu. Dampingi aku selalu, tetap di hatiku, karena engkau adalah jalanku, tetap di hatiku sekarang selalu. Datanglah, oh Tuhan, dampingi aku selalu, Tuhan, karena Engkaulah harapan kemuliaan, naungan abadi hingga akhir zaman. Datanglah, oh Tuhan, dampingi aku selalu, Tuhan, karena Engkaulah harapan kemuliaan. Ro ma Ho, oh Tuhan, bongot di rohangkon, ai holan Ho do haporusanku, bongot di rohangkon saleleng ngolungkon. Ro ma Ho, oh Tuhan, bongot di rohangkon, ai holan Ho do haporusanku, bongot di rohangkon saleleng ngolungkon. Ro ma Ho, oh Tuhan, tongtong sai togu au, Tuhan, ai Ho do sangap haporusan na tongtong, pangunsandeon na manongtong situtu. Tuhan, tongtong sai togu au, Tuhan. Iya. Luar biasa, luar biasa sektor kanan. Ate. Iya. Asa on na go hubereng ne tangan na on. Asa unang marame hu ibereng sian bangku an. Ibuat jo tong, ibuat. Ai dia pe tugasna i. Buat tangua. Iya. Oke. Iya. Sektor kanan. Alai pete jo. Unang jo turun hamu. Ate. Songon na tabo hubege suara dua tolu na i. Iya, iya. Pitch kontrolna pe mantap. Boha? Tamba dope i. Holan i do, mauliate. Horas ma jala gabe. Tepuk tangan untuk sektor kanan. Iya. Pinasahat ma tu MC. Tes satu. Selanjutnya kita dengarkan penampilan dari keluarga Amang Pendeta. Keluarga Pendeta untuk bernyanyi. Iya. Waktu dan tempat kami persilakan. Iya. Iya. Suara emas dari dua pendeta kita dan dua inang pendeta. Luar biasa. Molo nasida ma nga biasa tampil. Iya. Anggo on lagu na bagak i do on. Sangat terharu, memotivasi. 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 I do. Lean ma sian hahuranganmu. I do. Alai tasuk. Tolong petugas lelang makanan ya. Suara piga do inang pendeta? Setelah ini lelang makanan. Suara sada. Petugas. Iya. Suara piga do inang pendeta? Suara sada. Suara sada. Molo amang pendeta. Suara tolu. Sada, tolu dan tiga. Molo ibabalik tiga dan satu. Tiga dan satu. Alai songon dia do susunanna? Halak amang do i tonga-tonga? I pinggir inang na dua? Oh, sipata i pinggir, sipata i tonga-tonga. Mauliate, aturlah. Sik. Anggo ende nami on jago do on. Ala ndang hami manciptahon. Holan. Alana lagu partondion do hubereng on. I do. Sada doa dan harapan untuk HKBP Cimanggis. Sada ma rohanta. Ciptaan Amang Insinyur Syukur Nababan. Mantap. Iya. Oh, Amang Nababan. Iya. Boha na so haidan do amang? Di dia kecamatan ni amang? Haidan do. Oh, i do. Cei, cei. Ndang adong mangalo dos ni roha. Cei, cei, cei. Na hurang boi do neang. Cei, cei, satu, dua, cei, cei, cei. Rap ma nea i. Boi tinggal sudena i. Tung leleng na sara i. Tong marhorong sahita ate, amang inang. Amang Pandita dohot na boi mangalo sada ni roha. Nang borat, boi do neang, boi denggan sudena. Luar biasa. Lagu yang sangat tuh luar biasa. Oh, amang. Didok tua, nidurung pora-pora mangihut sibaut. Molo sungsut, pinamasuk ma tu hajut. Amin. Horas ma jala gabe. Iya. Molo didokkon na tua-tua, simbora guguk saotik. Molo luhutan pe hita dapotan, alai lobi ma pandita i saotik ate. Horas ma jala gabe. Alai gabe. Lanjut. Mauliate amang panitia dohot amang MC nami. Ndang adong. Oh. Berarti holan lagu sian i do, Mang. Mauliate ma di Tuhan. Mauliate ma di amang pendeta dohot keluarga yang sudah memberikan sebuah lagu yang sangat spesial di hari ini. Amanami, inanami ya, kami ingatkan untuk makan siang kita nanti pukul 12 ya, seperti biasa. Dan sekarang baru pukul 10 lewat 20 menit. Ya. Sekarang kita masuk ke lelang sesi pertama ya. Petugas lelang supaya disiapkan lelangnya 10. Ya, oke. Ada 10. Amang Sintua. Dapot ma. Petugas lelang, pencatat lelang supaya standby di giliran ate. Di tempat ya. Untuk partisipasi sian hita ruas. Alai andorang so sahat tuson, tangkas dibereng hamu ate. Uli-uli ni angka borunta on i. Bontar-bontar. Jala angka na malo do. Ndang i, adong do angka hata ni na mora, na pistar. Na malo mandok, kejarlah ilmu sampai ke negeri Cina. Oke. Au terinspirasi do tu negara Cina on ba di kemajuan ni teknologi, lobi ma i di perekonomian. Betul. Las songon i nang do di bahasa. Betul. Ate. Alai hubege amang sintua i, sintua Manalu. Ya. Hea do inna laho mardalani tu Cina ate. Hea. Oh, amang. Iya, pikiranna i ate. Oh. Naeng marsiajar jo au bah. Oh. Bahasa apa? Bahasa Cina. Tontuna ate. Bahasa Inggris pe. Oh, bahasa Cina. Alai sipata, boi do ra dicoba-coba. Oke. Ate, ajari jo au. Oke. Mardomu asa tamba muse angka pengalaman ni ruasta on. Betul. Manungkun ma jo amang. Ai molo bahasa Cina ni tak izin aha do tahe amang? Minta izin. Itu jo. Alulan. Aku lancang, aku lancang. Ai memang hebat do ate, ndang tidak bisa. Aku lancang. Memang bah, malo do amang on. Alai memang amanta on, amang sintua Manalu on. Cina Benteng do donganna, i do ra i. Cina Hitam. Oh, Cina Hitam, oh, Cina Kalimantan do na. Protes do halak inang ate. Oke. Jadi, molo bahasa Cina ni tidak setia amang, aha do? Tidak setia. Alu serong. Ah, alu serong. Aduh, memang. Tidak setia, lo serong. Ndang lurus i ate. Berarti serong. Memang. Pas do i bah. Molo tidak jelek? Oh, lumayan. Oh, lumayan. Berarti agak saotik ate. Lam meningkat. Lumayan. Molo tidak tahu? Tidak tahu. Songon na molo. Ala sian lah. I do ate. Memang bah. Alai, ala naung adong hubereng ison. Adong sipanganon. Molo bahasa ni makanan aha do amang? Ah, lelang lah. Ah, lelang lah. Oh, mantap. Lelang lah. On dope huboto bahasa Cina ni makanan lelang lah. Memang. Jadi, i do ra ibaen na songon on ate. Ya. Laos sian on. Tapake bahasa Cina i. Ate, makanan on lelang lah. Nah, unang pola marpikir hita ate. Nga dokkon nangkin nga adong jaminan ni jamita ni pandita i. Talean ma sian halobian i. Bereng amang, molo jam 12 ingkon teng do hita amang. I do, iya, pas do i. Boi ingkon singkop do lelangta on. Ate. Iya. Ndang pola godang. Iya, betul, holan betul. 30 molo ndang sala au. Iya. 30. Tolu, satongkin do. Satongkin do. Iya. Iya. Oke. Panggang. Oke. Oke. Jadi memang ndang holan tuak tabo ni tambul. Iya. Panggang pe sebelum makan ada persiapan. Iya, betul. I do kan? Tak setambul ate. I do. Laho masingkopi aha tahe non, aha do goarna i, sipanganon i, konsumsi, ingkon adong do pandongan i ate. Iya. Oke. Dison nga rade. Na pinadar, panggang, panggang, saksang. Na pinadar, saksang dohot panggang. Iya. Sian panitia. Sian panitia modalna 500.000 rupiah. Nga mura on ate. Molo panggang tambar lihe, putus. Selesai. Selesai. Lebih enak. Lebih enak. Mardomu muse, molo baenon sandiri ma on dope on. Memelihara on dope. Ate, angka sipanganon ni on. Leleng do on proses ni on. Alai on nga langsung jadi. Tinggal diparsaulihon. Diparsaulihon. Iya. Lelang on dari kita untuk kita. Panggang 500.000 rupiah. Panitia. Dari panitia 500.000 rupiah. Iya. Bah, songon na. Pilih, Mang. Sasak. Oh. Oh, adong modalna. 500.000 rupiah. 500.000. Oke. Na pinadar 500.000 tinggal ribu rupiah. Jadi, unang pola nian ate, intor martudu ma. 1 juta. Adong do. Alai molo ndang boi 1 juta, 600. Ijalo do, ate. Oke. Panggang, na pinadar dohot saksang. Bah, songon na hohom sian panitia. Songon na hohom amang sintua. Hape nangkiningan ta dokkon nangkiningan i. Oke. Na pas nian bahasa Cina ni makanan i. Iya. Lelanglah. Marilah. Marilah. Ke sinilah. Lelang. Oke. 500.000 rupiah. Rupiah. Alai asa songon na adong jo ahana ate, aha do goarna i, daya tarikna. Ketua ma jo, ketua. Atik be adong mangasagi ketua. Ketua 550. Iya. Ketua panitia. Ketua panitia. 550.000 rupiah. Na so panas dope on. Porlu do huroha pemanasan ate. Hape adong nian pemanasan global, nga panas sinan ate. Iya. Ketua panitia, 500.000 rupiah. 500.000 rupiah, Amang Tampubolon. Ketua panitia Pesta Gotilon tahun oikumene inklusif. Bah, songon na lemas do biasana. Oke. Iya. Pintor sai. Sian sektor ma jo, Amang. Sektor molo hamu laho bulu. Oh, i do? Sektor. Sian sektor. Oke. Oh. Do sektor ate mungkin kebersamaan ada. Betul. I do kan? Ala adong anu do sektor mungkin. I do. Asa adong tambahanna. Sian ise ma hita parjolo? Parjolo, boi ma jo tong sian sektor Sion. Sektor Sion. Ya, na. Aha i? Na, Sasang, Sasang. Sasang. Sektor Sion sadia i? Na Saksang, i dia Saksang? Oke. Oh, na pinadar. Na pinadar. Oh. Na pinadar 500.000 rupiah. 500.000 rupiah. Sektor Sion. Oke. Sian panitia 500.000 rupiah. Iya. Iya. Sektor Sion sadia? 500.000 rupiah. Ndang be tong, panitia 500.000 rupiah. Tamba 50. Tamba 50. Iya. Anak i ketua nga 550. Oke. Iya, berarti sektor Sion 600. 600. Oh, 600.000 rupiah. Pasahat hamu. Sektor Sion. Oke. Na pinadar 600.000 rupiah. Oke. Iya. Oke. Asa unang gabe ketinggalan ate. Iya, sektor Kolose. Sektor Kolose. Buah, ndang mangan dope, jolo habis mangan do buah. Oke. Molo angka panggang sebelum makan, i do kan? I do da. Na pinadar panggang. Unang maniru songon Eropa hamu. Oke. Jolo buah di angka na sipanganon. Sektor Kolose. Na pinadar. Panggang. Panggang. Manang na pinadar, i do persoalanna. Ndang adong dope buah isi. Ate. Ndang adong dope buah. I do, unang molo buah habis mangan do. Oh, habis mangan di. I do tong. Iya, berarti panggang 600.000 rupiah. Sektor Samakan penyebut. Kolose. Ai songon na so hubereng, i dia. Ndang. Boan hamu tuson. Angkon dapothon tong angka ruas. I do. Ate. Adong do ison berengku. Iya. Anggo ingkon hudapothon do. Olo. Annon paribanku ni. Eh? Nyon. Buat ma jo isi. Ah, i do. Asa hubuat ison. Jonok-jonok. Ndang pola mol. Ada ho bere. Bah. Oke. Iya, on permintaan khusus do, bah. Adong dope na pinadar isi. Molo tukang angkon ndang boi be angka na margota balga-balga gotana. Na pinadar nangkining panggang. Ate. Iya. Na pinadar. Oke. Iya, na pinadar. Keluarga Manik boru Simanjuntak. Keluarga Manik boru Simanjuntak. 600.000 rupiah. Oke, 600. Iya. Pasahat. Na pinadar, na pinadar. Oke. Iya, panggang. Amanta Sintua S. Lumban Tobing boru Simanjuntak, sektor kanan, 600.000 rupiah. Oke. Panggang, pasahat hamu. Amanta Sintua M. Lumban Tobing. Lumban Tobing. M. Lumban Tobing boru Simanjuntak. Iya. Unang pola jongkang. Sian sektor kanan. Pos ma roham, nga margarar i. Iya. Iya. Oke. Oke. Adong nangkin i pudian. Amanta Manullang. Amang Manullang, amang. Ingkon loja pe ahu amang sintua ndang pola buai, hudapothon. Aha i amang. Ai ison do, oh, ai ison do be. Anggo boru Hutagalung on. On dope hea pajumpa hita dung piga taon marpisah sian Kolosi ate. Aha do i? Panggang. Panggang na pinada. Aha do i tulang? Panggang. Panggang. Amang Hutagalung, amang Manullang boru Hutagalung. Iya, panggang. 600.000 rupiah. Panggang. Bawa ke belakang. Ya. Oke. Amang Manullang, boru Hutagalung. Buat dison panitia. Barangna tu pudion. Keluarga Sihombing. Keluarga Nababan. Keluarga Silaban. Bah, nah. Hah? Dia, oke. Kurang. 600, 600. Iya. Hah? Ai nga loja mangalului. 500.000, 600 sih. Iya. Yo, keluarga Hutagaol, keluarga Lumban Gaol boru Sitorus. Iya. Ada deh, buat son, buat. Buat son. 600.000. Ai maol ma tudu. Surat. Jadi, ingkon dapothon do ate. I do, i do. Alai sai hulului nangkin do ba. Memang anggo ruas taon rohana do manumbang, hita do ingkon mandapothon. Oh, i do ate. I do, sada pengalaman ma i ate. Iya. Ternyata molo manjou di jolo hurang pas. Dapothon au satongkin pe ito. Iang hape. Anu nga habis. Bersiap-siap. Panggang dohot na pinadar nga habis. Hah? Na pinadar. Sada. Dadar. Baen hamu tu son, buat hamu tu son. Buah hu pudi ma i, buah. 700. Hah? Oh. Iya, keluarga 500. Siagian boru Sinaga untuk sektor Betlehem. Na pinadar, na pinadar, na pinadar, ronggo besi na pinadar. Na pinadar. Na pinadar, na pinadar. Na pinadar. Ada, ada, oke. Ada. Sektor Betlehem atas nama dison adong sian panitia. Buah dohot sasak. 500.000 sian panitia. Molo nangkaning 600.000 sada do da. Jadi molo dua, 500.000. Sian panitia, buah dohot panggang, dohot sasak. Ba nga mura on da. Ndang rugi hamu. Nunga. 500.000. Satu apa dua? Gimana sih? Iya, Amang Sintua. Dua 500. Bah, mura ma on. Bah. Iya, dua 500. Aha, dua 500. Nyo. Songon na asing on, na baru naeng on. Kualitas ni on, iya. Oh, i do. Oh, mungkin, ya, ada angka basa-basa do, angka basa-basa. I do. Sasak dohot buah 500.000. Sasak. Anggo on, molo nangkaning sada 600.000, molo dua 700.000 pe on. Ate. Oke. 700.000. Iya. 700.000 dua. 700.000 rupiah. Oke. Ai nangkin nga kebagian sektor Sion dohot sektor Godang Gope. Kolose. Godang Gope, sektor Roma. Tasungkun jo sektor kanan. Songon na taboru nangkin. Sektor kanan. Lagu Galatia. Ate. Ingkon i nama boto. Songon na taboru nangkin. Huni dia hundulan ni sektor kanan. Oke. Amanta, Amang Sintua Hutabarat, Amang Sintua Tobing. Iya. Sektor kanan. Jon, Lea. Aha do hamu? Iya. Jadi, jam 12 ingkon marsipanganon do hita. Satonga jam nai, Amang. Lebih cepat, lebih baik. Kan i do? Iya. Iya, asa sahat hita. Sada sasak, sada buah, sapaket. Sian panitia 500.000. Amang Panek Simanungkalit. Songon na dibereng au. I do kan? Sektor Galatia ma, kanan ma jo ba, songon na tabo nangkin. Sektor kanan. Ate ende na nangkining sektor kanan. Olo, olo. Boi, boi. Foto, idi nasida. Ndang adong tulisanna do ba. Di tahe sektor kanan. Dison do ba. Ada. Di pinggir. Siapa? Ina Debora. Sektor kanan. Na pinadar. Ada, na pinadar. Iya. Na pinadar. Punguan Ina Debora. Na pinadar. Oke. Unang talu Ina Kamis. Tu Ina Debora da, ate. Oh, on do hape per sektor kanan. Ada Nabinadar, ada, ada. Ini ama, di mana? Di Turulelang. Surat. 600.000. Dicatat langsung ya, pencatat lelang. Alai ndang hugora dope. Oh, i do? Bah. Ina Kamis di dia, Ina Kamis, bukan Ina Kamis dison. Bah, ya. Ina Debora. Ina Kamis. Bah, inang, Ina Kamis, ketua Ina Kamis, baru tahu saya. Iya. Ina Debora, sonari Ina Kamis. Ina Kamis ma. Ina Ester dope. Mana? Apa? Cil ketupat. Ndang tambul mangan ketupat. Angka tambul mangan panggang. Nabinadar. Habis mangan dua. I do kan? Iya. Iya. Jadi piga item na i on? Tolu, opat, opat ate. Didok roha angka tu pungu-punguan ma rata baen ate. Saksang, panggang, dohot buah. Ina Ester, aha di Ina Ester? Ina Ester. Saksang. Saksang. Tiga, dua, satu. Saksang Ina Ester. Punguan Ama Salom. Eh? Ama Salom, Ama Huria, Ama Jeriko. Iya. Ate. Mana Ina Ester? Jadi songon na lemas do hubereng. Manang na boha, naung male do naeng. Jolo mangan asa berproses. I do roha nian. Nangkin Ina Ester, boha do ceritana Ina Ester? Olo. Ai songon na so adong baritana. I do. Ama Huria pe boi do, Amang. Ama Huria. Olo. Ndang adong dison Ama Huria. I dia Ama Huria? Ama Salom, Ama Salom di dia? Memang bah, anggo saulak on huroha Amang, tamba do huroha energinta laho pasahathon lelang on. Ate. I do. I do. Na di ginjang an pe songon na so adong tatujuan tu ginjang. Ise tu ginjang? Hamu na di ginjang, na di banua ginjang. Boi do tong. Memang ni, tarida sian on aja. Memang adong boru sataon naeng. Iya. Lelang. Asa berlanjut ate, unang sai holan dison ate. Buah dohot panggang, saksang dohot sada. Buah dua, panggang sada, saksang sada nai. Dung habis lelang on ate, sahali nai. Asa hubaen jo pantun ni buah. Asa hubaen jo pantun ni buah. Ada pantun buah. Ate. Buah kenari, buah duku. Cakep. Buah korma, buah mengkudu. Cakep. Wahai jemaat yang baik, marilah kemari, lelanglah buah ini. Mantap. Ise do mangalelang on persoalanna, i do nuaeng. Ndang olo martudu. Hape nga loja angka ianakhonta on dison. Sai jongjong ate. Tadapothon. Tadapothon. Oke. Dapothon. Dapothon muse. Ingkon habis do. Ingkon habis on. Ro ma hita son. Lompan mangan Betlehem, opat satonga, saksang. Saksang di? Sektor Betlehem, lompan mangan. Sektor Betlehem. Betlehem. Sektor Betlehem. Oh, sian ketua panitia, barangkali ada yang mau nyanyi. Iya, langsung sektor Betlehem. Ah, sektor Betlehem. Hore. Sadia on. Di dia sektor Betlehem? Sadia on. Modal dia on. Modal dia on sadia sian panitia? 500. Eh? Ai 500 saksang. Berarti 550 do tong. Eh? Nga sitak nangkin hita sian 500, amang panitia nami. Aga mitor ni modal. Ai, baru ketua. Nga sitak nangkin. Oke, sektor Betlehem. Oh. Saksang. Sada. Di belakang. Lima satonga. 450.000 rupiah. Songon na cantik-cantik do hamu hubereng na muda dua, inang. Na di jolo on. Molo inang, inang simatua. Oke. Rap mambuat ma hamuna. Na pinadar ma di inang. Pinadar adong dope isi? Adong, na pinadar ni. Adong dope, oh, panggang do on. Panggang, oh. Tabo di. Nga habis na pinadar, molo panggang, nga habis. Miak-miak na, nga molo miak nga ikan. Olo. Iya, songon na diskusi. Ah, molo ndang buah i pe tahu buat tu dua sate. Olo. Olo. Ah, 700 ni dua. Panggang ma di inang. Iya. Hah? Buah, buah do. Buah. Na pinadar, nga habis inang na pinadar. Adong dope? Adong dope na pinadar. Nga habis, amang, habis. Nga habis be. Habis na pinadar. Ada panggang. Oke. Ma lelang on, holan on nama? Panggang dohot. Habis holan on nama? Saksak. Tak huboto. Adong dope na pinadar. Adong dope, habis. Habis na pinadar. Habis. Na pinadar. Holan na tolu on nama? Eh? Holan na tolu on nama? On nama anggo sesi pertama, sesi pertama. Sesi pertama. Iya. Panggang dohot buah. Buah. On ma jo sesi. Taringot tu makanan on nama na tolu on? Oh, holan na tolu on nama hape. Ate. Eh? Yo, holan na tolu on nama. Oh, holan na tolu i nama. Olo. Bah. Sesi pertama. Oke. Oke. Di buah do di hamu inang? Buah do? Hah? Di inang buah do buah? Aha do? Oh, na pinadar, ingkon na pinadar. Na pinadar do ilului memang. Ndang adong be. Anggo inang i rohana do naeng manumbang. Oh. Mangalelang. Alai ala ndang adong be, habis stok. Habis stok. Iya. Terlambat ate. Oke. Jadi. Iya. Iya. Holan na tolu on nama ate. Ai tu sektor ma tapasahat on. Eh? Ndang tu sektor punguan, punguan kategorial ya, i nama hubereng on. Ate. Ai nunga na ke, alai memang punguan ama. Godang dope be. Jeriko, dohot ama Sialom. Amang Lumban Gaol. On. Ama Sialom, ama Sialom, panggang. Panggang. 700. 600, amang. Tambai 100. 500. 600. Oke, pasahat. Iya. Anggo ama Sialom pir do bah. Pencatatan lelang. Obat kulit. Ison ma obat kulit. Angka buah ma on ate. Iya. I do tong. Dua nai. Dua nai. Iya, sadia modal ni on? Sadia modalna? 250 do modal ni buah. Oh, 300 sian panitia buah. 300. 500 ma tabaen ate. 500. Olo. Oh, ba boi. 500 ma on. Habis mangan annon mallang buah kan tabo do. I do, tabo do, i do. I do, pas do i. Heeh. Memperlancar peredaran darah do tong on. Songon i nang do angka peredaran kantong. Angka ina do biasa manuhor on, ina. I ma da, ai songon na agak sepi ate. Songon na maol do hulala. Memang boi do umpudi annon, memang. Oh, boi do umpudi. Habis mangan boi do on. Di umpudi ma jo na ate. Umpudi ma on. Oke. Habis mangan annon boi do on. Boi ma jo, ya, talanjuthon ma jo parpudi ma on annon. Alana molo sebelum mangan memang agak bangkol do ma laho marahon. I do. Jadi ialap ma muse, biar adong dope. Iya, coba di Dua nai. Istirahat ma jo. Oke. Pinasahat ma muse tu MC. Mauliate amang juru lelang nami. Sonari jouhon hami ma saluhutna parhalado HKBP Cimanggis, ro ma hamu amang inang. Tapahinsa amang inang parhalado nami. Nga songon na male angka ruasta. Parhalado nami amang inang, molo adong di toru, nangkok hamu. Maju. Parhalado nami, tapahinsa amang inang. Iya, tu angka dongan parhalado. Asa ro ma hita tuson. Satu. C, A, sa, I, satu, C, C. Dua baris ma hamu amang. Dua baris ma hamu. Dua baris asa siat. Iya, molo boi marsibuat pasanganna be. Ama-ama tong ama. Iya. Hati-hati. Isa. Sisa. Tapahinsa, Amang, tapahinsa. Ci, jalo hamu ma gondangmuna, mauliate. Wah, na so adong do mikmu, songon na hohop. Ni on mikna na. Oi do. Songon na semangat parhalado na rohangku. Hape na adong do sepeda listrik. Ah, memang. Iya. Alai anggo pos do roha, ndang pola on na gabe ate. Amang parmusik nami. Gabe, Amang, gabe, gabe. Molo di ginjang pe hamu, unang pajago-jagohon hamu ate. Iya. Dison hami parhalado ni hurianta HKBP Cimanggis. I ma di na mangkalashon asi dohot denggan basa ni Tuhanta di pangaramotionna di bagasan na sataon on. Didok di hata ni Tuhanta i, di mulana i nunga adong jolma i. Jala las i do sahat tu songonari, mulai sian si Adam sahat tu hita on. Alani, ala marmula do angka na uli, marmula do na denggan. Mula ni parhorasan, mula ni panggabean. Baen damang ma jo gondang mula-mula i. Gabe, Amang. Asa husomba hami Amanta Debata, na mangalean gogo dohot pasu-pasu, dohot angka basa di na mangula di huria i. Baen damang ma gondang somba-somba i. Alai didok Tuhanta Jesus do, nasa na di tano on ingkon rajaonmu, alai holan Tuhan Debata do na laho sisombaonmu. Baen damang ma gondang somba i. Gabe, Amang. Laos sude ti damang ma tu gondang liat-liat i, asa liat ma angka na uli, liat ma na denggan, liat panggabean, liat parhorasan, gabe angka na niula, mangomo angka partiga-tiga, naek angka parpangkat, di bagasan hahipason manang hapistaron, di angka ianakhon ni ruas ni HKBP Cimanggis on. Baen damang ma gondang liat-liat i. Iya, mangaliat ma hita. Boi ma tong. Rapat ma, rapat. Dua baris, rapat dua baris. Iya. Iya. Iya, dua baris, dua baris, rapat. Segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan. Sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu. Haleluya. Segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan. Sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu. Haleluya. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Horas. Amang pargonsi nami. Gabe ma. Nunga tangkas be mangaliat hami. Liat ma tutu panggabean, liat ma parhorasan. Asa anggiat tutu dapot ma angka na sininta ni roha. Bane nang angka las ni roha, nang angka parngoluon tu joloan ni ari on. Laos on ma dalannami laho mangidohon tu saluhutna ruas ni huriata di angka panumpahion tu huriana i. Baen damang ma gondang bane-bane i. Asa dapot hinauli, dapot hinadengan, bane angka parngoluon tu angka partingkian na mangihut. Baen damang ma amang gondang sibane-bane i. Ro hamu amang, ro hamu amang. Iya. Oke. Molo ndang tarbaen hita harga 5.000, harga 10.000 pe jalo hami do. Iya. Ro ma hamu angka amang, angka inang. Unang bereng hamu godangna i ate. Unang bereng hamu godangna i. Oleh kuasa darah yang kudus, sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apa yang Tuhanku mau inginkan, apa yang Tuhanku mau lakukan, maksudnya Tuhanku senang, semua kurelakan, namanya dimuliakan. Hei! Suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan. Iya, ro ma hamu angka inang, ro. Ro ma hamu. Setelah hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus, sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apa yang Tuhanku mau inginkan, apa yang Tuhanku mau lakukan, asalkan Tuhanku senang, semua kurelakan, namanya dimuliakan. Ro hamu amang, ro hamu amang. Suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan. Iya, alai parroha hamu tong na ginjang on. Somba ma Jahowa Debatanta, amen, haleluya. Sigomgom tano on do di Bagasan na dung hita. Amin, haleluya. Endehon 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 amin, haleluya. Sampai hamu. Horas, horas. Unang jo tor mulak parhalado, joli papungu jo. Iya. Sotung diboan mulak. Sotung diboan mulak. Sotung diboan mulak, pahatop. Anggo surusurungku ma on ate. Tu parmusik ma on annon. Gabe. Iya. Alana marjasa angka sintua. Iya do. Ipamasuk anu. Oke. Mauliate ma amang parmusik nami. Gabe, amang. Nunga sombu dibaen hamu angka sihol ni roha nami. Nunga mago asa murat. Ate, hipas ma tumpahon ni Amanta Debata. Asa songon nidokkon ni na matua i, na tumpuran sirumata bulung, hasoloman ni inanta soripada, mardongan gambir metop sandiri, hapur sian Toba. Di bibir do ianggo dadingna, di tolonan do ianggo tabona. Angka pinarsinta ni roha ni parhalanta, nang saluhutna ruas ni HKBP Cimanggis, pasauthon ma tong Amanta na martua. Asa hariara ma bonana, hariara rantingna, rimbunna dohot bulungna. Horas ma panditana, horas parhaladona, lobi ma inang dohot ruasna. Asa sahat ma tong na uli sahat na denggan i, baen damang ma sitio-tio i, las padao ma tu hasahatanna i. Baen damang ma. Iya. Horas ma tu hali. Horas. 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 Mauliate ma di amang inang sintua nami naung mangalehon waktuna laho manortor di acara gotilonta sadari on. Sehat-sehat ma hamu amang, selamat melayani. Songon i do nang ruas naung manumpahi, mauliate ma di nasida saluhutna. Dang sebelum. Sambil siap-siap seksi konsumsita, mambagi sipanganon laho mangan siang. Sonari digorahon hami ma lelang panggung sian Judea. Sambil ma dibagi seksi konsumsi sipanganon. Sambil persiapan konsumsi dibagikan ya. Lelang panggung sian Judea. Pahatop hamu inang. Waktu berjalan terus. Sambil berjalan konsumsi. Pinasahat tu sektor Judea. Ai dia parmusik i, na manuhor hamu. Gabe amang, gabe, gabe. Judea, Judea. Tapahinsa inang. Iya. Di angka dongan parhalado, boi ma dihobasi angka na talu sihobasanta ate, mauliate. Idia pas sektor Judea i, ro hamu tuson. Iya, pas habis. Sektor Judea. Dison hamu, dison, dison. Hatop, hatop, baen hamu inang. Hatop, hatop. Hatop, hatop. Permintaan do on ate. Hatop, hatop. Lelang panggung, sadia tahe? 500.000 rupiah. 500 per orang do manang 500 per tim? Ketentuan sian panitia. Ai songon do hape. Sekali tampil 500.000 rupiah. Dua-dua co muse on. Per orang do, per orang do manang per tim? Baen hamu asa hatop. Iya, langsung catat hamu ate. Judea, lelang panggung. 2 juta? Hamu, belum mulak ma hamu, ah. Tepuk tangan untuk sektor Judea. Mauliate ma di hamu. Mauliate ma di nasida. Dohot di amanami, inanami naung manumpahi nasida. Jadi, gimana, Inang? Kita makan siang dulu, siang, ya? Nga male hubereng ruasta on sudena i. Ndang adong be semangat laho manawer. Gimana konsumsi, sudah semua kebagian? Nunga ris sude dibaen hamu, Inang? So tung adong na so dapotan. Nunga ris dibaen hamu konsumsi. Yang di balkon, di balkon, tolong diperhatikan. Di ginjang, di atas. Di atas, ke atas, ke atas. Kurang, belum. Tolong ke atas. Di atas belum, belum. Di atas. Bisa laki-laki bantu angkat ke atas. Laki-laki. Petugas konsumsi, ya, supaya dibagikan ke semua jemaat kita. Ya. So tung adong na so dapotan, amang inang. Sude kebagian. Ya. Iya, sembari mangurupi MC ate. Peruntukan untuk anak-anak diperuntukkan untuk anak-anak. So tung ilean sipanganon ni dakdanak tu na magodang. So tung mulak mardakdanak annon ate. Ada khusus. Jadi, makanan anak-anak. Makanan dakdanak tu dakdanak, makanan na magodang tu na magodang. Molo martukar annon gabe mulak tu dakdanak ate. Olo mardandi. Nah. Konsumsi di atas. Boha, di atas konsumsi sudah? Belum, belum. Belum. Ke atas, Inang. Konsumsi tu banua ginjang, tu banua ginjang. Tu lantai tolu do, lantai tolu. Balkon, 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 balkon. Tu balkon. Balkon. Tu na di ginjang, maksudna tu na di ginjang. Iya. Tu bagian ginjang. Sarihon hamu na di ginjang an. Ate. So tung lak turun annon halak i. Dohot dakdanak ate, sude dakdanak ingkon dapotan. Di ginjang pe adong do dakdanak, di ginjang pe adong do dakdanak. Petugas lelang diparrohahon di ginjang dakdanak. Boha do bagian konsumsi, hera na so adong pergerakan tu ginjang. Konsumsi tu lantai dua, tolu. Boasa sai marpungu-pungu isi? I ginjang ndang adong sipanganon. Di ginjang kosong. Ate. Iya, diharapkan untuk panitia, diutamahon ma jo angka ruasta ate. Parpudi ma jo panitia marsipanganon ate. Panitia parpudi. Panitia parpudi. Unang marsigulut. Unang marsigulut. Sude ingkon dapotan do. Sude ingkon mangan. Di ginjang ndang adong dope, di ginjang. Di ginjang. Panitia parpudi. Panitia parpudi. Ate. Unang adong panitia na mangan parjolo ate. Tu ginjang ma jo, tu ginjang, tu ginjang. Godang nai di ginjang. Godang nai di ginjang. Parmusik nami, nunga dapot hamu amang? Parmusik nami, liat hamu jo, seksi konsumsi tu parmusik. Parmusik. Parjolo jo liat hamu tu parmusikta. Iya. Panitia diharapkan sportif. Di ginjang parmusik ndang dapot dope. Lihat hamu air putih tu parmusik. Wah, parmusik nga beres. Sudah, oke. Sudah, oke. Air minum. Belum. Air minum, air putih, air putih sudah ada? Di atas belum semuanya kebagian. Tolong air putih tu parmusikta, seksi konsumsi. Air putih tu parmusikta. Molo dung do singkop, tapahohom jo, tapahohom. Unang adong jo na mondar-mandir ate. Unang adong jo na mondar-mandir. Nunga be amang inang, asa martangiang hita, asa marsipanganon hita. Tapahohom amang inang. Anak-anak yang di belakang mohon duduk kembali. Oke. Anak-anak yang di belakang, mohon duduk. Kita ambil tempat masing-masing. Diharapkan tenang ma jo ate. Mohon maaf tu hita saluhutna. Angka na so dapot dope, pos ma rohamuna ate. Nunga dipesan lewat GoFood. Jadi pos ma jo rohamuna, panitia parhalado mangido maaf tu hita di angka kekurangan di pelayanan ni panitia. Jadi asa tapahohom ma. Tes, tes. Panitia boleh duduk enggak? Panitia duduk dulu. Panitia boleh berdoa. Boleh tertib enggak? Diharapkan untuk panitia untuk tertib. Nga boi tapahundul asa dibilang pandita tangiang. Boha hita panitia? Panitia, nga boi dibilang tangiang. Amang inang, unang adong be na mardalani. Ate, unang adong be na mardalani, tapahohom ma jo. Ba, bahasa Batak do baenonku, bahasa Indonesia do, molo bahasa Inggris huboto do nian, alai godangan on ndang mamboto. Ate. Ngibul. Jadi, boha, pahundul hamu jo inang. Pahundul hamu jo, pahohom hamu. Molo saleleng ndang hohom, ndang ibaen tangiang. Jadi, asa berjalan dohot denggan ulaonta on, ate, tertib, jala tepat waktu na selesai, tapahohom ma jo satongkin. Boha dope hamu inang na di pudi? Halo? Halo? Boi do tertib inang? Oke, pinasahat ma tu pandita i. Martangiang ma hita. Mauliate rohanami Tuhan, dipasupasu Ho hami sahat tu mareak arian on, di na patupa pesta gotilon. Mangulung hami naeng marsipanganon satongkin. Pasupasu ma sipanganon dohot siinumon na naeng parsaulihononnami. Mangkorhon gogo na imbaru dohot hahipason. Atik tung adong dope sian tongatonganami on na so dapot sipanganon nuaeng apala di tingki on. Asi roham Tuhan, lehon di nasida tong hasabaron paima dapot ni panitia laho mangeahi angka sipanganon siparsaulihononnami ganup apala di acara ulaon sadari on. Sai patau parbisuhi panitia laho manimbangi angka na patut sipareahan nasida dohot ulaon nasida. Pinuji ma goarmu ale Tuhannami, huparsaulihon hami ma sipanganon i di bagasan roha mauliate. Marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Amen. Sititik ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Tung na sikotak pe na tupa, sai godang ma pinasuna. Emma tutu, marjomuk ma hita. Selamat menikmati makan siang. Parmusiknami, asa dihibur hami jolo ruasta. Sahali nai ya, di angka amanami, inanami na so dapotan sipanganon dope, sabar hamu amang da. Semua harus makan, ya. Semua harus makan hari ini. Sambil mangan boi do manawer ate. Alana on dope perdana MC marende. Asa dihibur hami hamu. Boi do ra manawer ate amang inang. Parmusiknami. Dohot lelang pesanan ate amang, panitianami, nga boi dipasahat be. Oke. Sebuah lagu dari MC sambil menikmati makan siang. Nada Nabodari. Di HP-muna adong kan ya? Di HP. Unang loas ma ho au Tuhan, au on anakmuna tinobusmu. Sai taluhon sipangagoi, asa tu lambungmu au tongtong. Na marnono au ale Tuhan, maralohon angka musungki sude. O Tuhan, sai taeti au tu lambungmu. sibolis i. Na sai manaiti au tu dosa i. Urupi au asa monang au manalohon angka musungki. Portibi on na sibolis i, na sai manaiti au tu dosa i. Urupi au asa monang au manalohon angka musungki. Manalohon angka musungki. Selamat menikmati makanan siangnya, Amang Inang, ya. Satu lagu lagi. Tangiang ni Dainang. Satu lagi, Amang. Sambil menikmati makan siang. Tangiang ni Dainang. Sambil mangan, Amang Inang, boi do i didadap ra. Iya, kita nikmati, ya. Mauliate tu bendahara nami. Asa songon nafsu na mangan i ate, di siang on ate, Inang ate. Iya. Tangiang ni Dainang. C, satu, dua, C, satu, dua. Amang inang, adong dope saotik nai lelang ate. Asa rade ma hita mangalelang. Buah, masih banyak buah ya. Jadi habis makan memang cocoknya makan buah ya. C satu, C satu. Ayo di sini. Berbaris di sini. Bo, hamu ma tuson. Iya. Dung rehat, taulakhon ma muse ate. Iya. Untuk lelang na pinadar panggang dohot, na pinadar dua, panggang lima. Iya, hape nga sae mangan, anggo on boanonna tu jabu nama on ate. Boanonna tu jabu nama on, na pinadar dohot panggang lima nai. Oke. Nangkiningan na pinadar dohot panggang sian panitia, argana 500.000 rupiah. Na pinadar dohot panggang argana 500.000 rupiah. Boha amang sintua, nga i dia, nga adong sipagogo soara ni amang isi? Ndang adong dope. C, satu, dua, C. Iya. Alai nangkiningan sungkun amang jo. Nangkiningan adong miskomunikasi. Halak inang atik beha dope buka roha ni nasida, na pinadar. Satu. Na pinadar. Na pinadar adong do. Iya. Iya. Tu inang boru Hutagaol. Lumban Gaol. Iya. Na pinadar ayam. Iya. Ayam na pinadar. Iya. Iya. Panitia langsung ate. Na pinadar. Nyonya tu inang Siahaan, Nyonya boru Marpaung. Lumban Gaol boru Siahaan. I do. Tulis. Halak inang. 600.000 rupiah. Nyonya Lumban Gaol. Jadi amang sintua, memang molo situasi ada do situasi tadi, situasi kini. Boi do tabaen on gabe 500 fix. Asa terselesai 500. 500 fix. Iya, ala nunga singkop mangan amang sintua. I do ate. I do. Oke. Oke. Iya, 500.000 rupiah. Ada harga naik, ada harga turun. Na i pudia hamu muse i? Ion sasang. Sasang. Songon na adong na martudu nangkin di barisan dison. Iya. Na sala mamereng. Panggang dohot na pinadar. Oh iya. Panggang dohot na pinadar lima. Saksang sada nai na pinadar, sada saksang. Oke. Saksang dohot harga 450.000 rupiah. Hera, ingkon pamasukon, ingkon mardalan do hita haroa. Sungkun. Halak inang. Ise? Sinaga boru Hombing. Oke. Si petugasna. Sinaga boru Hombing. Na pinadar. Oke. Oke. Iya. Iya. Turun ma amang sintua i. I ma da. Molo inang on, aha ma di ho inang? Ndang tuk. Ndang tuk na ia utusi. Keluarga Marbun boru Marpaung. Oh. Aha ma di inang? Halak inang. Keluarga Marbun boru Marpaung. Boru Marpaung. Iya. I do, sungkun hamu ma jo. Nga 500 be on. Ndang 700 be. Nga turun harga. I do. Na pinadar. Diskon. Diskon. I do. I do. Na pinadar, ndang adong be. Oleh-oleh tu jabu do on. Panggang nama, panggang. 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 Tumabo do i. Nga ma miak-miak nga. Buat tuson, panitia. Panitia. Oke. Oke. Iya. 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 Amang sintua. Oh. Patangkas hamu jo. Adong do i pudianku bereng halak amang Manik boru Panggabean. Manik boru Sian sektor Judea. Sektor Judea. Sektor Judea. Ai dia inang boru Tampubolon. Ya. I pudian do hubereng halak i. Patangkas hamu jo. Ndang sahat on. Dia. Amang Manik boru Panggabean. Sungkun hamu jo. Aha do nasida. Adong dope sansang ate, sansang. Adong sansang. Sada nai sansang. Panggang adong dope? Ate. Dia nasida. Oh, age inang na tua-tua. Dia do. Panggang. Soho. Tu dia. Panggang, Panggang, boan tuson, boan. Panggang do, Panggang. Panggang. Panggang, ganti. Oke. Oh. Bah. Inang Sihaloho boru Manurung. Inang Sihaloho boru Manurung. Aha ma di inang? Aha di nasida? Oh, buah ma ninna di inang on, alai dikasih pendeta satu-satu. Oh, dua. Buah, hamu dua. Buah dua biji. Dua pis, buah. Inang. Buah. Ya. Buah hamu tuson buah. Ya. Harga 400.000 rupiah. Dikasih ke pendeta satu-satu. Dia, buah hamu pe tugas i, buah. Dua. Oke. Dua. Petugas langsung tu inang. 500. 500. Nyonya Sihaloho boru Manurung. Ya, langsung dikasih ke pendeta satu-satu. Ke buah barangnya ke inang pendeta. Ya. Inang boru Siregar do inang boru Sibagariang. Iya. Iya. Bon ke Nyonya Sihaloho boru Manurung. Ya, iya. Tambah satu lagi, Amang. Buah. Untuk sektor Judea. Untuk sektor Judea, buah satu lagi. Oke. Untuk sektor Judea, buah satu lagi. Tapi iya. Nama san inang, keluarga Sihaloho boru Manurung. Buah satu lagi. Jadi tolu ma di inang i. Iya. Panitia, surat tamu. Iya. Pataru hamu buahna i. Oke. Di keluarga Hutapea. Boru keluarga Sinaga, boru sektor Judea, petugas langsung. Ate. Iya. Buah. Buah. Atas nama sektor Batan, ya. Oh, oh. Buah tu sektor Judea, tu sektor Judea, tu pudian. Nyonya Sihaloho, boru Manurung. Iya. Iya. Langsung. Adong dope. Dison buah, Amang. Keluarga Sinaga boru Simanjuntak, buah. Keluarga Sinaga boru Simanjuntak. Aha, ya, Amang? Buah, buah. Buah piga, dua. Amanami, inanami, na so dapotan sipanganon dope nangkiningan. Sada, sada, sada. Boi ma dibuat tu sabola panitia. Lelang buah. Amanami, inanami, na so dapotan sipanganon. Atau pang itu. Itu tercatat apa? Inang Simatua kok belum ada ini? Inang. Langsung tu pudi. Kenapa? Aduh. Iya, tu pudi. Amang Sintua Manalu, Pak, dapot. Inang belum ada ini. Ai, ison do hape hubereng angka bos. Ago, Amang. Buat tu son buah, Inang. Iya. Keluarga boru Sinaga, boru Simanjuntak. Apa di inang? Sansang, adong dope sansang? Adong sansang, adong, adong. Sansang do di inang. Sansang. Panggang ada, panggang nggak? Panggang. Ada. Ada. Keluarga Simanjuntak. Boru Sianturi. Iya, betul. Keluarga Simanjuntak, boru Sianturi. Amanami, inanami, na so dapotan sipanganon dope sahali nai, boi ma dialap tu panitia. Ate. Keluarga Sianturi. Alai dipasahat inang i do tu hulahulana, keluarga Sianturi boru Hutabarat. Dia nasida. Keluarga Sianturi boru Hutabarat. Keluarga Sianturi boru Hutabarat. Oke. Iya, idia amang keluarga Sianturi boru Hutabarat. Iya. Amang Sianturi boru Hutabarat. Pasahat hamu ma tu inang Simanjuntak boru Sianturi. Panggang, panggang. Iya. Iya. Las ro tu son panitia. Iya. Panitia, panggang. Simanjuntak boru Sianturi. Apa inang? Oke, pasahat hamu. Ya. Ya, petugas. Tu son hamu. Ya. Panggang dua, saksang. Ada, Amang. Tiga. Panggang dua, saksang tolu nai. Sektor. Dung i. Amang, buah. Adong dope buah disi? Adong, godang nai buah ison. Ya, keluarga Panjaitan. Boru Manurung. Boru Manurung untuk sektor Galatia. Buah dua. Buah dua. Untuk keluarga Panjaitan boru Manurung. Boru Manurung. Ya. Buah. Boan hamu tu son buah. Iya. Iya, dua, dua, dua sekaligus. Iya. Iya. Amang keluarga Manurung. Alai dipasahat tu sektor Galatia, i do te, Amang, ate. Iya. Oke. Dipasahat ma tu sektor Galatia. Pasahat tu sektor Galatia te. Ai dia berengki. Oke. Ai dia, Amanta Panjaitan. Jon, jon do ma. Oh. Iya. Oke. Anggo i tulang panggang ma ke. Oh, panggang. Oh, panggang inna buat tulang Sintua Siagian. Martua ma, nga adong beremu ison da. Iya. Mauliate di Amang Panjaitan, boru Manurung. Anggo ndang adong dope berengku ison nuaeng. Ndang adong dope. Panggang untuk Sintua Siagian. Oke. Dua buah, satu panggang ya. Iya. Ya. Oke. Langsung ma, nga isi petugas. Panggang. Piga nai, Amang? Oke. Tu, ai dia halak inang boru Simaremare. Inang si boru Simaremare sian sektor Kolose. Tusi ma pasahat hamu. Tu dia laho? Oh, iya, baen ma ison. Jala pe non. Oke. Adong, panggang do, adong dope panggang isi. Buah, buah ke keluarga Las. Sanga ma. Las ni Ari boru Banjarnahor. Buah. Las ni Ari boru Banjarnahor. Panggang. Adong dope panggang, Amang? Las ni Ari boru Banjarnahor. Iya, langsung petugas. Adong dope panggang isi? Panggang. Adong panggang, adong. Adong, sada nai panggang. Keluarga Sidauruk boru Sihombing. Keluarga Sidauruk boru Sihombing. Oke, panggang. Lanjut. Saksan tinggal tolu nai, ate. Hape nga sanga sai mangan angka bos. Oke. Isan do ni hundul nasida ni. Gabe so kebagian be nasida. Au, songon na so tarida nangkin punguan ama Jeriko. Ndang tarida. Amang ma jo. Isan do ni punguan ama. Ketua. Angka komandan nari, ama Jeriko aha? Ama huria. Bah, siap, komandan. Hah? Dia. Saksang, saksang nama on. Saksang nama on, ndang adong be panggang. Saksang dohot buah. Panggang sada nai te. Adong dope panggang? Adong. Daong. Oke, ketupat. Aha ni? Ketupat. Saksang tolu. Oke. Buah tolu. Saksang tolu nai dohot buah tolu nai. Iya. Oke. Keluarga Simamora boru Purba. Buah. Keluarga Simamora boru Purba. Buah. Dua manang sada. Langsung pasahat hamu. Oke. Tinggal onom. Buah. Iya. Di panitia. On nama lelangta, dung i asa lanjut. Holan on nama kan? Lelang buah. Habis, hape gok dope si, adong dope. Buah. Adong dope. Habis buah. Oh, iya. Oke. Ai biasana halak inang boru Saragi biasana manjalo buah do on. Halak MC gabe ndang manjalo be. Jon? Iya. Untuk Ama Jeriko. Sumbangan. Oh, Ama Jeriko, pesanan Ama Jeriko. Di dia Ama Jeriko dison? Ama Jeriko. Oke. Pasahat hamu tu Ama Jeriko. Pesanan Ama Jeriko. Boha do, dia ma on? Pesanan Ama Jeriko. Amang Manalu. Amang Manalu, songon na didapothon inang boru Sianturi hamu. Naeng adong dope sidohononna. Aha muse, Inang? Naeng tamba? Atik beha saksang. Saksang tu pandita ra dua. Udah tadi. Oh, oh. Iya. I do. Saksang dua ya. Iya. Jadi buah aja, buah. Saksang dohot katupat dohot buah dua nai. Iya. Molo on saksang on. Saksang dua untuk pendeta dari inang keluarga Simanjuntak. Iya, saksang dua tu inang pendeta. Ndang adong tu sintua, inang. Tu amang pendeta, tuson ma liat hamu. Tu pendeta do, ndang tu inang. Ndang adong tu sintua ningku tahe. Ndang pola, tangiangna i ma. Daong, tu amang do inna. Tu amang ma jo pasahat. Tu amang do, tu amang. Tu amang do. Tu amang do. Lot ma amang manjalo. Molo tu amang annon boi langon otik. I do, tu amang ma pasahat hamu. Tu. Molo ina annon maniop. Nyonya Simanjuntak boru Sianturi. Inang boru Simanjuntak. Boru Sianturi. Oke. Tinggal sada nai te. Sassang. Buah dua, ketupat sada. Oke. Oke. Iya. Anggo on. Tinggal, ai biasana i dia inang boru Tamba. Molo laho tu jabu ni hulahulana, tu jabu ni tulangna. Na hobi biasana inang boru Tamba tu ketupat. Hah? Di toru. O, i toru do inang boru Tamba. Bah. Nga cocok be on oleh-oleh tu jabu ni tulangna, tu jabu ni hulahulana. I do kan? Dua nai buah on. Ndang pola maol on anggo buah on dua nai. Jadi tu dia do hasahatanna? Dua nai. Ai di songon na so haidan ama huria. Ah, ison do laengku. Horas amang Toing. Gabe butong ho amang. Eh? Gabe butong au. Iya, ai au pe sarubang. Gabe butong au. Gabe butong au. Ayo, semangat. Boha inang uda? Aha sidohononmu tu au? Buah i na dua i liat tu sada-sada halak i pandita i. Oh. Mauliate inang uda. Buah. Tu amang pendeta. Tu amang pendeta. Ba na tarbon ni amang pendeta be annon, pagodang kuat. Ndang masalah i. Tu amang pendeta do on, anggo tu inang i annon pe tong kan. Oh, i do. Tu amang pendeta ma. Olo, tu amang pendeta ma jolo on. Buah dua, amang pendeta. Nyonya Siagian, boru Siallagan. Petugas, petugas tu inongku nian, Nyonya Siagian boru Siallagan, pasahat hamu tu inang pendeta. Anggo on, ai boha dos ma rohanta. Ai sada ma di MC ate. Di MC ma sada do. Do di juru lelang, sada dongan non lompanna ate. Dos ma rohanta, pasahat ma tu panitia i bah. On ma talelang ra. Ketupat. Memang. Jadi on, amang inang. Bege hamu jo. Asa huhatahon na rohangkon. Hape ketupat on hape silua ni inahanna do. Inahanna. Amang. Ringkotna i ate, angka inahanna on di huria i. Anggo on, ba, pos do roha ison. Ate. Ndang amahanna manuhor tong. Ndang amahanna laho manuhor on. Alai, ate. Jadi, i do, holan on nama ketupat on. Alai songon na ibereng inang boru Siahaan, Nyonya Lumban Gaol. Boha inang, songon na giot roha ni inang ketupat i. Ah, ketupat. Ketupat. Sada nai nama on ketupat on. Songon na maol sisada-sada on ate. Songon na maol sisada-sada on. I do, anggo on ingkon aha nama, aha do goarna i? Ingkon dapothonon nama ra on. Oh, i do te. Jadi, Sabola ison nangkin i songon na so adong pergerakan ate. Ala hurang ganjang on bah, ndang adong. Ai dia tehe na sada na ipit-ipitna i. Adong dope na so marwayar nangkin i. Ai boha songon na mardalan-dalan ho bang. Na dia i ho, ketupat on do i ho. Ah. Epesus. 500.000 on, 400.000? Iya, ketupat sektor Epesus, 500.000 rupiah. Antar. 500.000 rupiah. Langsung ketupat sektor Epesus. Dicatat, pencatat lelang. Dos ma rohanta, anggo on, dokkon ma tu panitia i. Lompan ni juru lelang ma i. Ate. Oke. Asa adong lompan botari. Asa adong lompan botari. Lompan ni juru lelang ma on. Dipaulak ma on tu ingananna. Surung-surung juru lelang. Oke, ipatimpo ma i ate. Oke. Boha? Langsung nama on? Kita masuk ke lelang Amerika, Bang. Lelang Amerika nama? Iya. Oh, iya, te. Jadi lelang makanan sudah habis, amang inang, ya. Kalau mau pesan, tahun depan berarti, ya. Langsung. Sekarang kita langsung ke lelang Amerika. Iya. Turun deh kita. Sebelum, wah, adong dope. Halo, Amang. Amang. Ini hadiah pertama. Langsung nama on, ate. Hadiah pertama dia. Oke. Iya, mauliate ma di hita saluhutna, amang inang, di panumpahionta di huria i marhitehon lelang, petugas lelang, petugas lelang Amerika. Ini berapa ini harganya? Oke. Hadiah pertama, kedua, dan ketiga. Jadi songon on do. Songon on do teknisna, ate. Iya. Dison, amang inang, asa taparade, songon na somal lelang Amerika. On ma juara manang na hadiah pertama. Ate. Hadiah pertama, hadiah kedua, dan hadiah ketiga. Ketiga. Lukisan Perjamuan Kudus, ya. Lukisan Perjamuan Kudus. Ini dilukis pakai tangan sendiri, ya. Bukan gambar. Petugas. Bukan difoto. Petugas. Oh, ada dua juara satu. Pilihannya. Boha angka petugas pencatat. Ternyata ada dua untuk juara satu pilihannya. Iya. Oke. Petugas pencatat lelang. Petugas pencatat lelang. Oke, sebelum tu lelang Amerika, ate. Alana angka petugasna berkoordinasi dope. Oke, kita kasih kesempatan untuk hiburan nyonya. Break iklan. Lidwina boru Sianturi. Iya, kami panggilkan. Iya, Lidwina Sianturi. Kami Lidwina boru Sianturi. Berikan waktu dan kesempatan. Untuk petugas pencatat lelang, mohon kembali ke meja untuk berkoordinasi dengan juru lelang. Ya, petugas pencatat lelang, tolong kembali ke tempat meja juru lelang untuk berkoordinasi dengan juru lelang. Kami pinasahat ma tu MC. Kami panggilkan. Sekali lagi buat Lidwina Sianturi. Supaya ke depan. Musik ya, dipersiapkan ya. Judulnya Pakai Aku Tuhan. Ini adik kita Lidwina Sianturi. Iya, amanami, inanami. Asa tatumpahi ma ianakhonta dengan marende. Saat ku datang dan berdoa pada-Nya, yang ku dapatkan kasih dari-Nya yang tak ada. yang kudapatkan, kasih dari-Nya nyata dalam kehidupan ini. Sungguh kumerasa Kau selalu ada denganku, dan sungguh kumerasa kasih sayang-Mu, Tuhan. Dengan apa kudapat balas semua kebaikan-Mu? Tak ada sesuatu yang dapat kuberikan sebagai persembahan yang berarti bagi-Mu. Kuserahkan hidup ini, pakai aku, Tuhan, untuk melayani-Mu. Sungguh aku merasa Kau selalu ada denganku, dan sungguh kumerasa kasih sayang-Mu, Tuhan. Dengan apa kudapat balas semua kebaikan-Mu? Tak ada sesuatu yang dapat kuberikan sebagai persembahan yang berarti bagi-Mu. Kuserahkan hidup ini, pakai aku, Tuhan, untuk melayani-Mu. Kuserahkan hidup ini, pakai aku, Tuhan, untuk melayani-Mu. Sebentar, jangan pergi dulu. Tepuk tangan sekali lagi buat adik kita, Ludinda Sianturi. Ya. Adik kelas berapa? 5. Kelas 5? Loh, kok udah gede ya? Masih kecil maksudnya. Mama boru apa? Rumahorbo. Mamanya boru Rumahorbo, ya. Mau cita-cita jadi apa? Dokter. Mau jadi dokter. Ya, kita doakan. Sekaligus penyanyi rohani nantinya, ya kan? Ini generasi muda HKBP. Kita harus dukung, ya. Terima kasih, Adek, ya. Suaranya luar biasa. Terima kasih, terima kasih. Panitia, jangan lupa, ya, buat adik kita. Terima kasih buat Adik Lidwina Sianturi, ya, dengan suara emasnya. Oke, ate. Cuy. Oh ya. Ai laho do ra roha ni ruas on, asa holan lelang, holan lelang inna ate. Ima da. Alai manang na boha pe, sai adong do ketertarikan. Iya, betul, betul. I do kan, i do kan. Iya. Oke. Jadi on lelang Americana, Americano. Americana. Espirado. I do. Antarido. Espresso, cappuccino. Cappuccino. Ai di do mik nai. Ai didapat do ruas on. I do. Molo songon on ndang sahat on. Oke. Ndang sahat. Petugas. Daong antong. Alana on lelang Amerika do on. Iya. Jadi petugas lelang. Iya. Petugas lelang. I do boa-boa ni panitia tu hita. Ate. Jadi molo juara sada, juara dua, juara tolu berarti ingkon tolu. I do. Tolu ma ate. Tolu ma. Oke. Jadi ise ma annon nilai tertinggi, i ma na mandapot on, lomona mamillit. Ada pilihan. Lomona mamillit. Dua pilihan. Nah, juara sada, dohot juara dua, juara tolu. Iya. Oke. Oke. Ya. Petugas lelang. Iya. Petugas lelang. Petugas lelang. Bah, nga siap-siap. Halo? Anak-anak kami petugas lelang naposo. Iya. Iya. Oke. Songon naung tabereng ate. Songon naung tabereng di jolo on. Iya. Lelang Amerika na dipersiaphon ni panitia. Panitia. Na dipersiaphon ni panitia. On ma informasi tu hami na ro tu juru lelang. Iya. Asa taisi ma naung pinadalan ni petugas. Iya. Ini adalah lelang gotong royong. Royong. Lelang gotong royong, sude ruas, iya, ingkon mangisi. 5.000, 10.000, 1 juta, 2 juta, 10 juta, 20 juta. Iya. Tatulis ma disi. Iya. Parsidohot sude. Parsidohot sude, tulis. Tulis nilai berapa. Sadia pe. Semua dibagikan kuitansi. Semua dibagikan kuitansinya. Semua dikasih. Iya. Amang inang, amang inang. Taisi ma. Disurat ma, disurat. Iya, taisi ma. Iya. Na pinasahat ni panitiata. Angka ianakhonta i, angka ianakhonta i, unang. Halo. Cek. Cek. Mungkin ra molo sambil manurat amang sintua, sambil manurat, ya, siapa tahu boi acara selanjutna te. Ala prosesna memang leleng do. Iya. Iya. C, C, satu, dua, C. Iya. Untuk petugas, tolong, ate, amang inang, sadia pe na taroja rohanta, 10.000, 5.000, 20.000. Iya. Tatulis ma isi. I do artina lelang gotong royong, ate. Asa parsidohot hita sude. Parsidohot hita, tulis, tatulis ma disi. 10.000, 20.000, atau seberapa pun yang boleh kita isi. Ate. Ndang ala ni godangna. Ndang ala ni godangna. Roha i do. Roha i do. Jadi asa taisi ma. Ate. Iya. Jadi sada on ndang adong dope na manurat. Waktu hanya sekitar 5 sampai 7 menit saja. Itu sesi pertama. Sesi pertama. Iya. Sesi pertama. Tapasahat ma. Berarti annon tolu keluarga ma tabuat. Betul. Iya. Lelang tertinggi, ate. Tolu keluarga. Iya. Lelang tertinggi. Jadi boha ma annon molo so dapotan angka na terenda i, tangiang i ma, ate. Oh, lah, angka pasupasu i. Pasupasu ni Tuhan i ma. Kebersamaan. I do. Manang, i do. Singkop pe annon tangiang ni pendeta i. Betul. Iya. Iya. Oke. Songon na didok ni pandita nangkiningan i do i, ate, amang, ate. Iya. Mangalean ndang na ala ni na lobian. Iya. I do. Alai mangalean unang kurang. I do tong maksudna si. Iya. I do, amang. Boha, marende jo sesi lelang on, pete-petehon. Oke. Eh? Marende jo. Hah? Ndang pola isumbang. Ndang pola isumbang. Hami pe manumbang. Hami pe manumbang hami. I do. Aha ma endenta da. Ala memang prosesna songon na leleng. I do. Ai boto amang do marende? Huboto. Aha ma endenta? Amang boto amang do marende? Eh? Iboto amang do? Otik. Otik. Aha do judulna? Eh? Ndang berjudul. Aha ma judulna? Oke. Partondion i ma jo ra, ate. Oke, partondion. Baen jo amang partondion i. G. Nadana, nada R, nada rungkung. Nada rungkung. Anggo on, ende ni amang si Tobing do on. Di partondion. Tes satu. Amang, suara piga? Suara rungkung tong. Dua setengah, suara dua setengah. Oke. Ai anggo au, Amang, suara ni na male nama rau. Na male. I do. Oke, pir. Baen jo amang parmusik nami. Jadi sambil petehon ate, Amang. Iya, sambil petehon. Parmahan Tuhan i. Oke. Nanggo pala encer muda ro otik. Tahapal-hapal ma. Di parmahan Tuhan i do partondionki, diparorot Tuhan i do parngoluonki. Asa basa do i Tuhan di ngolungki, asi roham di ahu Tuhan, husomba do Ho. Ndang pola isumbang. Ate, dapot. Di na liluan tangis do tondingki, uju di na liluan dao sian Ho Tuhan. Di arta do di parngoluonki, asi roham di ahu Tuhan, husomba do Ho. Masuk. Ho do rajangku, Ho do rajangku, husomba Ho Tuhan, husomba Ho Tuhan. Ho do rajangku, Ho do rajangku, husomba Ho Tuhan, husomba Ho Tuhan. Panaik satonga nai. Hurang naik. Panaik muse. Iya. Lobuna tu samping asa songon na mantap. Mauliate, Nang. Mauliate, Nang, na burju. Na ro do hape hamu, Inang. Horas ma. Mauliate, mauliate, Nang. Oke. Terima kasih. Uju di na liluan tangis do tondingki. Uju di na liluan dao sian Ho Tuhan. Sai bulung di arta do di parngoluonki, asi roham di ahu Tuhan, husomba do Ho. nasa dosangki. Alai dos ma rohanta ate. Ai molo hubereng nangkin parmusik on, molo ndang semangat parmusik on, ruas on pe olo. I ma da, sesong. Sesong na gale-gale hubereng ate. Manang boha pe husarihon do hamu. I do. Disarihon do. Nyo, tolu on. Hepeng i negara. Ate. Ro hamu tuson. Ro hamu tuson. Sipalas rohamuna. Oke. Unang pola maila-ila hamu. Juru lelang. Waktu tinggal 2 menit lagi. Iya. Waktu tinggal 2 menit lagi. Boha, nga mardalan, denggan. Tu dia karanjangmuna on? Tu dia karanjangmuna on? Daong, surung-surung i. Tu parmusik i. Surung-surung i parmusik on. I do, i do. I do. I do. Santabi nang da. Olo. Nga ro parmusik mangalap. Di hamu do manang ndang? Iya. Nga ro manjalo? Juru. Basa pinaula tu kantor pusat, i do na humaksud. Tulis. Molo ndang olo hamu. Jurtul. Iya, juru tulis. Oke. I do. Hitungan mundur. Ya. Mulai sian angka 10. 10. Mulai sian angka 10. Iya. Hitungan mundur. 10. Sembilan. Sembilan. Ualu. Pitu satonga. Pitu. Satonga nai. Onom. Onom. Lima. Opat satonga. Opat. Tolu. Dua. Sada. Sada. Ya. Ro ma hamu tuson. Petugas lelang. Lelang Amerika, petugas. Dikumpulkan. Dikumpulkan ke meja kasir. Iya. Iya. Oke, tolong dicek panitia. Lelang sesi pertama ditutup. Iya. Lelang Amerika sesi pertama ditutup. Semua yang pegang bon. Iya. Yang ada tulisan, serahkan ke meja bendahara, meja kasir untuk direkap. Jadi dohonon nami do tu hamu amang inang. Pinasahat ma muse tolu pe annon hubuat hami. MC. Ate, nilai tertinggi. Ate. Iya. Manang otik, manang godang pe naung pinasahatmuna ndang sipardohot si juara sada, juara dua, juara tolu. Iya. Ate, naung sipardohot do hamu mangkurupi hurianta i. Sude. Ndang ala ni godang, ate. Ya. Jadi asa songon na semangat jo ate. Tabaen ma jo, taundi ma jo door prize. Door prize. Hadiah hiburan. Ayo, motor listrik on, annon pudi do. Terakhir, terakhir. Terakhir. Iya do. Berarti unang mulak hamu amang inang. Jangan ada yang pulang. Terakhir, ate. Hadiah utama di amang Diau di annon, Diau. I do. Rugi kalau pulang, Amang, rugi. Oke, sembilan hadiah hiburan ya. Amang ketua dua. Halo. Ketua dua. Oke. Ketua dua membuat hadiah. Mengambil hadiah. Ketua dua. Aduh. Tolu biji. Tolu biji, Amang. Tolu-tolu, Amang, langsung sia. Daong, tolu. Tolu-tolu, ate. Tolu biji. Tolu-tolu ma jo. Kasih ke kami, Amang. Iya. Tiga biji. Dalam nama Yesus, siapa yang dapat ini? Siap-siap. Tabuka angka hajutna. Nomor. Tolu, tolu. Kupon ya. Nah. Tang tolu nai. Molo naeng mancabut tolu nai, ketua ni na Kamis ma jo. Bua jo tolu on, Inang. Ndang pola. Ketua ni na Kamis do ho. Manang daong. Ah. Apa? Tolu, tolu. Dikacau, dikacau. Ya. Pahatop. Ketua ni Debora, ini ketua ni Debora. Tiga saja. Tiga lagi. Tolu nai, tolu nai. Ketua Ina Hanna, ketua Ina Hanna. Ketua Inang Ina Hanna. Tolu, Inang. Pahatop. Ketua Ina Hanna do, Inang, manang daong. Tolu. Sian toru dibuat, sian toru, ulakhon, ulakhon, ulakhon. Ah. Annon gabe holan sian toru ma na dapot. Ipillit Inang kan? Oke. Kami akan buka. Siap-siap. Boleh, boleh, buka, Mang, buka. Gak usah, Mak, nang gak usah, Inang. Bereng hamu nomorna. Agak ke belakang ini ada AC. Nomor pertama, 3. Bereng be angkana, angka 3. 3. 7. 7. 6. 6. 1. Sada. Adong? Diulangi, baca, dibaca. 3761. Kalau tidak ada, hangus, biar dicabut lagi. Dihitung, dihitung. Satu. 3761. Ada? Ada nomor kupon? Three, ada. 321, hangus. Hangus. Langsung di. Na paduahon, tong angka tolu, tubu ngolu-ngolu. 3631. Ada? 3631. Ada? 363, sorry. 3631. Satu. Dua. Tiga. Hangus. Hangus. Nomor 3887. 3887. Ada? Ada. Dibawa ke sini kuponnya. Kita cocokkan ya. Mana petugas ini, apa, door prize? Siap-siap di situ ya. Sembilan di sini. 3887. Pegang dan berdiri di situ. Oke. Nomor 2, 0948. 0948. Ada? 3887. Salah. Haiya. Boru aha? 3887. Bukan 30 ya. Ada 3887? Satu. 3887, dua. 3887, tiga. Angus. 0948. Ada? Satu, dua, tiga. Hangus. Lanjut. Bah, ndang adong dapotan ate. Beha do. Lagi. 2321. 2321. Ada? 2321? Ada. Mana kuponnya? Ada? Wah. 2321. 2321. Ada. Langsung disobek. Oh ya udah. Ini nggak bisa. Cocok. 2321. Hadiah, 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 hadiah. Langsung aja. Jadi nggak usah ini. Berikutnya, 3273. 3273. Ada? Satu, dua, tiga, hangus. Ada? Ada, ada di belakang. Cepat, cepat dibuka. Dibacakan lagi, nah. Dibacakan lagi. Biar. 3273. 3273 ada? Ada? Oke, lari. Silakan terima hadiahnya. Dicocokkan nomornya, Mang. Mana, Bang? Lanjut, 2443. 2443. Ada? 2443. Kosong. 2443 nggak ada. Ada, ada di belakang. Berikutnya, 0422. Ada? 2443. Cocok. 0422. Hadiahnya di sana, nah, hadiahnya langsung aja ya. Langsung aja diambil sama 0422. Ada? Ada? Sini bawa. 0422. 22. Iya. Inang Pendeta, tolong, Inang. Sudah berapa tadi yang hadiahnya? Baru tiga? Baru dua? Inang Pendeta kami undang. Baru tiga ya? Berarti enam lagi. Ah, enam, Inang, enam. Baru tiga ya? Berarti enam lagi. Olo, siap. Berarti hangus tadi enam ya? Tiga ya, Inang, tiga. Eh? Langsung mau enam? Langsung aja enam lah. Langsung enam, Inang. Biar ngirit ini waktu, durasi. Langsung aja enam. Oke. Mauliate, Inang. Berikutnya, 2038. Ada? 2038. Ada tidak? 2038. Satu, dua, tiga. Angus. Angus. Lanjut ya, 0063. Ada di atas. Turun sini. Oh, ada, ada, ada. Ada, ada. Ada, ada. Tunggu. Tapi bisa dilanjut ya, 0063. 0063. Ada? Ada. Oke. Lagi, Mang. Berikutnya, 17 Cocok. 98. 1798. Ada? 1798. 17. Habis. 98. Kosong. Kosong. Lanjut, 3836. Iya. 3836. Ada? 38 Ada di belakang. 36. Ayo cepat lari. Berikutnya nomor 4184. 4184. Ada? Ada? Ada di sana. Dicocokkan nomornya. Kadia, kadia, kadia. 4184. Piga nai nangkin? Ah, piga? Hah? Hah? Nga, unga nangkin, nga. Berikutnya, 1839. Ada? 1839. Molo tolu hali dijou ndang adong, anggap hangus da. Sahali nai. 1839. Ada? Kosong. Kosong. Sudah pulang. Oke. Au ma jo mambuat ate. On pasti godang tolu. Sudah berapa yang keluar hadiah? Hah? Enam. Baru enam ya. Tiga lagi, tiga lagi. I toru. I toru inna, i toru. Molo au inang, unang jo dapotan saonari bah. Annon pe di hadiah utama i ate. Maol do i satoru, maol. Ai aha do dapot? Aduh. Ini tiga. Tolu nai. Ada tiga. Iya. Hangus, hangus. Kelamaan. Waktunya. Kelamaan. Sudah diganti. Tolong diperhatikan ya, karena kita pakai waktu berjalan, Kalau sudah dipanggil nomornya, satu, dua, tiga. Hatop-hatop dibereng. 3371. 3371. Ada 3371? Ada? 3371. Satu. Kosong? Hangus, hangus. Tonga ma jo. 2296. 2296. Ada 2296? Ada. Wah. Ada apa, parro ma torus. Bah. Sekali lagi, 2296. Sahali nai molo salah, ndang. Kalau tidak ada, satu, dua, 2296, tiga. Hangus. Cepat-cepat kita. Berikutnya, 1824. 1824. 1824. Wah, ada Pak Komandan. Tobing rupanya ini. Ah, memang luar biasa, wah. Cocok ya nomornya. Itu hujaha jo. Oh. Toho do, toho. Hadiahnya di sana, Bang, ya. Oke. Ya. Hadiahnya laptop, Amang, ya. Iya. Laptop, laptop. Sesi pertama satu lagi ya. Ini, siapa yang dapat kira-kira? Molo au inang annon pe terakhir da. Di au dia, Amang. Unang so dapot so da. Karena adong sepeda listrik. 1401. 1401 ada di sana? Ada. Oke, bawa kuponnya ke sini. Oke, door prize pertama selesai. Sudah sembilan ya. Kita tunggu sesi kedua. Selamat buat pemenangnya. Untuk hadiah hiburan sesi pertama, sembilan hadiah. Amang, diambil ke sini, maaf. Itu diangkat. Sip, Trio Siagian. Hah? Trio Siagian. Oh, iya do? Iya. Sebelum lanjut tu lelang Amerika te, kita dengarkan dulu Trio Siagian. Berapa itu, Nang? Seperti biasa, satu lagu berapa? Satu lagu berapa, Mang? 500.000. Ini lelang panggung ya. Trio Siagian. Kami undang ke depan. Supaya maju ke depan. Evelyn mana? Sepania. Evelyn sama Sepania. Dan Richard. Richard. Richard, ayo. Gak ada mic-nya? Agak ke sini, Kak. Nah, harus tolu. Harus tiga lah. Mic yang di atas bisa dibantu nggak untuk satu atau dua ke bawah? Boleh mic-nya ke bawah satu? Cek, satu, dua. Tes. Cek. Seven mana Seven? Hah? Oh iya. salelengon tu anakmu. Dohot balga ni holongmi, boi dapotan na sinta ni rohangki, hasangapon i dapot tu do inang, las roham mengkel ma ho, ganjang ma umurmi. Inang na uli lagu, inang na uli basa, mauliate ma di holongmi inang. Ai ndang na mora ho inang, manang maduma ho, laho hami humopot gellengmon. Alai marparbue do upa ni lojangi. Inang, las ma rohami inang, las ma rohami inang, inang na uli lagu. Tangiangmi dohot balga ni holongmi, boi dapotan na sinta ni rohangki, hasangapon i dapot tu do inang, las roham mengkel ma ho, ganjang ma umurmi. Inang na uli lagu, inang na uli basa, mauliate ma di holongmi inang. Ai ndang na mora ho inang, manang maduma ho, laho hami humopot gellengmon. Marparbue do upa ni lojami. Inang, las ma rohami inang, las ma rohami inang, inang na uli lagu. Inang na uli lagu, inang na uli basa, mauliate ma di holongmi inang. Ai ndang na mora ho inang, manang maduma ho, laho hami humopot gellengmon. Marparbue do upa ni lojami. Inang, las ma rohami inang, las ma rohami inang, inang na uli lagu. Mengkel ma ho inang, mengkel ma ho inang, di hatuaonmi. Terima kasih buat Trio Siagian. Terima kasih buat Trio Siagian, ya. Sukses selalu, Tuhan Yesus memberkati. Sukses selalu dalam pendidikan, ya. Talanjut ma muse amang inang. Oke, kita lanjut. Masuk ma hita tu lelang gotong royong. Kedua. Lelang Amerika. Sesi kedua. Juru lelang. Juru lelang nami amang Sintua Manalu dan Sintua Siagian mohon ke panggung. Amang Sintua Siagian dan Amang Sintua Manalu. Mohon ke panggung. Silakan, Amang. Na hucoba hami do mangallang ubat tungkol male. Ndang adong aha, lape pe terjadi do, eh? I do kan? Alai pinarsaulihon ma tong. Oke, langsung ma ra ate. Nilai tertinggi. Boha sian panitia? Jadi. Sudah siap? Ya, petugas lelang, petugas pencatat. Ya. Nga tu dia angka petugas pencatatna i? Petugas pencatat. Koordinator, koordinator juru lelang, nga dia angka anak buahmuna, pencatat lelang? Iya, petugas, petugas pencatat lelang. Iya, anakkon nami naposo bulung. Boan hamu tu son. Anakkon nami naposo bulung, boan hamu tu son lelang. Bon, bon lelang. Iya. Harap dikondisikan cepat, tepat, ate. Iya. Petugas pencatat lelang. Bah, ai na tu dia angka ianakkonta on? Nga dia? Ngambak. Jadi di toru. Nga mangan. Petugas lelang. Iya, sebelum, untuk persiapan petugas lelang. Untuk petugas lelang, boan hamu ma tu son. Asa tapasahat. Oke. Iya. Iya. Lukisan pemandangan. Maksudna? Remaja, naposo dua orang. Oke. Naposo dua orang pegang ini. Jadi. Siapa yang bisa pegang ini? Naposo. Iya. Boha. Enggak, itu aja. Itu, itu, tuh. Orang itu pecat. Au ma maniop-niop on. Oke. Iya. Oke. Ai on parsitemu ni angkuihan do hubereng on, molo mangula au dison, amang. Hah? Intor dison do au. Oh. Monggop. Boi do kan? Angka pemandangan do. Ate. Boi do isi mangareap-reap. Mangareap-reap. Manginsugut-manginsugut. Olo. I do kan? Ya. Manginsugut-manginsugut. Ya. Songon na. Ya, oke. Marsuasana baru ate. Iya. Iya. Oke. Sada lukisan manang gambar kampas ate. Iya. Pemandangan. Pemandangan ala ndang hea mungkin jarang tu hita an, tu dolok-dolok, boi berengon on ate. Iya. Lelang lukisan. Lukisan sian panitia 500 400.000 rupiah. I do ate. Panitia 400.000 rupiah. Iya. Lelang lukisan pemandangan. Iya. Oke. Sian panitia 400.000 rupiah. Rupiah. Iya. Boha, biasana adong goarna i, angka na bagian songon on, targodang do nian na berminat ate. Iya. Apalagi ndang adong opera di bagasna mungkin songon on, boi do. I do. Oke. Asa berwarna-warni ate. Berwarna-warni. Iya. Lukisan berwarna-warni. Ate. Pemandangan, iya. Lukisan pemandangan yang sangat indah dengan panorama Gunung Sibayak manang Gunung Sitoli do ra on age. Mirip memang. Mirip. Gunung Sitoli do bereng on. I do ate. I do. Anggo i hami do be, huta nami dolok Martimbang do, ndang adong gunung. Dolok Martimbang. Dolok do, ate. Oke. Oke. Iya. Iya. Sian panitia, lukisan 400.000. Tiga, 400.000 rupiah. Rupiah. Iya. Boha. Seher na so adong dope tertarik. Mungkin ala di padalan lampet jolo dijalo mararap. Oh, i do. Oh, na lagi mardalan do lampet. I do. Bah. Oke. Sambil mardalan lampet ni panitia, boi ma ra tapabereng-bereng tong tu jolona ate. I do. Unang fokus tu lampet i ate. Jadi, tabereng ma jo. Jala memang adong do pilihan na asing. Warna-warni. Adong. Bisa dibawa. Siapa tahu minat yang ini. Adong do. Ada warna ini minat. Kan ada berapa warna jenis. Ya bisa. Ya. I do, unang pola sama modalnya. Molo tung adong do warna-warni. Ada variasi, berapa variasi? Ya. Asa bervariasi ra ate. Oke. Panitia, di dia panitia? Boi jo dibuat lukisanna di bagas i. Ada beberapa macam, ya. Oke. Sarupa do argana i? Hah? Sarupa. Oh, sarupa modalna. Iya. Sarupa modalna. Dengan harga yang sama, motif yang berbeda, iya, betul, yang berbeda. Iya. Iya. Dua pemandangan dohot motif na berbeda, alai harga sarupa. Harga sarupa. Sian panitia hargana 400.000 rupiah. Iya. Boha sian pudi? Ai sehera na hubereng on nangkin. Oh, boi, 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 boi. Baik, baik, baik. Sian sektormuna do hubereng on. Ai diboto angku nuaeng. Nyonya Lumban Gaol, boru Sianturi. Ai dia nasida? Boha, na i dia do ito? Na do itoku, Nyonya Lumban Gaol. Pilih, i dia do? Na i dia do? Iya. Lelang lukisan. Ya. 400.000 rupiah sian panitia. Unang pola sungkun amang Lumban Gaol. Keluarga Lumban Gaol boru Sianturi? Iya, sadia inang. Sadia? Sadia. 450, inang Nyonya Sintua L. Sinurat, boru Lumban Gaol. Iya. Sektor Sion. Sektor Sion. 450.000 dope naik ate. Rupiah. Iya. 450.000 rupiah. Iya. Jala memang sarupa do hargana on. Tinggal pilih. Iya. Tinggal pilih motif yang mana ate. Oke. Inang Nyonya Lumban Gaol, Nyonya Sintua L. Sinurat, boru Lumban Gaol, 450.000 rupiah. 500. Nyonya Lumban Gaol. Boru Sianturi. Boru Sianturi. Bah. 500.000 rupiah. Holan di Sion dope amang on na dua on. Bah. Holan gabe songon na hate. Holan sektor Sion dope on na dua on. Iya. Songon na lambat do parnaek i. Inang Nyonya Lumban Gaol, boru Sianturi, 500.000 rupiah. Iya. 500.000 rupiah. Unang jo tor catat hamu antong, ate. Jolo dilu annon, baru pe sai catat. Tamba dope, tamba. Ai tor dicatat i. Unang jo tulis hamu. Ndang fix dope. Ndang fix dope. Ate. Ate. Iya. Wireless. Tolong pemusik wireless ada nggak? Ini asal naik. Berlaku di. Cih. Tes, tes, tes. Lelang lukisan Nyonya Lumban Gaol, boru Sianturi. 500.000 rupiah. 500.000 rupiah. 500.000 rupiah. Iya. Sahali. Adong dope ginjang i, molo adong dope ginjang i. Molo 500 hurang dope ra. Eh? Molo 500 hurang dope. Molo 500, ah, hurang dope nian. Hurang dope. Ai do ra huitongkan. I do. Panaekhon pe holan 500.000 rupiah. Molo 500 hurang dope. Rupiah. Ate. Nanggo pala 700. Atas songon i ma nian, i roha kan. I do. I do. Mardomu, hurang ganjang on. Modal dope on. Hurang ganjang on dapothon. Modal dope 500 da. Eh? Modal dope 500. Modal 500. Modal dope 500. Ai do benar. Hape dokkon panitia nangkin 400.000. Ai bereng ma amang. Molo laho mambaen on ingkon jolo dalananna do on. I do. Ingkon jolo borhat do imana, dipoto-poto jo. Betul. Dilukis jo. I do da. Mandalani pe maol dope memang. Mandalani. I do. I do. I do. Iya. Nyonya Lumban Gaol, boru Sianturi. 500.000 rupiah. Sahali. Tolong wireless dong, pemain musik wireless. Unang sampe, unang sampe dua hali. Cek, cek, cek. 500.000 rupiah. Asa boi ni dapot terus on. 500.000 rupiah. Nyonya Lumban Gaol, boru Sianturi. I do. Oh, ingkon borhat do hita. Naeng lama jo amang. I do. Ison ma hupaima amang ate. Lain do husip-husip na dao do na pendek. Ison ma hupaima amang. Adong isan ni. Ah, memang. Terima kasih dengan kerjasama. Inang. Simanjuntak boru Sianturi berapa, Inang? 550. Eh? Molo inang nangkin 500. I do, 550. Weh, na marhula-hula do on. Aga. Na marpariban do on. I do. Lima setengah, 500. Ise? 550. Kan dua pilihan on nuaeng on. I do. 500. Tambai nang mantong. Ai modalna dope 500 da ate. Modalna dope 500. I do, ba, ihurangi diskon dope i. Diskon dope kan? I do da. Diskon dope na dapot nasa i. Boha inna, inang boru. Iya. Boru Sianturi. Inang. Ai boru Sianturi muse na. 550, nga pas be i. Ndang naeng be. 550. Na kuning gocak ni jabumu kan. Na kuning gocak ni jabumu. Asa sinkron. Ate, tu inang pe na kuning gocak ni jabumu kan. I do da. Lam bagak mantong. Molo ni sabola sada ingkon na violet do. Na violet. I do. Oh, i do te. Olo. 550. 550.000 rupiah. I songon na lemas do da ba. I do. Memang on pe ni ndang boi hupaganjang. Nga mardalan lampet kan? Nga mardalan lampet. I ma da, nga tamba nian gogo te. Iya. Iya, sambil petugas. Iya. Lelang. Untuk di, iya, persiapkan ate di angka bon. Oke. Tema sarupahon hamu ma. Sesi pertama. 550. 500, inang. 550. Nyonya, inang boru Lumban Gaol, sadia inang? Inang boru Lumban Gaol. Hah? Inang boru Lumban Gaol. 600. 600. Inang boru Lumban Gaol. Iya. Sahali. Jadi do, 600. Oke. 600, daong. Dokkon ma. Daong. Daong inna. Jadi molo halak on na marpada iba ni. Amang sintua. Nga 550, 550. Berarti dua. Dua ma halak i 600. Dame-dame ma. Iya, dame-dame ma inna. Molo au pangidoanku 550, alai nga didok sintua i 600. I do kan? Oke, i do, i do da, pangidoan. Olo. Oke. 600 ate, inang da. Oke. Enam setengah. Wah, inna. Iya. Lima setengah. Lima setengah. 600, 600. Gocap. Oh, lima satonga do inna. Sega komputer nangkaning, jadi salah komputer. Sega komputer. Jadi 550 do. Iya. Oke. Jadi roha barade ma roha ni panitia. Iparsaulihon ma i? Iparsaulihon ma i. Boha, iparsaulihon ma i. Tadi? Dua. Sada be nasida. 550. Iya. Oke. Amang Lumban Gaol, boru Sianturi, Simanjuntak, boru Sianturi. 600.000 rupiah. I do. 550.000 rupiah. Sahali, dua hali. Iya. Sahali. Dua hali. Dua hali. Tolu hali. Pataru ma, dipataru ma ate. Iya. Tuson ma hamu. Ro ma hamuna. Ro ma tuson keluarga Lumban Gaol boru Sianturi. Keluarga Simanjuntak boru Sianturi. Amang pendeta ma pasahathon. Ro ma hamu inang. Ro ma hamuna tu jolo. Ro ma hamu tu jolo. Iya, ro ma hamu inang. Tu jolo ma hamu tu jolo, asa ipasahat. Oke, petugas lelang. Iya. Dos ma rohamuna. Sarupa do i. Oke, inang ma dison. Inang disan. Ya. Ya. Iya. Boha? Eh? I do, anggo pandita i ma mangelekhon. Lo ma ielekhon. I do, i do. Olo. Ai au so 600. Anggo hinan nangkin 1 juta i do dohononku. Iya, petugas. Ratus. Satu. Sambil mardalan. Lelang Amerika nama ate. Ina ma itu tas itu. Saya mau juga dua dah. Foto, juru foto. Sesi. Oke. Iya, petugas. Lelang Amerika. Lelang Amerika, tolong dipersiapkan. Oke. Oke. Untuk petugas lelang Amerika, tolong siap-siap. Supaya bersiap-siap. Ai dia Amang Lumban Gaol? Lagi anggo angka amanta laho tu luar kota. Oh, tu luar kota Amang si Lumban Gaol. Mauliate ma di hamu inang. Oke. Mauliate ma. Iya, mauliate ma di hamu inang na marpariban. Unang tarmulak hamu da, adong dope lelang Amerika annon. Oke, untuk petugas lelang Amerika. Sesi kedua. Sesi yang kedua. Sesi yang kedua, amang inang, mardalan ma muse. Lelang Amerika, sesi kedua. Asa tong ma tatupahi, i ma lelang Amerika sesi kedua dengan hadiah utama perjamuan kudus. Iya. Na bolon, na balga. Perjamuan kudus baru na gelleng dohot. Bah, adong do hape tulisanna HKBP Resort Cimanggis. Iya. Gotilon. Oke. Iya. Iya, untuk petugas lelang supaya didistribusikan. Didistribusikan. Iya. Amang inang pangidoan. Asa tatupahi i ma huriata marhitehon lelang Amerika. Ya, untuk sesi yang kedua. Waktu 7 menit. Ya, padalan hamu ma, diharapkan untuk didistribusikan, didistribusikan. Ya. Didistribusikan untuk dikontribusikan, lalu disosialisasikan. Ya. Terus direkapitulasi, lalu ke meja bendaharanisasi. Ya, lanjut terus. Lah, iya, lalu dieksekusi di meja bendaharanisasi. Oke. Ya, sambil berjalan. Iya. Amang inang, jangan terlalu apalah, ya. Diapakanlah bon itu, lalu nanti biar nggak terjadi apa-apa. Ate. Jadi, ya, i ma himbauan nami. Hatop ma amang inang tulis hamu ate. Hatop ma tulis hamu, asa mangan jo hami. Asa mulak jo gogo on. Oke. Jam 2 kurang saotik. Oke, petugas lelang, petugas distribusikan. Wah, na so adong do na olo manulis. Iya. Pallian hamu ma songon i. Dikasih, dikasih. Iya. Iya, distribusikan, distribusikan. Iya, unang, iya. Dari tadi udah amang sudah ngomong dari sini ya. Iya, diapakan itu, apa itu, biar apa kali lah itu ya. Oke. Iya, tapadalani. Iya, distribusikan, diisi, diisi. Oh, iya. Jadi memang molo sesi pertama nangkaning nunga adong dison catatan. Oh. Juara sada, juara dua, Sarupa do memang on. Alai sada nai, amang panitia. Adia. Bah. Iya. 100.000 di. 100.000 di. 100.000. Iya. Jadi, perlu diinformasihon ate. Molo na balga on, argana 4.500.000. I do nang i? Molo na gelleng on, nomor 2 on, argana 5.400.000. Ba gabe terbalga ate. 4.500.000. Dua setengah. Oke, 1.250.000. Iya, tolong didistribusikan, disalurkan. Iya, dohot harga perjamuan kudus na paling balga on, hargana 4.500.000. Nomor 2, 2.500.000. Nomor 3, 1.250.000 rupiah. Supaya berjalan lelang Amerika. Ini distribusikan. Lean hamu, taisi nang, taisi, taisi amang. Ate. Panumpahion, idokkon ia satetek na otik do i, molo sai manetek, lam malantap do i. Sedikit demi sedikit, lama-lama menjadi bukit. Asal jangan digali, nanti jadi longsor. Ya, jadi tabaen ma partisipasita ate. Oke, partisipasi. Asa taisi, nenget-nenget taisi, unang pola mabiar hamu amang. Unang pola mabiar ate. Holan na manurat do i, isurathon ma, tasurathon di bon ma pinasahat ni ianakhonta. Oke. Oke, untuk selanjutnya. Untuk mengisi acara selanjutnya. Oke, setelah lelang Amerika sesi kedua diakhiri, kami persilakan untuk MC melanjutkan acara. Setelah nanti hitungan pertama. Iya. Dang dope. Berarti sakti-sakti nama deh. Ini nama, sakti-sakti nama. Iya, supaya kita persiapkan. Iya. Iya, tatumpahi ma ate, tatumpahi. Unang loja ianakhonta i. Talean ma ah. Oke. Iya. Di angka dongan, amanami, inanami, asa taurupi ate. Iya, sambil mardalan angka kopi, lampet, dan sejenisnya. Anggo on nga berjenis-jenis on. Oke, petugas lelang supaya terus bekerja, supaya terus bekerja. Ya. Jala angka partisipasita do ate, partisipasita do na taharaphon di momen pesta di bagasan tingki on ate. Asa tatumpahi ma, tatumpahi marhitehon angka unduk ni rohanta. Iya. Saulak nai, Ro hami, diinformasihon hami. Perjamuan kudus. Hadiah pertama 4.500.000, hadiah kedua 2.500.000, hadiah ketiga 1.250.000 rupiah. Dengan total yang sudah masuk, hadiah pertama 6 juta, hadiah kedua 3 juta, hadiah ketiga 2 juta rupiah. Iya. Supaya kita berikan kontribusi. Ate, ndang mungkin paulahonta on, ate. I ma lelang Amerika na tapatupa on. Iya, untuk petugas. Petugas bon lelang Amerika. Kita sudah kasih waktu 7 menit. Oke? Dari hitungan pertama sampai hitungan yang ke-10. Iya. Satu. Dipersiaphon asa langsung mengalir ate. Tu MC, asa langsung mengalir acara berikutna. Acara berikutna. Acara berikutna aha do? Oh. Sakti-sakti. Pasahat sakti-sakti. Supaya asa mangarade ma sakti-sakti. Iya. Asa bersedia, siap-siap. Siap-siap na pasahat sakti-sakti na parjolo. Sian sektor Korintus. Sektor Korintus. Nasaret dan Judea. Dan Judea. Untuk siap-siap. Sakti-sakti yang pertama. Sektor Korintus, Nasaret, Judea. Siap-siap laho pasahathon sakti-sakti. Dohot panitia, iya, na manjalo. Lelang Amerika sesi kedua resmi ditutup setelah hitungan dari 1 sampai dengan 10. Satu. Dua. Dua. Alai sambil ma bersiap-siap, i ma sektor Korintus. Korintus, Nasaret, Korintus, Judea. Nasaret, Judea. Alai sambil jo andorang so hinsa sian hundulanna, jolo itulis i ate. Bon i. Bon ni Dohot panitia, Amang. Iya. Na manjalo. Dohot panitia. Dohot panitia, sakti-sakti. Asa siap-siap manjalo sakti-sakti dison. Panitia, siap-siap manjalo sakti-sakti. Panitia inti. Tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan, 10. Sesi kedua, iya, ditutup. Sesi kedua lelang Amerika resmi ditutup, disetorkan atau dieksekusi ke ruang meja bendahara. Untuk itu, pinasahat tu MC, persiapan di sektor Nasaret, sektor Korintus, Nasaret dohot Judea. Panitia, asa jalo hamu dison haroro ni i ma ruasta sian sektor-sektor. Jalo hamu dison dohot amang pandita. Hami mangan ma jo, nga ro indahanna. Seksi konsumsi, nga ro indahanna. Ndang dope. Tole ma. Itaon-taon hami pe. Jadi, idia. Amang parmusik nami. Gabe, Bang, gabe, gabe. Naeng borhat ma hami laho pasahathon silua nami sian sektor Korintus, alani baen damang ma jo musik na hombar tusi. Mauliate ma pande nami. Jadi asa baen damang ma jo gondang mula-mula, las pasada ma tu gondang somba-somba, asa marsomba hami tu Amanta Debata marhite ulaonta bagas sadari on, lam tamba angka pasu-pasuna di hita saluhutna, baen damang ma. Nunga dibaen hami gondang somba-somba i, baen damang ma gondang liat-liat i. Asa liat panggabean, liat parhorasan di hita saluhutna. Las dison ma pasahaton nami songon parbue ni horong nami tu hurianta HKBP Cimanggis. Molo tung so sadia pe on amang, Tuhanta ma na mambahen pasu-pasuna. Botima, baen damang ma. Iya. Dirayu, dirayu. Dirayu. Iya. Pasahat ma inang, pasahat ma inang. Panitia i. Awas, awas. Horas, horas. Jadi, asa songon na pasingkophon, baen damang ma gondang sitio-tio, las pasada ma tu gondang hasahatan i, baen damang ma. Pola berak. Mauliate ma di sektor Korintus naung pasahathon sakti-sakti tu panitia. Mangarade ma muse sektor Nasaret. Asa mangarade ma nang panitia, nang pandita manomu-nomu. Mauliate ma tadok tu Debata, di hamu amang panitia nami, ro di pandita nami, naeng ro ma hami sektor Nasaret, pasahathon silua nami, parbue ni tangan nami. Di hamu amang parmusik nami. Gabe, amang, gabe, gabe. Baen hamu ma jo gondang na hombar tusi. Iya. nami na tong pasahathon na di hamu amang pargonsi nami. Gabe. Baen hamu ma jo gondang mula jala gondang somba, marsomba hami tu Debata. Gabe. Mauliate ma di hamu amang inang saluhutna panitia ni pesta gotilon. Sahat di sadari on hita hurianta marpesta gotilon. Tangiang nami gomos tu hamu panitia saluhutna. Nang di pandita nami, amang pandita Nababan dohot Tampubolon. Gomos do pangidoan nami, martangiang hami tu Debata, sai dilehon ma tu hamu hahipason ni daging, ganjang ni umur, dipasupasu ma angka na niula ni tanganmuna siganup ari, asa taruli hamu di bagasan goar ni Debata. Saonari pe pasahaton nami ma silua nami, parbue ni tangan nami, di hamu amang pargonsi nami. Baen hamu ma naeng pasahathon silua hami na kasihnya seperti sungai. Pasahat ma inang, pasahat ma inang, pasahat. Mauliate di Tuhanta. Jadi nunga singkop be hami sian sektor Nasaret. Jadi jolo dipasahat ma ulos dohot lukisan, baru annon tortor panutup ate. Jadi na manjalo ulos sian Nasaret keluarga H Butarbutar, boru Sianturi. Dison ma nasida. Dohot na manjalo lukisan keluarga L Sibagariang, boru Pangaribuan. Dohot mangido maaf hami nangkiningan sian Korintus ate, adong na kelewatan, keluarga Rori Tarihoran, boru Hutabarat, boi ma dison sekalian dipasahat ate. Tarihoran, asa dison ma sekalian dipasahat lukisanna. Tarihoran, boru Hutabarat, sama sekalian asa dipasahat. Kelupaan nangkiningan. Iya, lukisan, lukisan kan. Mana nyonya? Oh. Lukisan, lukisan untuk keluarga Tarihoran mana? Itu. Berarti di sini, di sini. Iya. Pasahat hamu ma, Amang. Iya. Foto bersama dulu. Foto bersama, tukang foto mana? Tukang foto, foto, foto. Foto bersama, ise do tukang fotona? Nggak ada. Dipoto lah. Yang bagus, yang bagus, yang dari tengah, dari tengah. Iya. Oke? Siap? Oke, mauliate ma di amanami, inanami na manjalo ulos ate dohot lukisan. Ya. Jadi, pinasahat ma tu hamu songon manjalo. Mauliate ma. Nunga singkop pasahat hami siluanami. Jadi di hamu amang pargonsinami. Nunga singkop be hupasahat hami silua ni tangannami, parbue ni holongnami sibagas sataon on. Baen hamu ma jo gondang sitiotio laos pasahat sahatanna. Horas, horas. Mauliate ma di sektor Nasaret naung pasahathon siluanasida tu panitia Pesta Gotilon. Pinasahat ma muse partingkian tu sektor Judea. Jadi dison do sian ruas sektor Judea, naeng borhat ma hami mandapothon panitia Pesta Gotilon ni HKBP Cimanggis. Nian be parmusiknami. Na naeng borhat ma hami mandapothon panitianami, baen hamu ma jo musik na hombar tusi. Parmusiknami, andorang so mulai hami ulaonnami dohot panitianami, baen hamu ma jo gondang mula-mula i, padomu ma tu somba-somba i. Mauliate ma. Di hamuna panitia nami Pesta Gotilon ni HKBP Cimanggis, dison ro do hami sian sektor Judea na dohot marlas ni roha mamboan parbue ni holong nami, parbue ni na niula ni tangan nami na sataon on, amang. Molo tung songon on pe na boi tarbaen nami, sai martambatamba tong di hami sian sektor Judea angka pansamotan nang sude di hita ruas ni HKBP Cimanggis. Dilehon ma di hita hadameon, dilehon di hita angka hahipason. Suang songon i angka dongan na so dapotan dope dilehon ma di nasida. Amang, molo tung songon on pe na boi tarpatupa hami, ndang na mangkulit hami, amang. Songon na nidokkon ni natuatua, tubu ma inna bungabunga di toru ni simarlasuna. Molo tung songon on pe na boi tarpatupa hami, sai Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Nuaeng pe parmusik nami. Na naeng pasahathon silua nami ma hami tu panitia nami, baen hamu jo Sukasuka. Sukasuka Tuhan. Sungguhlah hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apa yang Tuhanku mau inginkan, apa yang Tuhanku mau lakukan, asalkan Tuhanku senang, semua kurelakan, namanya dimuliakan. Suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan. Suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan. Horas, horas. Jadi songon i ma amang na boi tarpatupa hami sian ruas ni sektor Judea. Molo tung pe adong angka na hurang amang, mudah-mudahan ma tu depan boi marlobi-lobi na boi hupasahat hami. Na manjalo ulos sian sektor Judea, keluarga Vincent Manik, boru Panggabean, bordir. Keluarga T. Sinaga, boru Simatupang, polos. Keluarga Vincent Manik, boru Panggabean, ulos bordir ya, jangan salah. Dan keluarga T. Sinaga, boru Simatupang, ulos polos. Jadi santabi ma jo di hamu angka amang inang, lumobi panitia, ala goar pasahathon ulos, ingkon sahat do nian tu hami tingki laho mandokkon sidohonon nami, songon dalan manangiangkon ate. Nangkin tarlewat sahali, mohon maaf, hurang koordinasi. Ya. Songon i ma di hamuna keluarga ni amanami Amang Manik dohot Amang Sinaga. Jadi lot ma Amang Tampubolon pasahathon tu Amang Sinaga, tulang nami da bah. Nah, jadi las roha ni huria di panumpahionmuna, jala di tingki on pasahaton ni hurianta ma ulos, holan na pasahathon do hami, alai tangiang ni sude ruas dohot parhalado ni huria tu hamuna keluarga. Sai dipasupasu Tuhanta tu joloan on angka na niula ni tanganmuna, jala tongtong di bagasan hahipason, songon i ma nang tu sude ruas dohot parhalado ni sektor Judea. Ate amang inang, ndang i sude do taruli di hata i dohot dipasupasu ni Tuhanta. Antong amang pande nami, anggo ndang sukasukamu, anggo sahali on, sungai sukacitamu mengalir dalamku. Baen damang ma. cintaku. Iya, foto bersama ya. Foto bersama dulu yang menerima ulos. Tolong diabadikan dulu. Ya. Tolong diabadikan dulu penerima ulos ya. Dokumentasi. Iya. Satu, dua, tiga. Oke? Siap. Mauliate ma di sektor Jude. Oh, ndang be ate. Ula, aha dope hape? Sorry. Gondang aha dope hape? Jadi mauliate. Jadi mauliate ma di hita saluhutna, songon i ma na boi tarpatupa hami sian ruas ni sektor Judea. Asa tasimpuli ulaonta on di hamuna pande nami, baen hamu ma musik hasahatan i, padomu ma tu sitio-tio. Ya. Iya. Musik. Horas, horas, horas. Mauliate ma di sektor Judea naung pasahathon siluan nasida tu panitia di pesta gotilon. Iya. Siap-siap. Door prize. Door prize. Sesi kedua. Ya. Door prize, hadiah hiburan. Sembilan hadiah. Petugas. Lagian, ah, jangan, nggak pas banget. Kursinya mana tadi, Mang? Door prize. Mohon dibuka kupon masing-masing. Sembilan biji. Inang Pendeta Tampubolon. Inang Pendeta Tampubolon. Inang Pendeta Tampubolon. Untuk selesai annon door prize, asa mangarade ma pasahat sakti-sakti sian sektor Pilipi, Epesus, mohon diambil Sion. Sembilan biji. Ya. Sakti-sakti na paduahon annon, asa mangarade sektor Pilipi, Epesus, dohot sektor Sion. Dari bawah, Inang, dari bawah. Sembilan biji. Iya, kuponnya dibuka kembali. Kalau kami nanti hitung ya, satu, dua, tiga, tidak ada, dianggap hangus ya. Buka. Jadi mohon diperhatikan. Nomornya ada di monitor ya? Ya? Iya, iya, iya. Boleh juga diperhatikan ya, nomornya ada di layar nanti ya. Ya. Nomor. Buka nomor masing-masing. Siap. 2676. Ada? Ada? Diulangi, ulangi lagi, ulangi, diulangi. Diulangi, Inang, dibaca. 2676. 2676. Ada? Mana kuponnya? Tolong dibuktikan. Dicocokkan. Sini, sini. Dicocokkan dulu. Satu aja diambil. Satu aja. Berikutnya. Kan banyak itu. Satu. Ya, hadiahnya tolong diserahkan hadiahnya. 68. Berapa? 15. 15. 68. 68. Ada? 1568 ada? Ayo segera maju ke depan. Silakan ke depan. Ambil hadiahnya. Kuponnya dicocokkan. Berikutnya. Kuponnya dicocokkan ya, nomor 1568. 03. 03. 90. 90. 03, 90. 90. Ada? Ada satu. Ada. Ya, ada. Kemari, kemari. Ayo dibawa kuponnya. 0930. Mana dia? Hah? Kuponnya, kuponnya mana? Salah satu, salah satu. Cepat, cepat, cepat. Cepat. Durasi. Berikutnya. 0390 ya, dicocokkan Amang Sinaga. Berikutnya. Berikutnya. 2974. 1568. Tadi 1568 siapa tadi yang dapat? Hapus. Udah kelewatan. Hah? Daong. Hangus. Oke, oke. Tolong ke 1568. Diberikan hadiahnya. Berikutnya, 2974. Ada? Satu, dua, tiga, empat, lima, hangus. Berikutnya. Berikutnya nomor 4121. 4121. Ada? Ada pemegang kupon 4121. Segera ke depan. Ada. Dari sektor Sion. Dari sektor Sion. 4121. Kuponnya, berikutnya. Kupon dicocokkan. 1393. 1393. 1393. Ada? Ada pemegang kupon 1393? Dua, tiga, empat, lima, angus. Boasa 15, tolu do, Inang. Nama gejakku. Lima nangkining idokkon. Saya dulu ya. Ada. Ah, ada itu. Lah. Cepat-cepat membuka dompetnya. Udah mau hujan ini. Kuponnya boleh digelar di itu ya, di depan ya, biar gampang lihat nomornya. Berikutnya. Ambil hadiahnya. 1105. 1105. Ada pemegang kupon 1105? Ada? 1105. Satu. Dua. Dua. Tiga. Tiga. Empat. Lima. Angus ya. Berikutnya. 1392. Ada? Nomor berikutnya 1392. 1392 ada? 1392. Ada? Sudah berapa tuh? Enam. Berarti empat lagi. Inang Sintua ma jo mambuat. Inang Sintua boru Jutak. Empat biji. Tiga biji. Satu, sorry. Nomor berikutnya ya, 3966. Dua, Nan, dua. 3966. Diaduk, diaduk, diaduk. Ada 3966? Dua. Kupon 3966, satu. Dua. Terima kasih, Nang. 3966, tiga. Empat. Lima. Hangus. Berikutnya. Kalau hangus, nomor di layarnya dihapus juga biar nanti. 2371. Ada? 2371. Ada 2371? Kupon 2371. Satu. Satu. Dua. Tiga. 2371. Empat. 2371. Lima. Berikutnya. Angus. 19. Ada. Nomor berapa? Nomor berapa? Sudah di. Lambat sekali, Nang Sintua. Oh, gitu. Terima hadiahnya, Nang. Oke lah. Berikutnya, 1997. 1997. Ada? Ada pemegang kupon 1997? Satu. Satu. Dua. Tiga. Empat. Ada? 1997. Adong do? Ada. Oh, cocok. Cocokin. Ambil. Iya. Bendahara kita yang dapat ya? Udah berapa? Delapan. Saya ngambil satu. Satu lagi. Satu, satu. Bagaimana ini menggaru, orang kecil banget tempatnya. Nih. Berapa lagi? Satu. Dua, dua lagi, dua lagi. Itu kan delapan. Kan sembilan. Ini satu. Nah, Mang, buka. Tolong. Sembilan, itu sudah delapan, sudah delapan. 3029, ada? 3029. 30, sorry, sorry. 3028. Sorry, dibetulkan dulu. 3028. Ada? Ada. Maju. Ke sini. 3028. 3028. Ambil hadiahnya. Ada. Terima kasih. Bah, kan sudah sembilan. Oh. Masih ada satu lagi. Satu lagi. Satu lagi sesi kedua ya. Satu lagi sesi kedua. Mangarade ma pasahat saksi sakti sian Pilipi, Epesus dohot Sion. Satu lagi undian door prize. Hadiah hiburan. 4005. 4005. Ada? Ada 4005. 4005. Satu. Dua. Dua. 4005. Tiga. Ada. Oke, lari. 4005 maju, maju, maju. Ke sini kalau ada. Iya. Jangan cuman ada ya, harus datang. Buktikan kuponnya. Buktikan kuponnya. Dicocokkan kuponnya. Cocokkan, cocokkan. Bawa ke sini kuponnya dan dicocokkan. Kalau cocok, ambil hadiahnya. Oke, kita lanjut. Nggak, door prize kedua selesai. Door prize kedua selesai, sesi kedua ya. Kita lanjut dengan penyerahan sati-sati dari sektor Pilipi. Kami undang Amang Pendeta dan Inang. Naeng ro ma hami amang panitia nami sian sektor Pilipi. Epesus, Sion. Musik nami, baen hamu musik i panomu-nomuon i. Di hamu panitia nami, andorang so manortor dope hami, mangido tua ni gondang ma jo hami, amang. Di hamu parmusik nami. Gabe ma, gabe, gabe. Asa baen hamu ma jo gondang mula-mula, laos padomu ma gondang somba. Ala naeng pasahathon silua nami ma hami sian sektor Pilippi. Jadi sebelum dipasahat hami silua on, baen ma jo musik marolop-olop. Yuk. Daga, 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 daga. Wow, wow, wow. Pasahat, Pak. Pasahat, Pak. Pasahat, Pak. I do, i do. Iya, pasahat hamu, pasahat hamu. Pasahat ma inang, pasahat. Pasahat ma inang, pasahat inang. Horas. Horas. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate nang di hita saluhutna. Tarlumobi di hamuna panitia. Hami kebetulan sektor Pilippi nga 3 bulan hami latihan. Bah. Sira na hurang pas do molo so ilaguhon hami ende on i. Mangido do hami dohot gomos di hamu parmusik nami. Baen hamu jo Perahu Cinta. Perahu Cinta. Oke. Patam. Molo Pilippi biasa do leleng. Maklum do, maklum. Alai ingkon godang do saweranna da. Bah, unang holan marende. Saweran harus banyak. Pangarikaranna ningo. Perahu Cinta buat Pilippi. Goyang. Anggo on di goyang marjoget. Jangan dengarkan cerita buruk, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Biarkan saja badai menghadang, perahu cinta takkan tergoncang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Cinta di dalam hatiku hanyalah milikmu seorang. Karena di degup jantungku bernyanyi hanya untukmu. Jangan dengarkan cerita buruk, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Horas. Sama-sama saling percaya. Horas. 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 Sipata tu ginjang ibereng ate. Mauliate ma di hamu panitia nami. Nga puas hami songon na marjoget nangkaning. Jadi nga dipasahat hami songon silua nami. Asa sititi ma sigompa. Santabi jo, Amang, Amang. Pasahat ulos jo tong, baru panon. Oh, i do? Ya. Mauliate, Amang panitia nami. Jadi na manjalo ulos, keluarga L Sitorus boru Harianja, ulos bordir, keluarga Y Simangunsong boru Simanjuntak, ulos polos, dohot keluarga Sirait boru Sitio, lukisan. Ada tiga, Mang, ya, ada dua ulos. Keluarga Sitorus, bordir, yang bordir ya. Keluarga Simangunsong, polos. Ndang hadir keluarga Simangunsong? Ya, jadi songon i ma di hamuna angka damang dohot dainang, on ma na mewakili sektor Pilipi ate, keluarga ni Amang Sitorus, Amang Simangunsong. Iya, keluarga Amang Sirait boru Sitio itu. Las roha ni huria di panumpaionmuna jala dipasahat hurianta ulos. Anggiat marhite on martangiang hami tu Tuhanta, dipasupasu angka ulaonmuna siganup ari nang, Amang, ditumpahi Tuhanta jala tongtong hamu di bagasan hahipason laho mangula angka ulaon. Manang dia pe diparsinta rohamuna di tonga ni keluarga marhite angka tangiang, sai dialusi Tuhanta ma i tu joloan on asa lam las rohamuna. Alani i dipasahat huria ma on laho mangulosi dagingmuna. Tuhanta i ma na mamasumasu dohot mambahen las rohamuna tu joloan on. Songon i ma nang saluhut ruas ni HKBP sektor Pilipi tu joloan on dipasupasu Tuhan ma. Songon i ma. Amang parmusik nami. Bahen damang ma jo gondang Kasih-Nya Seperti Sungai, i do na huboto ende. Kasih-Nya seperti sungai di hatiku. Tolong diabadikan yang menerima ulos dan lukisan. Marsustel, marsustel. Asa adong kenangan. Satu, dua, oke. Siap. Mauliate ma di sektor Pilipi. Oh, gondang terakhir. Asa hatop. Asa hatop sintua nami. Pinasahat ma tu sektor Pilipi laho manjalo gondang. Jadi songon i ma di hamu amang panitia nami, nunga dipasahat hami silua nami sian sektor Pilipi, asa dohonon ma songon hata ni natuatua i. Sititi ma sigompa, godanggodang pangarahutna. Tung songon i pe na boi dipasahat hami sian sektor Pilipi silua nami, Tuhanta Debata ma na pasahat pasupasuna. Di hamu parmusik nami. Hita hutual aek tio binahen tu panuhatan. Laos bahen hamu ma gondang sitiotio dohot hasahatan. Ima tutu. Horas, horas, horas. Horas, horas, horas. Mauliate ma di sektor Pilipi naung pasahathon siluana tu panitia. Sonari masuk ma tu sektor Epesus. Pinasahat ma partingkian tu sektor Epesus. Iya. Iya. Jadi, mauliate ma di hamu amang pandita nami, tarlumobi ma di hamuna panitia ulaonta i ma pesta gotilon. Jadi, on pe amang pargonsi. Gabe. Baen damang ma songon manomu-nomu. Baen damang ma. Horas. Mauliate ma di hamu amang pandita nami, tarlumobi ma di hamu panitia pesta gotilon. Di ari na uli, di ari na denggan on, na marlas ni roha do hita sadari on. Molo bihut hami sian sektor Epesus, tarida do hasadaon ni rohamuna. Boi denggan tupa ulaonta i ma pesta gotilon on. Sai anggap ma tutu Amanta Debata na pasahathon pasupasuna. Songon i amang pandita, sai ganjang ma angka barita na uli na pinasahat ni amang pandita. Sai dipargogoi Tuhanta ma di hamuna panitia pesta gotilon. Songon nidok ni natuatua, eme sitamba tua, palanggoman di siborok, ama na mantaro silehon tua, sai sude ma hamuna. Ima tutu. Jadi on pe di hamuna amang, ro do hami ruas ni HKBP sian sektor Epesus, songon pasahathon silua ni tangan nami, i ma di bagasan na sataon on. Ba asa las ma roha ni amang pandita dohot panitia manjalonsa. Jadi on pe di hamuna amang pargonsi. Asa baen damang ma gondang hulahula i. Ai marmula do ari na uli, marmula do na denggan. Asa uli ulaonta sadari on, ba baen laos padomu hamu ma sombasomba i on. Gabe, amang, gabe. Jadi santabi amang. On ma parsadaan ni hami sian sektor Epesus, pangidoan nasida, jolo mangaliat ma jo hami sahali, Baru pe annon pasahat hami siluan nami. Tarsongon i ma amang. Jadi on pe di hamu amang pargonsi. Gabe, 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 gabe. Asa baen hamu ma jolo gondang liat-liat i. Asa liat parhorasan, liat panggabean, asa horas hita saluhutna, gabe na niula ni tangan. Baen damang ma gondang liat-liat i. Gabe amang. Liat ma jo hami amang. I do, i do. On dope hian, Amang. Mauliate ma di hamu amang pargonsi. Gabe, amang. Jadi on pe hami amang pandita dohot songon i nang panitia, naeng ro ma hami pasahathon silua ni tangan nami di bagasan sataon on. Jadi asa rade ma hamuna manjalo silua ni tangan nami. Songon i ma amang sian hami. Jadi amang pargonsi. Gabe, amang. Na uli, amang, na uli. Pasahathon silua ni tangan ma hami tu panitia, songon i nang amang pandita. Baen damang ma. Gabe, amang. Hei. Sai baen Jesus di ngolu, hangoluan manang hatana i. Taulahon ma lomo ni rohana. Tapadaon ma jat ni roha i. Molo Jesus bagian di rohanta, di ngolunta las ni roha. Horas, horas. Tu jolo ma na manjalo ulos, keluarga Renaldi Sinaga, boru Manalu. Ulos bordir. Ya. Mauliate ma di hamuna angka damang dohot dainang sian sektor Efesus naung patupahon silua parbue ni na niula sian sektor tu tonga-tonga ni hurianta. Laos songon i ma di keluarga ni amanami Amang Sinaga dison, dipasahat hurianta do ulos songon tanda las ni roha ni ruas dohot parhalado ni hurianta laho manghamauliatehon pelean naung pinasahatmuna tu tonga-tonga ni huria. Dibahen i tu joloan on, sai mamasu-masu ma Tuhanta. Tiur angka pardalananmuna, denggan angka ulaon siganup ari, jala dioloi Tuhan angka pangidoan tu joloan on. Songon i ma nang tu sude ruas dohot parhalado ni sektor Efesus. Antong amang pandenami, naeng pasahaton ni hurianta ma ulos tu keluarga dison. Gabe, amang. Baen damang ma endemuna sinangkaningan i ma baen. Gabe, amang. Molo Jesus do mian di rohanta, di ngolunta, tangkas di rohana. Hadameon ngolu ni pardagingon, di Tuhanta rade do i sude. Tarasi roha, tarasi roha Tuhan i. Debata sigomgom parluhutan i. So masa ditahe holong ni Tuhan i di sude na tinompana i. Si. Iya. Iya. Jadi, Iya, penyerahan pin untuk Amang Sintua Manullang boru Harianja ya. Kebetulan tidak ada catat di sini. Minta maaf, MC-nya tidak dipanggil tadi. Mauliate di Amang, keluarga Sintua Manullang. Iya, diabadikan dulu. Berikutnya, pasahat santi-santi sektor Sion. Jadi, mauliate ma di hamu amang pendeta nami, tarlobi ma di hamuna panitia pesta gotilon, nangkiningan nunga pasahat hami songon silua ni tangan nami, molo otik manang na godang, songon hata ni natua-tua do dohonon nami, sititik ma na sigompa, golang-golang parautna, molo tung songon i pe na boi patupa hami sian sektor Efesus, sai Amanta Debata ma na manggohi. Jadi on pe di hamu amang. Gabe, amang. Gabe, amang. Nunga singkop hami manortor hami sian sektor Efesus. Asa baen damang ma gondang sitio-tio dohot hasahatanna i. Boti ma. Gabe, amang. Horas, horas. Horas, horas, horas. Mauliate ma di sektor Efesus naung pasahathon siluan nasida di pesta gotilonta di bagasan sadari on. Tuhan ma na mamasu-masu. Pinasahat ma partingkian tu sektor Sion. Di hamu parmusik nami. Gabe, amang. Gabe, amang, gabe, gabe. Nunga rade hami dison sektor Sion. Gabe, gabe. I ma laho mandapothon panitia pesta gotilon dohot tahun oikumene inklusif. Baen hamu ma jo amang musik na hombar tusi. Gabe, amang, gabe. ma, Amang, ro ma. Asik. Mauliate ma amang parmusik nami. Gabe, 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 gabe. Ala marmula do na uli, marmula na denggan. Baen hamu ma jo amang gondang mula-mula i, laos padomu hamu ma tu gondang somba-somba. Gabe, amang. Mauliate ma amang. Di silas ni rohanami di bagasan sadari on, naeng mangaliat ma hami amang, baen hamu ma jo gondang liat-liat i. Horas. Horas, horas. Mauliate ma amang. Gabe ma. Mauliate ma di Jahowa di asi dohot holong ni rohana, na tongtong mangalehon hahipason di hita di pestanta sadari on. Tarlumobi tu amang panditanami dohot sude panitia pesta gotilon dohot tahun Oki Umana Inklusif. Alani i amang, dison hami marpungu sektor Sion. Sian sada ni rohanami, na laho pasahathon parbue ni na niula ni tangannami di bagasan sataon on. I ma dipasupasu ni Debata tu hami. Alani amang naeng pasahaton nami ma i. Baen hamu ma jo gondang na hinsa-hinsa i. Gabe, amang. Gabe, amang, gabe. Iya. Pasti roha do au di ngolungkon, di ngolungkon, di ngolungkon. Pasti roha do au di ngolungkon. Tongtong di rohangkon, mauliate, pasti roha, maringan holong ni Tuhan di au. Mauliate, pasti roha, maringan holong ni Tuhan di au. Mardame jala sonang do rohangkon, di rohangkon, di rohangkon. Mardame jala sonang do rohangkon. Tongtong di rohangkon, mauliate, pasti roha, maringan holong ni Tuhan di au. Mauliate, pasti roha, maringan holong ni Tuhan di au. Pasahat ma inang, pasahat ma. Tongtong ma inang, tongtong ma. Iya. Iya. Horas, horas. Asa mangaradi ma na manjalo ulos. Na parjolo keluarga H. Situmorang boru Hutauruk. Ulos bordir keluarga H. Siregar boru Sitindaon. Ulos polos. Keluarga H. Siregar boru Sitindaon, ulos polos. Nomor tolu, keluarga Sintua L. Manalu boru Simanjuntak. Ulos polos. Sintua L. Manalu. Na paopathon keluarga L. Lumban Gaol boru Sitorus, ulos polos. Keluarga L. Lumban Gaol. Opat-opat ma jo? Adong sia, amang. Iya. Opat ma jo. Ise, keluarga? Keluarga H. Situmorang Hutauruk, ulos bordir. Keluarga H. Siregar Sitindaon, ulos polos. Keluarga Sintua L. Manalu boru Simanjuntak, ulos polos. Keluarga L. Lumban Gaol boru Sitorus, ulos polos. Opat ma jo parjolo. Annon lima annon, paduahon. Jadi songon i ma di hamuna na huhaholongi hami, ruas dohot para halado sian sektor Sion. Inna rohangku ma sada hata ate, tu dohot tu sesi paduahon, tu lembana i. Mauliate ma dipasahat hurianta tu hamu angka amang inang di panumpahionmuna di ulaonta sadari on pesta gotilon, jala apala di tingki on, tongon dipasahat hurianta ma ulos. Hurianta do na pasahathon, anggiat ma dipasupasu Tuhan hamuna marhite on, martangiang hami tu joloan on. Sai tiurtiur ma angka pardalanan, dao angka parsahiton jala lujuluju pangomoan. Manang dia pe angka na pinangido ni rohamuna tu Tuhanta marhite tangiang, asi rohana sai dioloi ma i tu joloan on. Laos songon i ma tu sude ruas dohot parhalado ni sektor Sion. Taruli pasupasu ma di denggan ni basa marhite naung pinasahatmuna angka uli basa marhite pelean sipasahatonmuna tu Debata, khusus ma di pesta gotilonta sadari on. Dipasupasu Tuhan ma hamu amang inang, hipas tu joloan on dao sian angka parsahiton, jala dioloi Tuhan angka tangiang pangidoan. Songon i ma hata na jempek sian tongatonga ni hurianta, hupasahat hami ma ulos on di bagasan las ni roha. Amang pandenami. Gabe, amang. Baen damang ma ende na hombar tu manghamauliatehon denggan basa ni Debata. Las ni roha do au di ngolungkon, di ngolungkon, di ngolungkon. Las ni roha do au di ngolungkon. Tongtong Diabadikan dulu buat dokumentasi. Iya. Talanjut ma muse na palimahon. Keluarga STJP Rajagukguk boru Tamba. Ulos polos. Keluarga J Sidauruk boru Sihotang, ulos polos. Keluarga B Panjaitan boru Simanjuntak, ulos polos. Keluarga R Sidauruk boru Sihombing, ulos polos. Keluarga Galingging boru Butarbutar, ulos polos. Lima ma. Sada nai. Ise do? Boru amang situasi agi pasahaton. Manang annon ma dua hali ma amang. Dua hali ma. Dua hali ma amang. Mauliate, horas ni roha, maringan holong ni Tuhan ia. Mauliate, horas ni roha, maringan holong ni Tuhan ia. Mauliate, horas ni roha, maringan holong ni Tuhan ia. Mauliate, horas ni roha, maringan holong ni Tuhan ia. Diabadikan dulu untuk dokumentasi. Sekali lagi. Ya. Oke. Mauliate ma di sektor Sion. Pinasahat ma tu sektor Sion, Tuhan memberkati. Gondang hasahatan. Jadi mauliate ma di Tuhan. Songon i ma amang pandita dohot angka panitia pesta gotilon dohot tahun oekumenal inklusif. I ma na boi dipasahat hami sian sektor Sion. Marsangap ma Debata, marmulia ma Debata, tongtong dipasupasu. Asa songon nidok ni natuatua ma inna, sahatsahat ni solu ma inna sahat tu bontean, toho di rondang ni bulan. Nunga dipasahat hami parbue ni tangan na niulanami di bagasan sataon on. Sai sahat ma hita tu parhorasan, sahat tu panggabean. Amang pargual pargonsinami. Baen hamu ma gondang hasahatan. Horas, horas, horas. Mauliate ma di sektor Sion naung pasahathon siula nasida di pesta gotilonta sadari on. Tuhan memberkati. Sonari masuk hita tu door prize ketiga. Buka tas masing-masing, lihat kuponnya. Ada sembilan buah hadiah. Oh, delapan, delapan. Door prize ketiga ini ada delapan buah. Sini, Amang. Isi ma. Inang Sintua. Inang Sintua boru Tampu. Tolong jo, Inang, dikacco, dibuat ualu biji, dilean tu hami. Ualu biji. Aduk, aduk, aduk. Aduk ke bawah. Ada yang komplain. Sektor Pilipi. Sabar. Pasti dapat. Kasih aku tan. Tolu. Sada, dua, tolu. Opat, lima, onom, pitu, ualu. Sah. Mari kita buka. Siap-siap kuponnya dibuka. Nomor. Dipersiapkan kuponnya, diperhatikan nomornya. 422. Ada? 4220. Peraturan ya. Ada 4220? Ya, maju, Inang. Peraturannya, oke, kalau tidak ada nomor, terlambat dia buka, satu, dua, tiga, empat, lima, dianggap hangus. Tidak bisa ngambil hadiah. Harus konsekuen, oke? Oke. Oke. Oke, nah, hadiahnya dicocokkan dulu nomornya, Mang. Nomornya dicocokkan dulu. Ini ada delapan buah, ya. Hadiahnya delapan buah hadiah. Di sebelah sana. Lagi, Inang. 3470. 3470. Ada pemegang kupon 3470? Ada? Ada. Wah. Dari Inang Sintua. Inang Sintua. Boru Rajagukguk. Cocokkan dulu, benar nggak? Iya. Benarkah itu? Dicocokkan, dicocokkan. Cocokkan dulu lah. Benar nggak? Godang do. Iya, iya. Satu aja, Nang, nggak usah semua. Iya, nung godang molo so dapot do. Salah satu saja. Cocok? Oke, hadiahnya di sebelah sana. Cocok, angkat barang. Iya. Selanjutnya, Nang, nomor 3. Bereng be kuponna. 33. 33. 94. 94. Ada? 3394 ada? Adakah? 3394 satu. 3394 dua. Ada tidak? Tiga. Empat. Lima. Lima hangus. Berikutnya. Disobek nomornya. Berarti kurang satu. 0468. Ada? 0468. Ada? Diperhatikan nomornya. 0468. 8. Ada? 0468 satu. Adong do? Ada. Adong. Oke. Sektor Sion. Sion. Songon na curiga tu Sion. Ah, ndang tingkos. Ise do sintuana tahe di Sion? Ba tutu. Holan di tonga-tonga dapot ate. Toho do i? Bah. 0468. Tema, tema. Rezeki ma i, rezeki. Ndang dibayar dope. Iya, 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 iya. Cocok nomornya, hadiahnya sebelah sana, Inang. Iya, langsung diserahkan. Selanjutnya. Selanjutnya. Hadiah keempat di sesi ketiga. 02. 02. 66. 66. 0266. Ada? Diperhatikan nomornya. 0266 ada. Klose. 0266. Ada? Daong? 0266. Klose ya. Iya. Klose. Berikutnya. Bereng hita nomorta. 3433. 3433. Ada? 3433 satu. 3433 dua. Tiga. Empat. Lima. Hangus. Berikutnya. Masih hadiah kelima. 2764. 2764. Adong do? 2764. Ada? Satu. 2764 ada? Iya, ada, ada. Dicocokkan nomornya, Pak Sinaga. Dicocokkan dulu. Benar nggak ini? Iya. 2764 cocok, hadiahnya diterima, ya. Berikutnya. 08. 08. 08. 34. 34. 0834 ada? Ada di belakang sekali. 0834. Dua nai hubuat ma. Kuponnya di bawah, ya. Kuponnya di bawah. Lari, lari, lari. Apanya? Iya. Bawa. Usehon ma jo deba, te. Usehon ma jo deba. Diaduk lagi. Tunggu, tunggu, tunggu. Biar kukorek dulu dari bawah. Cocok. Nomornya cocok. Oke. Terima kasih. Mudah-mudahan nomorku ini ada dua. Hadiah ketujuh. Dua lagi. Ya. Berikutnya. Susah nang ya, bukannya ya. Tolu. Tiga. Sia. Sembilan. Onom. Enam. Kosong. Kosong. 3960. Adong do? Ada nomor 3960. Diperhatikan kuponnya. Gabe tu dia do sude kupon? 3960, satu. Ada. 3960, dua. 3960, tiga, empat, lima. Hangus. Hangus lagi. Berikutnya, 2897. 2897. 2897. Ada lagi dari bagian tengah lagi ya. Satu lagi, satu lagi. Iya. Diperiksa nomornya Pak Sinaga, 2897. Cocok? Satu lagi, ambil aja. Terakhir. Iya. Door prize ketiga, ada? Satu lagi. Apa tuh? Ada. Yang mana? Hah? Tadi sudah habis. Nomor berapa? Hah? Kok dua? Tadi di sana nomor berapa? Tadi, itu tadi bonggolnya ya, Inang, dikasih bonggolnya. Kupon bonggolnya tadi yang dikasih, bukan? Iya, makanya ditanya dulu. Jadi, yang ini yang pembelinya. Gimana, gimana? Jadi, yang paling berhak dapat hadiah adalah yang pemegang kupon yang panjang ya, yang pembelinya. Ya, tapi kalau tidak ada, yang pegang bonggolnya pun bisa menerima. Nanti diserahkan sama pemenangnya, boleh juga ya. Kebetulan jadi, mereka satu sektor, sektor Roma gitu. Kan? Iya, pas, pas, pas. Karena kebetulan bonggolnya tidak dikumpulkan ke panitia. Udah, sah? Sah. Oke, seperti itu ya. Oke. Berikutnya. Sada nai nama? Terakhir. Satu lagi. Iya, iya. 26. 26. 18. 2618. 2618. 2618. Ada? Ada 2618 di belakang. Oke, maju. Ke sini, ambil hadiahnya. Itu hadiah terakhir hiburan ya? Iya. Dicocokkan dulu. Benar enggak itu? Cocokkan. Benar? 2618. Oke. Oke. Selamat buat pemenang hadiah hiburan ya. Door prize ketiga habis. Door prize hadiah hiburan sudah habis. Tinggal hadiah utama ya. Saonari pasahat santi-santi sian sektor Roma, Kanaan, Betlehem. Betlehem. Siap-siap, mangarade ma, sektor Roma, Kanaan, dohot Betlehem. Songon i ma panitia, panitia inti, dohot amang pandita, asa ditomu-tomu ma nasida. Iya. Alai pinangido ate, tu bagian door prize, unang ipambolongkon, dison sampah ni, bah. I do. Oke. Jadi tes, Amang si Purba, nga i dia? Asa unang menjauh-jauh ate. Habis sakti-sakti annon angka permintaan. Trio do manang na. Jolo, Amang. Amang si Purba. Duet. Punguan ama ini. Punguan ama. Oke. Siap. Tes. Di hamu amang pandita nami. Na uli, amang, na uli. Tarlumobi di hamu saluhutna panitia nami, i ma panitia pestanta sadari on. I ma tutu, amang. Naeng borhat ma hami antong, khususna sektor Roma. Ro mandapothon hamu, i ma di na laho pasahathon parbue ni holong nami, antong mangarade ma hamu. Mauliate ma di hamu, amang, ro ma hamu, nunga mangarade hami manjalo haroromuna. Amang pande nami, pande bolon. Naeng borhat ma hami antong tu joloan, i ma di na manaruhon parbue ni holong nami, antong baen damang na hombar tusi. Di hamu panitia nami. Na uli, amang, na uli. Andorang so hupasahat hami parbue ni holong nami on, antong jolo marlas ni roha ma hita marhite tortor. Antong pintaon nami ma gondangna. Amang pande nami, pande bolon. Partarias na malo. Na ginongkon manogot, na nialapan botari. Nang nian so hudok, ai nunga diboto ho. Naeng marlas ni roha ma hami nian marhite manortor dohot panitia nami. Antong baen damang ma gondang mulamula i, laos padomu damang ma tu gondang sombasomba i. Mauliate ma amang pande nami. Jadi songon i ma di hamu panitia nami. Na uli, amang. Di ari na uli toho di sadari on. I ma tutu. Dison hami tutu marnatampak, i ma sian sektor Roma. Di na laho pasahathon parbue ni holong nami tu hamu panitia nami. Antong, otik so sadia pe na hupasahat hami on, las ma rohamu manjalosa. Dohonon ma hata ni situatua, asa bidang do tutu Tao Toba, pandurungan ni dengke porapora. Asi ma antong roha ni Amanta Tuhan Jahowa, sai diramoti ma hita saluhutna, ruas ni HKBP Simanggis, tongtong di bagasan las ni roha. Antong pasahaton nami ma parbue ni holong nami on. Amang pande nami, di na pasahathon parbue ni holong nami hami, baen damang ma segala puji syukur. Gabe. Tangkas baen, amang, tangkas. Na uli, amang, na uli, na uli. Segala puji syukur. Segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan. Sebab Kau I do. Jadi, adong sipasahatonmu. Adong sipasahatonmu tu hami. Eh? Hamu pasahaton tu hami. Adong. I do, anggo hami nga pasahat hami tu hamu parjolo. Angka pasupasu i. Na olo, amang, sapartingkian on pasahat hami tu hamu. Iya. Pinasahat ma tu panitia. Adong do angka laos sipasahaton ni huria i marhitehon angka lukisan keluarga Mikael Hutabarat, boru Sirait. Amanta Mikael Hutabarat boru Sirait, alai na manjalo Amang Sintua Hutabarat, inang boru Manalu. Iya, hasahatanna. Ya, mauliate ma di Tuhanta. Laos parjolo songon i ma di sude hamuna amang inang ruas dohot parhalado ni sektor Roma na begitu semangat. Laos tiba-tiba mintor musikta i ate. Las ma roha. Mauliate ma di angka naung pinatupamuna di tonga-tonga ni hurianta, silua naung pinasahatmuna dipasupasu Tuhanta ma i. Songon i tu joloan on, sai dioloi Tuhan ma angka tangiang pangidoan. Dao sian angka parsahiton, jala margogo laho patupa angka ulaon siganup ari. Songon i ma di keluarga, nang pe na mewakili ate tu amang ma sahat ate, Amang Sintua Hutabarat. Dohot inang dison, dipasahat hurianta tanda kenang-kenangan sian huria, anggiat ma dipasupasu Tuhan ganup dibereng hamu on, dohot ianakhonta, pintor diingot ma Tuhan i adong manjaga i di tonga ni bagas, jala asa sai tongtong dipasari-sari, martangiang mangido asi ni roha ni Tuhanta. Sai dapot angka na niluluanna, jumpang angka na jinalahanna, jala tu joloan on tiur-tiur angka parsaulian ni nasida. Pasahat hami ma, dipasahat hurianta ma on di bagasan roha mauliate. Botima. Baen ma musik i amang. Gabe. Musik. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Jadi, mauliate ma di hamu panitia nami, tarlumobi di hamu amang pandita nami. Marsangap ma Tuhanta, marmulia ma Ibana, di naung tangkas tutu pasahat hami parbue ni holong nami tu hamu panitia nami. Antong, naeng mulak ma hami nian tu tempat nami, tu inganan nami. Antong pangido hami ma gondangna, asa tapasingkop ulaonta on. Amang pande nami pande bolon. Gabe, gabe, gabe. Di naung sahat parbue ni holong nami, antong baen damang ma gondang hasahatanna i, laos podomu damang ma tu gondang sitio-tio i. Gabe, amang. Horas, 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 horas. Mauliate ma di hamu amanami, inanami, ruas ni hurianta, huria sektor Roma. Mauliate ma di panumpaionmuna di hurianta i, Tuhanta ma na mamasu-masu hita saluhutna. Hata ni angka na matua i do na mandokkon. Asa eme sitambatua ma antong parlinggoman ni siborok. Horas ma hita saluhutna, ruas ni hurianta HKBP Cimanggis. Tuhanta ma na sai taihonton marorot. Asa mago do marhalto do dolok do anggo na marrobean. Horas hamu na pasahathon. Horas ma tutu hurianta na manjalo. Pinasahat ma muse tu sektor kanan. Di hamuna amang pandita nami. Suang songon i di hamu sude panitia nami. Gabe amang, gabe. Dison naeng ro ma hami sian sektor Kanaan pasahathon silua nami. Alani di hamu parmusik nami. Baen hamu ma musik na hombar tusi. Ro ma hamu amang, nga mangarade panitia do hurianta manjalo haroromuna. Tatomu-tomu ma ruasta i. Mauliate ma di hita. Di hamuna amang parmusik nami. Laos baen hamu ma gondang mula-mula dohot somba-somba i. Mauliate ma di Tuhanta. Di hamuna amang pandita nami dohot sude tutu di panitia nami. Dison ro do hami sian sektor Kanaan mamboan silua na boi sipasahaton nami songon parbue ni tangan ni sektor Kanaan. Las ma rohamuna, Tuhan ma na mamasu-masu. Alani parmusik nami, ala naeng pasahaton nami ma silua nami, dibaen damang ma marlas ni roha. Gabe. Marlas ni roha do. Las ni roha do au diingothon, diingothon, las ni roha do au diingothon. Tongtong di rohangku, mauliate, las ni roha, maringan holong di roham dia. Mauliate, las ni roha, maringan holong di Tuhan dia. Didok na tua-tua, titi ma siompa godang-godang parahutna. Molo tung on pe na boi dipasahat sektor Kanaan, sai godang ma pinasuna. Alani on ma na tarpatupa hami di amang parmusik nami. Adong do. Maaf, adong dope. Na manjalo ulos, asa tu jolo ma nasida. Keluarga Nyonya Silaban boru Panjaitan. Ulos bordir dohot lukisan, ya. Hah? Dan penerima lukisan, ya. Na mangalelang lukisan, keluarga Nyonya Silaban boru Panjaitan. Ini sama, ya? Itu juga. Halo. Oh, ya. Jadi satu keluarga rupanya. Ya, ada dua, Mang, ya. Satu keluarga, ulos bordir dan lukisan. Gabe amang panitia nami, nunga songon i ma. Jadi, parjolo hupasahat hami ma mauliate godang tu hamuna angka damang dohot dainang ruas dohot parhalado ni sektor Kanaan naung patupahon pelean naung pinasahatmuna apala tongkin on, baen pasangaphon Tuhanta, sai dipasupasu Tuhan ma i. Jala tu joloan on sai dijoloani angka langkamuna laho mangalului angka na ringkot di pardalanan ni ngolu, dipatiur pardalanan, jala sai dioloi Tuhan ma angka pangidoan tu joloan on. Atik pe sadari on di bagasan suasana duka do hita tong siala parmonding ni sahalak ama sian tongatonga ni sektor Kanaan. Margogo ma jala dipasupasu Tuhan hamu angka amang inang tu joloan on. Laos songon i ma di inang dison, inang angkang boru nami. Nyonya Silaban boru Pardede. Huboto inang habot dope rohamuna. Ala ndang sadia leleng borhat amang sian tongatonganta. Alai anggiat marhite na hupasahat hami ulos on, sai mamasumasu Debata tu joloan on. Dilehon apulapul na sumurung, mangambolongkon asa angka arsak dohot lungun ni rohamuna. Pos rohanami. Nunga diparade Debata tu joloan on angka las ni roha sijaloonmuna tu joloan on. Margogo ma inang mandalani ariari ni ngolu, laho pagadangkon ianakkonta i, asa tongtong gabe anak sioloi ajar. Jala dipasupasu Tuhan angka na niulamuna, na piningkiran ni rohamuna. Huhut dialusi angka tangiang pangidoan. Apulapul ma on sahat sian tongatonga ni hurianta, tanggal ma sude nasa arsak ni roha tu joloan on da inang da. Di hamuna amang pandenami, naeng pasahatonnami ulos tu inang dison, tongtong ma asa marhite gondangmuna i, boi tarapul roha ni inang on, baen ma kasihnya seperti sungai. Kasihnya seperti sungai. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu hujan, mengalir di waktu panas, kasihnya seperti sungai di hatiku. Horas. Iya, diabadikan dulu. Satu, dua, tiga. Oke. Pinasahat ma tu. Mauliate ma di Tuhanta. Asa tung singkop ra di angka ulaonta. Nunga hupasahat hami nangkin na boi sipasahatonnami. Alani parmusiknami. Gabe ma. Alai andorang so tusi, porlu pabotohonnami di hita saluhutna. Hurianta na berduka apala di satingki on. Pahohom jo amang inang. Tapahohom satongkin. Iya, tapahohom satongkin. 2 minit pe, 2 minit. Tapahohom jo amang inang. Suara. Khususna hami sian sektor Kanaan. So boi pe hami hibur alani angka duka na masa di hami di sektor Kanaan. Songon i ma amang parmusiknami. Jadi baen damang ma hasahatan, gondang hasahatan i. Gabe amang. Horas, horas, horas. Horas. Mauliate ma di hamuna, amanami, inanami sektor Kanaan, naung pasahathon siluamuna tu panitia pesta gotilon di bagasan sadari on, ditabai Tuhanta ma pasupasu di hamuna saluhutna. Mangarade ma sektor Betlehem. Jadi, mauliate ma tutu di hamu panitianami, tarlumobi ma di hamu panditanami. Dison jongjong hami antong sian sektor Betlehem. Dao do hami amang sian Betlehem, ro mandapothon hamu tu hurianta on. Jadi, naeng pasahathon tumpaknami ma hami, santi-santinami tu hurianta on, tarlumobi ma tu panitia pesta gotilon. Jadi di hamu parmusiknami, alani ro ma hami sian sektor Betlehem mandapothon panitianami dohot panditanami, asa baen damang ma marolopolop tondingki. Mauliate ma tutu di Tuhanta. Mauliate ma nang di hamu saluhutna panitia nami dohot pandita nami. Dison jongjong hami sian sektor Betlehem. Jadi andorang so hupasahat hami silua nami tu hamu panitia nami dohot pandita nami, jolo-jolo hami ma jo gondang nami, ate amang ate. Jadi di hamu parmusik nami. Ala marmula do na denggan, marmula do na uli, tumpahan ni Amanta na martua Debata, asa endang ma jo gondang mula-mula i, las padomu ma tu somba-somba i. Gabe. Mauliate ma di hamu parmusik nami. Dison nunga jongjong hami tutu sian sektor Betlehem. Anggo pangidoan nami sian sektor Betlehem, jolo mangaliat ma jo hami amang, asa jolo pasahat hami annon silua nami. Jadi asa songon na mangaliat do hami sian sektor Betlehem. Liat do panggabean, liat do parhorasan tumpahan ni Amanta na martua Debata. Asa anggiat ma tongtong di bagasan sadari on dilehon hita angka hahipason dohot angka marlas ni roha. Jadi on pe amang pargonsi nami, asa baen hamu ma jo gondang liat-liat i, asa mangaliat jolo hami. Musik. Jadi mauliate ma tutu di Tuhanta, mauliate ma nang di hamu panitia nami, songon i pandita nami. Dison adong do dipatupa sian sektor Betlehem. I ma songon tumpak nami, manang songon santi-santi nami. Anggiat ma tong santi panggabean, santi nang parhorasan tumpahan ni Amanta na martua Debata di hita saluhutna huria HKBP Cimanggis. Asa on pe tong, ala naeng pasahathon silua nami ma hami tu hamu panitia nami dohot pandita nami, asa baen hamu ma musik Suka-sukamu Tuhan. Suka-sukamu Tuhan. Ya. Segala hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apa yang Tuhanku mau inginkan, apa yang Tuhanku mau lakukan, semua Tuhanku senang, semua kurelakan, namanya dimuliakan. Yeay, suka-suka. Suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan. Everybody sing. Suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan. Pasahat, pasahat. I do, olo tutu. Horas, horas. Keluarga na manjalo ulos, maju ma tu jolo nasida. Na parjolo keluarga Simanjuntak boru Pardede, ulos bordir. Na paduahon keluarga Batubara boru Situmeang, ulos bordir. Na patoluhon keluarga Tampubolon boru Hutabarat, ulos bordir. Dohot sada lukisan keluarga Sintua F. Siahaan boru Sianipar. Jadi tolu ulos, sada lukisan. Ya, mauliate. Di hamu angka damang dohot dainang, sude ma parjolo ruas dohot parhalado ni sektor Betlehem, mauliate ma di panumpaionmuna di ulaonta sadari on. Marhite angka naung pinatupamuna sibahen undangan sian asi ni roha ni Tuhanta. Tu joloan on, sai lam ganda ma angka pansamotan dohot angka parsaulian tu hamu amang inang. Di joloan ni Tuhan angka langka laho mamingkiri dohot mangulahon angka na ringkot di ngolu siganup ari. Jala dialusi Tuhan angka tangiang pangidoan na hinirim ni rohamuna. Laos songon i ma di hamuna amang inang, keluarga na jongjong nuaeng dison, dohot na mewakili pe, dipatupa hurianta ulos tanda las ni roha manghamauliatehon angka siluamuna naung pinasahatmuna marhitehite pesta gotilon sadari on tu tonga ni hurianta. Tangiangnami, sai dipasupasu Tuhan ma hamuna di angka ulaon siganup ari, dilehon angka denggan basana marlipat ganda tu joloan on. Dao ma sian angka parsahiton, dao sian angka mara, jala tongtong taruli angka las ni roha tu joloan on. Dipasahat hurianta ma ulos on, las ma rohamuna, anggiat ma marhite on tangiang ni hurianta, sai maralus ma angka tangiang pangidoanmuna tu joloan on. Songon i ma hata na jempek sian hami, pasahat hami ma ulos on, dohot lukisan ate amang. Lukisan. Ia. Ia, lukisan. Pasahat hami ma i tanda las ni roha ni hurianta, laho manghamauliatehon angka naung pinatupamuna tu joloan on. Amang pande nami. Gabe. Baen ma muse ende. Tong ma kasihnya seperti sungai, holan i do huboto ende. Kasihnya seperti sungai. Musik. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu hujan, mengalir di waktu panas. Kasihnya seperti sungai di hatiku. Hangatnya seperti sungai, berkahnya seperti sungai, berkahnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu hujan, mengalir di waktu panas. Kasihnya seperti sungai di hatiku. Horas. Pinasahat ma tu hamu manjalo. Cih. Ia, andorang so sahat tu titi sihasahatan i amang, tontu dohonon nami do mauliate. Mauliate ma di hamuna sian sektor Betlehem. Di angka parbue ni tanganmuna naung pinasahatmuna tu hurianta huria HKBP Cimanggis. Pasupasu ni Tuhanta ma jalo hamuna. Dapot ma angka na niula ni tanganmuna, sinur angka na pinahanmuna, gabe di angka parsingkolaan. Horas ma jala gabe. Asa didokkon natuatua i do, bagot do na marhalto, dolok-dolok do anggo na marrobean. Horas ma hurianta na manjalo, lam tu gandana ma di hamu ruas ni hurianta na pasahat. Horas ma jala gabe. Jadi, pasahat hami ma tu hamu. Jadi mauliate ma tutu di hamu panitia nami dohot amang pandita nami, songon i nang sude hamu angka parhalado ni hurianta. Dison nangkin nunga simpul be hupasahat hami songon silua nami sian sektor Betlehem. Asa dohonon nami ma songon nidok ni natuatua, asa tit ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Molo tung songon i pe na boi dipatupa sian sektor Betlehem, Tuhanta Debata ma antong na manggohi pasupasuna. Asa sahat-sahat ni solu sahat tu bontean, nunga hupasahat hami antong silua nami sian sektor Betlehem. Tuhanta Debata ma na mangalehon angka pasupasuna. Jadi on pe di hamu parmusik nami. Asa baen damang ma gondang hasahatan i laos padou ma tu sitiotio i. Gabe. Horas. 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 Ia, sahat ma hita tu sesi na parpudi. Amerika. I ma boha tahe petugas di angka na mansatati. Nga laho? Dison dope? Nga ndang adong be? Nga mardalan. Oke. Ia. Ala nunga berkurang ruas, berkurang ndang dohot pencatat. Alai ndang berkurang dohot pendapatan ate. Ingkon bertambah do dohot pendapatan. Ia. Anggo tamba do. Tamba do. Tamba do. Ia. Pendapatan on. Mari kita ambil pulpen dari kantong, tuliskan di bon, lalu serahkan eksekusi ke meja bendahara. Iya. Oke? Iya. Tapadalan ma lelang Amerika na patoluhon dohot waktu durasi 5 menit. Jalo ma na parpudi. Iya. Iya. Sambil mardalan on, ate, sambil mardalan. Siap-siap ma annon na mangihut, aha? Tu panitia nami, kopi di parmusik. Baru. Iya. Jadi asa bervariasi ate, sambil mangetong annon, sambil mangetong, aha do goar i, lelang Amerika. Lelang Amerika. Talean ma jo parjolo, i ma lelang panggung spontanitas sebelum pasahathon sakti-sakti. Oke. Amang Tobi. Iya, i ma trio manang kuartet punguan Ama HKBP Cimanggis. Ya, sambil mardalan, kuitansi. Waktu dan tempat 5 menit. 5 menit. Alai ndang trio HKBP Cimanggis kan? Ndang trio HKBP. So gabe. Punguan ama. Loyalitas aha hita annon. Ah, ipatangkas ma on, kuartet do on manang na trio. Iya. Iya. Sambil mardalan. Anggo on annon, pos do roha. Oke. Angka pemain inti do on. Emang molo Amang Tobing molo so marende. I do. Anggo na hurang. Kopi. Tu dia sina, Amang. Amang na pitu pulu. Iya. Dia mangatur suara dope, Amang na pitu pulu dia. Mangatur sound dope Amang na pitu pulu. Mangatur sound dope ibu ni. I do. Ai dia sada nai on, Amang na pitu pulu. Ba do. Ai dia Amang na pitu pulu. Iya. Sambil mardalan, lelang. Lelang Amerika. Amerika. Sesi terakhir. Sesi terakhir. Waktu hanya 5 menit saja. Trio da. Margogo i Jurbari ni. Iya. Margogo i Jurbari. I dia sada nai. Iya. Iya, atau baik hamu, partingkian on, nga borngin. I do. Alana, unang sanga borhat kapal Bakkara. Unang sanga borhat kapal Bakkara. Tarlambat hita annon. Parmusik. Parmusik. Baik, baik jo. Margogo i Jurbari. Jadi, oke. Boi do annon i, ipageser tu kassa on. Ipageser tu kassa on. Iya. Isungkun bendahara, Amang Tobing. Isungkun bendahara. Eh? Ah, isungkun amang bendahara. Eh, i do tong. Ingkon. Eh. I do. Iya. Lelang panggung. Punguan Ama HKBP Cimanggis. Itorcatat ma isi ate. Icatat ma, amang bendahara. Aha endemu? Oh, Margogo i Jurbari. Tes, tes. Iya. Tes, tes. Kekuatan dengan air liur. Patimbo hu do ra itu angka lansia. Orui tengai. Orui, orui. Iya. Iya, alai sambil ma mardalan ate, sambil mardalan kuitansi. Iya. Huhilala do inang, huhilala do amang, burjumi, burjumi tu hami gellengmu. Di hapogosonta i, ndang dipataridahon, mengkel ho, mengkel ho, nang pe jago. Iya, kehadiran daripada Amang Panggabean. Amang Panggabean diharapkan kehadirannya Amang Panggabean. Amanta Sekjen. Amanta Sekjen. Ro hamu, Amang. Songon na di na uli. Mauliate ma i do amang inang. Iya. Sian Kalimantan. Amang Panggabean, ditunggu kehadirannya. Goijur bari ho amang inang. Pasupasu lahona. Na saut do. Di roham, di roham, unang hu tau be songon na tinaonmi. Mauliate amang. Mauliate ma di ho amang inang. Mauliate ma, horas ma di nasida. Kebagian. Masuk ma jo tu haji. Saut do, saut do sude tangiangmi tu hami bereng on. Goijur bari ho amang inang. Pasupasu lahona. Di roham, di roham, unang hu tau be songon na tinaonmi. Mauliate ma di ho amang inang. Na uli na lagu. Saut do, saut do sude tangiangmi tu hami bereng on. Saut do, saut do sude tangiangmi tu hami bereng on. Iya. Tepuk tangan untuk trio Punguan Amahudia. Luar biasa. Tu meja kasir ate untuk eksekusi pembayaran. Iya. Iya, jangan lupa. Itu yang paling utama dan terutama. Oke. Iya, lelang Amerika seks ketiga resmi ditutup. Kembali ke meja bendahara. Bendahara untuk dieksekusi. Penghitungan akan dimulai. Dan diumumkan pemenang pertama dan kedua dan ketiga. Secara hitung-hitungan, ate. Ya, dihitung dulu. Dihitung dulu di meja penghitungan dengan mesin hitung-hitungan. Dengan komputer. Nanti hitung-hitungannya akan jelas terhitung dan akan diberitahukan hitungannya seberapa banyak. Oke? Lanjut to MC. Sakti, sakti. Oke. Jadi, tunggu penghitungan. Sambil paetehon hasil lelang Amerika sesi terakhir ya. Sonari pasahat sakti-sakti. Asa mangarade ma sektor Galatia, Galatia, Betania, Kolose. Sektor Galatia, Betania, Kolose. Songon i ma nang panitia nami dohot amang pandita nami, asa tajalo ma sektorta na pasahathon parabo ni holong nasida tu panitia. Satu, satu. Cek, satu, cek. Di hamuna pargonsi nami, Hami dison sian sektor Galatia, naeng laho ma hami mandapothon panitianta, panitia pesta gotilon. Baen hamu ma jo musik na hombar tusi. Gabe, Amang. Horas ma di, horas. Di hamuna pargonsi nami, lanjut. Gabe, Amang, gabe. Baen hamu ma jo andorang so pasahat hami silua nami. Ala marmula do na uli, marmula na denggan. Baen hamu ma jo gondang i laos paduma hamu ma tu gondang somba-somba. Gabe, Amang. Mauliate ma. Songon i ma dohonon nami di amang pandita nami dohot inang, songon i nang panitia nami. Hami sian sektor Galatia ma nuaeng dison, rap jongjong. Na dohot do hami marlas ni roha di pestanta di bagasan sadari on. Alani huboan hami do parbue ni holong nami, songon silua nami, laho mandapothon panitia. Andorang so hupasahat hami, ala nga pallentuna hundul i nangkin, hurang aha gerakan i, mangaliat ma jo hami sahali pe. Dung i annon dipadomu ma anak kita he, lagu Marolopolop ate. Sahali pe, baru dibaen Marolopolop, laos dipasahat ma. Mauliate, mauliate. Musik. Gondang liat. Musik. Laos gabe hamu ma marolopolop. Musik marolopolop. Gabe, amang. Pasahathon parbue ni holong nasida. Sai las rohangku mandok i, sonang di tingki i, dung jumpang Jesus Tuhanki. Tondi na mangajaria, tarbahen las ni roha, sonang di tingki i, dung jumpang Jesus Tuhanki. Di haholom na rohangki, dung na sogot be maroi. Hatana do mangkatahon, ingkon na tumangihon ahu. Sonang di tingki i, dung jumpang Jesus Tuhanki. Tondi na mangajaria, tarbahen las ni roha. Sonang di tingki i, dung jumpang Jesus Tuhanki. Pasahat ma inang, pasahat ma. Oh, yeah. Laos tu jolo ma keluarga na manjalo ulos, keluarga Salom Lumban Gaol, boru Hutasoit, ulos bordir. Na paduahon keluarga M Panjaitan, boru Manurung, ulos polos. Keluarga Salom Lumban Gaol, boru Hutasoit, ulos bordir. Keluarga M Panjaitan, boru Manurung, ulos polos. Dua, dua. Dua keluarga. Ya, cek. Mauliate. Parjolo di hamuna angka damang dohot dainang ruas dohot parhalado ni sektor Galatia. Di mauliate ma dipasahat rohanami tu hamu siala las ni rohamuna pasahathon pelean patumonaan tu tonga-tonga ni hurianta sadari on marhite pesta gotilon. Sai dipasupasu Tuhan ma i bahen hasangapon di goarna. Jala tu joloan on, anggiat ma tiur-tiur angka pardalanan dilehon Debata angka pangomoan dohot pansarian. Dao sian angka parsahiton, dao sian angka mara. Jala manang dia pe angka tangiang pangidoanmuna amang inang tu joloan on, na pinarsinta ni rohamuna, sai dipasaut Tuhanta ma i hombar tu lomo ni rohana, asa marlas ni roha hamu, amang inang sude parhalado dohot ruas ni sektor Galatia. Laos songon i ma di hamuna amang dohot inang dison, dipasahat hurianta ulos mangkalashon angka naung pinatupamuna, pelean na pinasahatmuna tu hurianta marhite pesta gotilon sadari on. Tangiangnami, tongtong ma hamu di bagasan hahipason, di bagasan las ni roha pasauthon angka ulaon. Jala sai dijoloani Tuhan angka langka, pingkiran, dohot angka na sinangkapanmuna tu joloan on, asa tiur dalan bolusonmuna, dao sian sahit dohot sian angka mara. Angka hahipason ma ditumpakhon Tuhan tu hamuna saluhutna. Songon i ma hata na jempek sian hami, hupasahat hami ma ulos on, tanda las ni roha ni hurianta. Amang pargonsinami. Gabe. Baen ma tong ende Kasih-Nya Seperti Sungai. Kasih-Nya Seperti Sungai. Kasih-Nya Seperti Sungai. Kasih-Nya seperti sungai, kasih-Nya seperti sungai, kasih-Nya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu magang, mengalir di waktu panas, kasih-Nya seperti sungai di hatiku. Horas. Diabadikan dulu, sudah? Mauliate ma. Jadi mauliate ma di hamu amanami, inanami sektor Galatia, naung pasahathon parbue ni holongmuna tu panitia di pesta gotilon di bagasan sadari on. Sai ditamba Tuhanta ma di hamu pasupasu, dilehon hahipason nang ganjang ni umur. Pasahat hami ma tu hamuna. Mauliate ma di protokol nami. Songon i ma di hamu amang pandita nami nang songon i panitia. Nunga be hupasahat hami be silua nami, nang songon i nunga dijalo anggota ni Galatia be ulos na nipasahat ni huria. Jala didok hamu nangkin do di bagasan tangiang, asa horas dohot hasaparsahiton. Sai dipake Tuhan Debata ma tutu na taula di bagasan tingki on. Asa Ititi ma sigompa golang-golang pangarahutna. Songon i pe na boi hupatupa hami sian sektor Galatia, sai godang ma pinasuna. Sahat ni solu ma sahat tu bontean. Sai leleng ma hita mangolu sahat tu parhorasan nang songon i panggabean. Botima. Pargonsi nami, gondang hasahatan i nang songon i padomu ma dohot gondang sitiotio. Musik. Udut tusi mangarade ma sian sektor Betania. Riston. Tes. Ya. Horas ma jala gabe, gabe ma jala horas. Dison amang inang panitia nami, ro do hami sian sektor Betania. Na uli, amang. Na patuduhon na dohot do hami marlas ni roha di pesta gotilon di bagasan sadari on. Andorang so hupasahat hami parbue ni holong nami tu hurianta manang tu hamu panitia nami, ninna roha nami, denggan ma dibaen amang pande nami, songon gondang panomunomuon di hami. Pasahat hami partingkian tu hamu. Musik. Mauliate. Roha ma, amang, roha ma, amang. Mauliate ma di hamu pande nami. Mauliate ma nang di hamuna saluhutna ama dohot ina ni hurianta na jongjong gabe panitia di pesta gotilon di partingkian on. Didok na tuatua, marmula do na uli, marmula na denggan. Alani amang pande nami, asa baen amang ma gondang mulamula, las sekalian ma dipadomu amang tu gondang somba. Mauliate ma di hamu amang pande nami. Jadi ala marnida hita di partingkian dohot angka panitia be rupani, ate ida be songon dia halojaon nasida mulai nacogotan. Molo gondang liat inna roha, nunga sahat ma i ate. Jadi langsung ma dipasahat. Las roha nami mariaia nang tondi nami sektor Betania. Gabe. Inna roha nami amang, lumobi tu amang uluan dohot tu pandita fungsional. Didok natuatua, dison adong do diboan hami parbue ni holong sian sektor Betania. Godang ninna sibutongbutong, otik sipir ni tondi. Otik so sadia pe na pinasahat nami songon dalan nami manghamauliatehon di pesta gotilonta sadari on, Tuhanta ma antong anggo na manggohi pasupasuna. Didok natuatua, pitu goar ni ari, 12 goar ni bulan. Tu dia pe antong saluhutna ruas ni HKBP Cimanggis mansari, tongtong ma diramoti jala dipantikkon hujur tu topi ni tapian. Tu dia pe hita saluhutna ruas dohot parhalado ni hurianta mangalangka, tongtong ma diramoti Tuhan. Sahat solu sahat tu bontean, toho di rondang ni bulan. Sahat ma hita haduan tu siganjang umur, leleng hita mangolu, sahat tu parhorasan, sahat tu panggabean, jala tongtong ma dipasupasu Tuhan. Alani amang pande nami, laho pasahathon parbue ni holong ma hami. Baen ma amang lagu Dison Adong Huboan Tuhan. Gabe. Pinasahat tu amang partingkian. Dison adong huboan Tuhan, parbue ni ngolungku na so na dong. Sadia ma argana Tuhan, molo sai dirajumhon sude denggan. Jalo ma Tuhan, sai las ma roha. Tanganku na metmeta Tuhan, na so hea mansai dope ahu Tuhan. Rohangku mangulehon Tuhan, na boi pe lehononku gabe las ni roha. Jalo ma Tuhan, sai las ma roha. Adong sahalak keluarga na manjalo ulos sian sektor Betania. Sahat tu jolo ma nasida keluarga M Simanjuntak boru Sianturi. Ulos polos. Keluarga M Simanjuntak boru Sianturi. Ya, mauliate ma. Di hamuna angka damang dohot dainang, ruas dohot parhalado ni sektor Betania. Pasahat hami ma sian tongatonga ni hurianta mauliate godang di naung pinasahatmuna silua pelean marhite pesta gotilonta sadari on. Sai dipasupasu Tuhanta ma tu joloan on i pangkeon ni hurianta jala tarlumobi hamuna tongtong ma diramoti Tuhan. Di angka na mangula ulaon, sai tiur ma angka ulaonmuna, dipasupasu marlipat ganda angka parsaulian sian angka ulaon ni tanganmuna. Angka na sian angka pan ni rohamuna pe tu joloan on, sai tongtong ma dijolo ni Tuhan asa tulus. Dao ma angka parsahiton, jala sai angka hahipason ma tongtong songgop tu pamatang ni sude ruas dohot parhalado ni sektor Betania. Laos songon i ma di hamuna amang dohot inanami dison, dipasahat hurianta ulos na laho mangulosi dagingmuna. Parhitean ni hurianta do on laho martangiang mangido asi ni roha ni Tuhan tu joloan on tu hamuna. Anggiat dipasupasu Tuhan di angka ulaon siganup ari. Dao angka parsahiton, jala dijoloani angka langka dohot ulaonmuna asa tiur dibolus hamu angka ariari ni ngolu. Manang dia pe amang inang dihasiholi rohamuna di tangiangmuna, sai dialusi Tuhanta ma i tu joloan on. Sahat ma ulos on sian hurianta, las ma rohamuna manjalo sahat. Amang na malo nami, tong ma baen kasihnya seperti sungai. Kasihnya seperti sungai. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatimu. Mengalir di waktu hujan, mengalir di waktu malam. Kasihnya seperti sungai di hatimu. Iya, foto bersama. Diabadikan dulu. Iya. Oke. Bon. Is. Sudah. Sian hami panitia, pasahaton nami do mauliate di hamuna amang inang nami, na sian sektor Betania, naung pasahathon parbue ni holongmuna tu panitia pesta gotilon di taon on. Tamba ma di hamu hahipason, tamba pasupasu ni Tuhanta, tamba nang ganjang ni umur di hamuna. Mauliate ma di hamu amanami, inanami. Pinasahat ma tu hamu. Mauliate amang panitia nami. Jadi songon i ma di hamu amang pande nami, ala nunga hupasahat hami do parbue ni holong nami tu hurianta marhite panitia, di pangidoan nami amang, baen damang ma gondang sitiotio, las padomu ma tu hasahatan i. Mauliate. Horas, horas, horas. Iya. Ho. Iya. Iya, boha panitia, goraonmuna do hami manang na dang? Molo dang, boasa unang ro hami? Parrohahon hamu amang panitia nami. Iya. Ya. Dipasahat ma tu huria HKBP Cimanggis na adong di sektor Kolose. Anggo panitia nunga mangarade, amang. Horas. Mauliate ma. Asa dilonceng musik on. Ai hami sabotulna nga tarpaima-ima. Oh. Memang molo sian pudan on, sesongon na ipatandi do. Manang na boha pe, tong nga ma taonon on. Jala balga do muse on. Olo. Amang uluan nami dohot pandita nami. Tung las do rohanta di bagasan sadari on. Lobi ma i di hamu panitia nami. Iya. Di las ni rohanta i di bagasan botari on, molo tung pe parpudi hami leleng paimahon, angka na matua i do na mandokkon, hatop adong na niaduna, lambat adong na pinaimana. Oke. Angka silas ni roha ma on, naeng ro ma hami mandapothon hurianta i, mangarade ma hamu. Alai molo so mangarade dope hamu, ndang pola ro hami. Molo dung mangarade hamu, las ma roha nami. Amang parmusik nami. Gabe, amang, gabe. Ai ingkon kinca do baenonmuna on. Asa itomutomu panitia i hami, baen damang ma jo arbab i. Arbab. Arbab. Dahulu, dahulu, dahulu. Ba, na songon na maol do. Dang. Mandiori dope. Let's go. Hey. Jala ende holongku, pamujionku di Debatangku. Oh, dang tama halansonku, denggan terjadi. Haleluya, sai pujionku Tuhan, pasangaponku goarna i. Tu saluhut angka uli-ulian, na dipangkeonku ma pujian na uli. Oh, pangkeonku ma saluhut, rap dohot taonku mardongan oda. Oh, rap dohot parhinaroan, endehononku Tuhanta i. Endehononku Tuhanta i. Horas. Mauliate ma di hamuna amang parmusik nami. Molo tung pe naung loja hamu sian nasogotan, angka pasupasu ni Tuhanta ma jolo hamu ate. Gabe. Tangkas do huboto hami angka na malo do hamu, nang so hudok hami nangkiningan, pintor parjolo do ibaen hamu, nang pe leleng dipalo hamu. Mauliate ma amang na malo nami. Alani, naeng borhat ma hami. Ate, alai do so borhat i. Didok na matua i, marmula do gabe, marmula do horas. Mula ni panggabean, mula ni parhorasan i. Asa saut hita gabe, saut jala horas. Nang pe holan i mula gulak, ate. Baen damang ma gondang mula-mula i. Gabe. Nunga dibaen hamu amang gondang mula-mula i, ala hami nama na parpudi sian sektor, ingkon tangkas do sombaon nami Amanta Debata. Alani baen damang gondang somba i. Gabe. Amang, nunga tangkas dibaen damang gondang mula-mula, laos songon i gondang somba i. Naeng mangaliat ma hami, asa tutu liat ma angka panggabean i, liat nang parhorasan i. Gabe na niula nami, sinur na pinahan nami, dapot di angka parpangkat, dapot di angka parkarejoan, angka na pistar nang dohot ianakhon. Tumpahon ni Amanta na martua Debata. Marlas ni roha hita di bagasan sadari on, lobi ma i hurianta, huria HKBP Cimanggis. Otik so sadia na boi huhalashon hami di angka hasil ni panen nami sataon bolon on, tangkas ma i pasahaton nami tu hurianta i di bagasan las ni roha. Antong, huliathon hami ma jo na parjolo ate, i do laba ni na parpudi. I do, mauliate ma, baen damang ma gondang liat-liat i, unang intor jalo hamu on. Ate, so tung intor jalo hamu on. Ingkon jolo liathonon nami. Baen damang ma. Ima tutu. Oh. Pangaluar pe dompet on. Mambaen pangarintaran na dope? I do. Naeng mangido gondang hami. Na adong do rencanamu? Annon la ikomplek hami annon molo so hupasahat. Ndang ijalo na biru, ingkon na merah do. Hupangaluar do ni. Iya. Oke. Iya. Jadi, asa martamba-tamba las ni roha. Iya. Anggo tu parmusik nunga nangkin kan? Oh. Mangkatai pe hita annon di luar. Ate. Oh, iya. Oke. Jadi, naeng ro inna hami. Jalo, jalo. Ro ma hami naeng mandapothon panitia nami. Baen damang ma jo Si Bunga Jambu i. Asa tor mantap. Na uli, Amang, na uli, na uli. On ma surung-surung i na umpudi. Na uli, na uli. Gabe. Gondang Si Bunga Jambu. Godang pasahat hamu, godang, godang, godang. Oh, nah. Ah, i do. Iya. Molo boi sahat tu ginjang. Bah, hurang. Ambil tu kantor. Ambil kantor langsung. Ndang hansit bulat da. Iya, idia, inang boru Manik. Idia, inang boru Manik, naeng ro. Oh, tolap be mardalan inna. Oke. Jadi, songon i ma, Amang. Olo, Amang. Na boi tarpasahat hami. Iya. Atik beha naeng sipasahat hamu, rade do hami. Jolo dipasahat ma jo ulos, Amang. Adong do sian ruas Ai do na humaksud. Na manjalo ulos. Keluarga Lumbantoruan, boru Manullang. Iya. Mauliate ma, tauduti ma acaranta. Parjolo ma tu hamuna angka damang dohot dainang, ruas dohot parhalado ni sektor Kolose. Mauliate ma hupasahat hami tu hamuna di panumpahionmuna marhite pelean patumonaan. Di naung pinasahatmuna peleanmuna patumonaan tu hurianta marhite pesta gotilon sadari on. Tangiangnami ma tu hamuna amang inang saluhutna ruas parhalado ni sektor Kolose tu joloan on, sai lam ditambai Tuhanta angka ragam ni pasupasu tu hamuna, dipasupasu angka na niula ni tanganmuna dohot angka na sinangkapanmuna tu joloan on, sai tiur ma dipatulus Tuhanta. Dao ma sian angka parsahiton, jala sai songgop ma angka hahipason tu pamatangmuna tu joloan on. Manang dia pe angka na hinirim ni rohamuna di tangiang sai dialusi Tuhanta ma. Las songon i ma di hamuna amang dohot inanami dison, di parade hurianta, tanda ni holong ni roha dohot las ni roha manghamauliatehon naung pinatupamuna tu tongatonga ni hurianta. Pasahat hami ma on di bagasan tangiang anggiat tu joloan on sai tiurtiur angka pardalanan, jala tiur dalan di bolus hamuna, dipasupasu tongtong marhahipason, margogo patupa angka ulaon siganup ari. Manang dia pe dipangido rohamuna tu Tuhan i marhite tangiang dohot elekelekmuna di bagasan haporseaon, sai dialusi Tuhanta ma i maralus tu joloan on. Songon i ma hupasahat hami ma ulos on, jalo hamu ma di bagasan las ni roha. Amang pande nami. Gabe, Bang. Nga tong dipaima donganon, pasti didok amang pandita, baen ma Kasihnya Seperti Sungai. Kasihnya Seperti Sungai, always. Kasihnya sungai. Seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu hujan, mengalir di waktu panas, kasihnya seperti sungai di hatiku. Horas, horas, horas. Ia, ala on nama ra mungkin parpudi amang Lumban Toruan i son, i huria on, naeng pinda nama halak i. Baen hamu jo, aha i, aha do goar i? Fotona i, bagak baen hamu. Sahali nai. I do. Oke, siap-siap. Linggis, ya, cis, mantap. Senyum tipis. Nangis. Oke. Buncis. Iya. Nangis. Jadi songon i ma di hamu ruas ni HKBP Cimanggis na adong di sektor Kolose. Anggo hata mauliate nangkaning nunga didok uluan i. Gabe, Amang. Las ma rohamuna ate. Oke. Asa dohonon ma songon na nidok ni natuatua. Ima tutu. Asa lomak ma silinjuang, lomak so binaboan. Ima tutu. Tu dia pe hamu mangalangka ruas ni HKBP Cimanggis na ro sektor Kolose, tusi ma dapotan parsaulian. Ima tutu. Asa timbongan i na dolok martimbang, hatubuan ni simarhorahora. Amanta Debata do na martua, silehon tua na di ginjang, sude ma hita ditumpak asi ni roha. Asa napuran tano-tano ma inna rangging marsiranggongan. Tung badanta pe padaodao, dung simpul annon ulaonta on, tondinta i hot ma masigomgoman. Ima tutu, horas ma jala gabe. Mauliate ma, songon hata ni na matua i tutu. Asa hariara bonana, hariara nang dartingna, rimbun nang dohot bulungna. Horas sektor Kolose, horas huria HKBP Cimanggis, lobi ma i nang ruasna. Ala adong do permintaan khusus. Sambil mardalan hami annon buti, adong angka horas-horasna i agak ganjang baen hamu ate. I do. Oke. Baen damang ma sitiotio i, laos padomu ma tu hasahatan i. Asa sahat na uli sahat na denggan, tumpahon ni Amanta na martua Debata. Baen damang ma Suka-sukaMu Tuhan. Bah, Suka-sukaMu Tuhan. Request. Gabe, gabe, gabe. Baen hamu borasna i, Amang. Sahat ma na uli sahat ma na denggan. Maka dongan tu ate. Hape nga dipasimpul. Oke lah, lanjut. Sungguhlah hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sungguhlah hidupku bukan milikku lagi. Apa yang Tuhan mau kuinginkan, apa yang Tuhan ku mau lakukan, asalkan Tuhanku senang, semua kurelakan, nama-Nya dimuliakan. Wah, suka-suka, suka-suka-Mu Tuhan, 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 suka-suka-Mu Tuhan. Suka-suka-Mu Tuhan, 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 suka-suka-Mu Tuhan. Horas, horas, horas. Horas, horas, horas. Na jelas sektor Kolose do menguasai lapangan sadari on. Ya, betul. I do, i do angka surung ni sian pudi nama. Jala pudi memang i do surung-surung i do pudi ate. Kena deh. Oke lah. Iya. Iya. Sahat ma hita tu ujung ni lelang Amerika. Hadirin Bapak Ibu yang terkasih, tibalah saatnya kita ke gebrakan yang terakhir. Pengumuman. Pengumuman yang terakhir. Yang terakhir. Alai godang iklan i memang. Godang iklan i nangkin pemasaran dan pemasukan dan pengeluaran. Iya. Oke. Jala on ma ra ate. Na parpudi. Memang nunga adong laporan sian kantor. I do ate. Molo hasil na pertama gotong royong pertama, kedua dan ketiga sudah ada hasilnya. Hasil voting. Nga ro sian kantor laporanna ma. I do ate. Oma, lelang pertama. Untuk juara pertama. Juara kedua. Kedua. Dan ketiga. Dan ketiga. Sudah dieksekusi. Sudah dieksekusi. Oleh tim. Oh, tim panitia, tim lelang. Sentralisasi. Oke. Iya. Memang. Iya. Iya. Iya, hadiah pertama, kedua, dan ketiga. Dengan nilai hadiah ketiga nilai 1.500.000 rupiah. Oke. Hadiah kedua dengan nilai 2.600.000 rupiah. Iya, dan hadiah pertama 4.500.000 rupiah. Tepuk tangan ma jo. Tepuk tangan ma jo. Nang pe so iboto dope goarna ate keluarga. Iya. Tibalah saatnya. Langsung nama, Mang. Tibalah saatnya pengumuman nama-nama pemenang. Pemenang. Ate, pemenang. Harap maju ke depan. Amang pendeta, dison ma do inang pendeta. Iya. Oke. Dison ma jo amang pendeta. Anggo amang pendeta nga loja, nga loja be amang pendeta. Loja. Ate. Iya. Eso be halak amang. Inang pendeta. Mauliate ma. Satongkin nai nang inang pendeta maju ke depan. Laho pasahathon pemenang hadiah lelang Americano. Molo hugora hami annon. Iya. Pintor ro ma tu jolo na ate. Iya. Oke. Oke. Sian nomor tolu ma jo tajou parjolo. Berarti sian na ummetmet. Na ummetmet ma jo. Tu na umbalga. Alai anggo nilai ni sarupa do na metmet dohot na balga. I do. Na penting sian bagasan roha. Sian bagasan roha. Na pasahathon. Songon na nidok ni uluan nangkin. Tanganku na metmet. I do. Hulehon ma tu Debata. I do ate. I do. Oke. Lehon ma na sai lehononna do. I do ate amang pendeta ate. Iya. Mari kita panggilkan hadiah pemenang ketiga. Ketiga. Keluarga S Purba Sintua boru Rajagukguk dari sektor Roma. Tu jolo ma hamuna. Tu jolo ma hamuna, amang. Inang, tepuk tangan ma jo hita. Panjaitan. Mulana goarna Panjaitan. Amang ma manggorahon Panjaitan boru Manurung. 2 juta 600. Ah, mulai digoarna amang. M Panjaitan goarna amang. Iya. Untuk pemenang yang kedua. Hadiah kedua, perjamuan kudus do tong on. Alai ukuran agak medium. Iya. Kudus, kudus, kudus. Ala satongkin nai tong nama malam kudus. Malam kudus. Dung i perjamuan kudus ate. I do. Jadi asa semakin kudus. Jinora ma pemenang kedua. Kedua. Keluarga M Panjaitan, Inang boru Manurung, sektor Galatia. Galatia. Tu jolo ma hamu amang. Iya. Dan pemenang pertama. Keluarga Nyonya. Ndang pola nyonya. Keluarga Simatupang. Simatupang, boru Damanik. Damanik. Sektor Kanaan. Kanaan. Iya. Oke. Iya. Molo na pasahathon on ra boi ma ra amang pendeta dohot amang uluan dohot pendeta amang Tampubolon dohot ketua panitia. Ketua panitia. Jadi alai, ala songon na balga do on, diurupi panitia ma, ate? Diurupi, na poso i ma mangangkat. Iya. Asi ro ma pendetanta i. Iya. Ate? Oh, iya. Oke. Masuk ma panitia. Iya. Iya. Oke. Parmusik nami, siap-siap hamu. Iya. Baen hamu tong panomu-nomu na i, sasongon aha. I do. Baen hamu jo start musik na i tong. I do. I do kan, jolo itortorhon jo otik. Oke. Ihot rohangku anggo on, apala pit do ra hatahonon ni pandita i ate. Iya, mauliate. Pendeta pasahathon. Boi ma jo ipeakkon asa songon na neang. Alana ganjang on. Hata on. Jadi mauliate ma di Tuhanta, songon i ma di hamuna amang inang keluarga na tolu naung taruli jala dapot hombar tu naung nipatupa ni panitianta, panitia pesta gotilon, lelang gotong royong. I ma berupa lukisan Perjamuan Kudus dohot gambar ni Tuhan Jesus. Molo dilongkothon hamu di jabu on, gabe parningotan ma i, na adong do Tuhan i mandongani hamu sian banua ginjang asa dialusi angka tangiang. Sai tulus ma angka na pinarsinta ni rohamuna, dioloi Tuhan angka pangidoan. Lumobi inang ate, lam tu sehatna inang da. Tetap semangat menjalani hidup. Manang aha pe tarpatupa ni Debata do hahipason tu hamu tu joloan on. Songon i ma di hamuna angka amang inang. Las ma rohamu naung pinatupa ni huria on. Marsangap ma Tuhanta marhite angka pelean naung pinasahatmuna tu joloan on. Ditumpak Tuhanta. Hupasahat hami ma on di bagasan las ni roha tu hamuna, jalo hamu ma nang di bagasan las ni roha. Baen ma amang muse musikna i. Nga iboto hamu be, ndang pola hudok be. Iya, tolong diabadikan, tolong diabadikan. Rena. Bersama, foto bersama. Siap, siap. Oke, senyum tipis. Rena. Ya. Mangarade ma remaja naposo. Pasahathon sakti-saktina anaknami Rena. Iya. Asa ro ma hamu tu jolo on. Ndang dope, ndang dope. Mamboan siluamuna. Oke, buncis. I do tong. Asa tarida senyum tipisna i, senyum simpul. Ate. Oke, selamat berbahagia. Mauliate ma di pemenang, ate. Tamba pasu-pasu di keluarga. Kami panggil remaja naposo untuk siap-siap. Sudah siap ya? Ayo, Rena. Hatop-hatop. Dung i muse mangarade ma gabungan ina Hanna dohot gabungan ama. Hah? Olo. Ah? Parpudi do ama, ina do parjolo amang. Olo. Cek satu. Dilehon hami ma waktu tu anaknami Rena, jalo hamu ma musikmu amang. Jadi, mauliate ma di hamu panitia nami. Dongani hamu amang pandita. Laho manjalo haroro ni remaja naposo. Dipasahat hamu partingkian tu ianakkonta remaja naposo. Oh. HKBP Cimanggis. Ndada gabe dohot ahu naposo ate. Alai ala kebetulan hami dewanna. Boi do dohot amang. Jadi, poso dope amang. di hamu amang pandita nami dohot amang inang panitia. Dison nunga sahat be partingkian tu angka ianakhonta dipasahat panitia. Naeng ro ma hami laho pasahathon parbue ni na niula ni tangan ni angka ianakhonta. So sadia be annon amang, las ma rohamu ate. Pande nami. Gabe ma, gabe, gabe, gabe. Naeng borhat ma hami. Baen damang ma musik na hombar tusi. Mauliate ma di hamu pande nami. Sama-sama, Bang. Di hamu panitia nami, olo, amang pandita nami. Molo sian hami ndang pola paidon nami be gondang sitio-tio do, gondang somba-somba. Na uli, amang. Ala huboto hami, tangkas do dibereng hamu nangkiningan angka ianakhonta on. Angka siloja-loja do. Nunga hansit gonting nami, amang dewan, jadi boha do asa songon na lega. Asa songon na ungganjang jo hami manortor, ate. Olo. Asa songon na ungganjang. On nama. Alai on mangganjang ho, amang, ate. Olo. Jadi molo tung ro be hami jolo, unang jo terjalo hamu ate amang inang da. Unang jo terjalo hamu, molo boi sawer hamu tong. Ayo, di hamu pande nami. Na uli, amang, na uli. Asa mangaliat jo hami lagu-lagu na tabo jo baen hamu. Lagu bagaimana untuk muda-mudi? Suka-suka Tuhan. Suka-sukamu Tuhan. Oke, lanjut. Suka-sukamu. Suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan. Mauliate ma di hamu parmusik nami. Gabe. Anggo on pangidoan ni angka ianakkonta do on angka amang angka inang ate. Molo nunga tapasahat, marebas jo hami jo angka ianakkonmuna. I ma jo amang dokkon hamu tu angka damang dohot dainang i. Inna nangkiningan angka amang dainang da. Tarlumobi di hamu panitia nami ate. Mangido izin jo hami satongkin. Asa marebas jo angka ianakkonta on. Asa mago halojaonna i nangkiningan. Baen hamuna jo musik na hombar. Laho marebas hami. Remaja Naposo HKBP Cimanggis. Lanjutkan. Nda uli, Bang, nda uli. Oh, tortor marhusip, tortor marhusip. Nda uli, Bang, nda uli. Lanjut. Nda uli, nda uli. Asa siap-siap ma gabungan Ina Hana. Gabungan Ina dohot Ina Hana. Husipon. Iya. Sahali nai. Husipon. Iya. Puaskan dulu. I do, Husipon tu paribanmi, sadia sinamotna. Husipon, Husipon. Husipon, Husipon. Husipon. Sungkun, sadia i pangido nantulang i sinamotna. Horas, horas, horas. Kembali ke tempat semula. Ya. Jadi, mauliate ma di hamu panitia nami dohot amang pandita nami na mangalehon partingkian tu hami, boi hami marjoget-joget rap dohot ianakkonta on. Asa dohonon ma didok na tua-tua, rambo naposo na so marsuga-suga, hami angka naposo dope on angka amang angka inang. Na so umboto angka godang hata. Angka pansarianna pe tangkas do taboto angka parkarejoan ni ianakkonta. Tung so sadia pe na boi tarpatupa ni ianakkonta. Songon dalan nami manompaki di pestanta, pesta gotilon. Las ma rohamuna. Pande nami. Gabe amang, gabe, gabe. Nunga hupasahat hami be di angka parbue ni tangan nami. Na uli. Iya. Mauliate ma di amang Ketua Dewan Koinonia dohot di inang Panirohi Seksi Remaja Naposobulung. Songon i ma tu hamu angka anggi nami, mengerti nggak bahasa roh? Bahasa Batak bisa ya? Iya. Mauliate ma, nunga loja hamu sadari on. Huboto do, terlambat muse hamu mangan kan? I do kan? I do, alai pos roha. I do nilai pengorbanan i. Ndang holan terlambat mangan. Alai tangiang nami tu angka na naung tingkina nian di parrohaon dohot di umur mardongan saripe, Tuhan menunjukkan jodoh bagimu yang seiman. Jangan cari yang tidak seiman. Yang bekerja, Tuhan memberkati supaya di dalam pekerjaan juga boleh semakin semangat. Yang mau mencari pekerjaan yang lebih baik, Tuhan tunjukkan. Dan yang sedang mencari pekerjaan saat ini, Tuhan berikan pekerjaan yang baik juga. Dan di sana kiranya nanti boleh menunjukkan citra kekristenan kita tetap dalam iman. Bagi yang masih sekolah dan kuliah, Tuhan memberkati proses studi dan perkuliahannya supaya pada waktunya dapat selesai. Jangan ada yang lama-lama karena terlalu banyak nongkrong. Tetaplah semangat belajar, Tuhan memberkati, dan tetaplah berdoa kepada orang tua kita supaya Tuhan memberkati orang tua kita juga, sehat selalu, dapat mencukupi apa yang perlu bagi kebutuhan kita, baik studi atau kuliah, dan juga untuk para yang sudah bekerja, Tuhan memberkati untuk setiap rencana ke depannya. Apa yang sudah diberikan tadi sebagai persembahan melalui santi-santi, Tuhan memberkati menjadi dupa yang harum di hadapan Tuhan. Songon i ma hata sian hami tu hamuna naposobulung dohot remaja, Tuhan memberkati. Horas. Jadi di hamu pande nami, asa baen hamu ma gondang sitio-tio, padomu damang ma tu gondang hasahatanna i. Horas, horas, horas. Pasahat hami ma partingkian tu gabungan ina. Udah, langsung, langsung. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Dison ro do hami amang inang songon punguan ni ina ni hurianta sian inahanna, Ina Ester, Ina Debora, Ina Kamis. Jadi andorang laho pasahathon silua nami tu panitia gotilon nami di bagasan tingki on. Jadi andorang so sahat dope hami, mangido hami tu amanami pargoal pargonci asa baen hamu ma musik nami asa ditomutomu pandita nami hami mandapothon ulaon nami. Boti ma. Maju, maju dikit lagi, biar muat. Iya. Maju lagi sedikit lagi. Iya. Mauliate ma amang di pargonsi nami, nunga dipataru hamu hami tutu tu inganan ni undangan ni panitia gotilon nami di bagasan tingki on. Jadi andorang so hupasahat hami silua nami amang na niula nami di bagasan sataon on, parjolo ma mangido hami tu hamu amang pargonsi nami, asa baen hamu ma gondang mula-mula i. Gondang mula-mula. Mauliate ma amang, saonari pe andorang so hupasahat hami muse silua nami, parjolo ma hami mangido tu amanami pargonsi nami, asa mangaliat ma jo hami amang. Musik. Segala puji syukur. Ala mamereng hita di partingkian, Inang. Iya. Iya. Di tempat ma. Sekalian ma dipasahat siluana. Segala puji syukur. Segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan. Sebab Engkau yang banyak dipuja. Kami mau berdoa, tinggikan nama-Mu. Haleluya. Segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan. Sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu. Haleluya. Haleluya. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan. Sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu. Haleluya. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Soraklah, Haleluya. Mauliate ma, Amang. Jalo hamu ma, Inang. Mardalan partingkian. Pasahat santi-santi. Ya. Ndang antong. Baen do gondang. Mauliate ma, Amang, di panggoal pargonsi nami. Gabe. Nuaeng nunga sahat hami nangkaning mangaliat tu amanami, pandita nami na dua, dohot saluhutna panitia gotilon. Olo. Nuaeng pe naeng sipasahaton nami ma silua nami na niula nami di bagasan las ni roha di bagasan sataon on. Gabe. Jadi marpangidoan hami, Amang. Baen hamu ma ende. Ende aha? Marolopolop. Marolopolop. Ado. Ado. Laho pasahathon parbue ni na niula ni tangan nasida. Musik, marolopolop. Marolopolop. Marolopolop tondingki, ai lam ditobus Jesus i. Hamu sude, bege ma i, sai las rohangku mandok i. So lam di tingki i, dung jumpang Jesus Tuhanki. Tondi na mangajari ahu, tarbaen marlas ni roha ahu. So lam di tingki i, dung jumpang Jesus Tuhanki. Di haholongan rohangki, tung na so boi be maroi. Matana do pinggol na tumangihon ahu. So lam di tingki i, dung jumpang Jesus Tuhanki. Pasahat ma, Inang. Pasahat ma. Mangajari ahu, tarbaen marlas ni roha ahu. So lam di tingki i, dung jumpang Jesus Tuhanki. Iya, horas, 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 horas. Sahat, sahat ni solu. Boha, adong dope? Luar biasa. Eh? Adong dope sipangidoonmu? Suka-sukamu, Tuhan. Boras pe dijalo do. Cek satu, cek. Cek satu, cek, cek. Perahu, perahu. Cek. Perahu kapal. Eh? Kapal api. Kapal laut. Iya. Mauliate ma, Amang. Nunga sahat dipasahat hami silua nami di bagasan na huula hami di bagasan sataon on. Nuaeng pe, Amang, baen hamu ma gondang olopolop i laos hasahaton. Hasahaton. Gondang sahat-sahat. Iya. Sitio-tio hasahatan. Iya. Musik. Sitio-tio hasahatan. Ndang olopolop. I do. Molo perahu cinta, gogo logo. Iya, olo. Horas, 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 horas. Cek, satu, dua, cek, cek, cek. Tes, satu, dua. Iya, mulak ma hamu di bagasan dame. Sonari pasahat hami ma tu gabungan punguan ama. Boha angka ina? Nga buas. Di bagasan las ni roha. Iya. Oke deh. Kan boi, boi. Nga be? Jadi songon i ma di hita ate. Punguan ama ni hurianta. Punguan ama huria, ama Jeriko, ama Salom. Boha hita angka amang? Ise ma hita na mamboan ulaonta? I do. Horas. Oke. Molo tung dua silompa gadong, sada silompa puli ate. Molo ama. Sude ma hita anak puli. I do. Molo ama na ro, ina do manjalo. Boha amang huria nami, nga marsadia hamu manjalo hami? Lean hamu mik i tu nasida. I do. Lean hamu tu ketua i. Ndang, anggo sahali on disi ma jo amang. Di hamu amang na malo nami. Gabe, gabe, gabe. Dauli, dauli, dauli. Ala nunga mangarade huria laho manjalo hami. Punguan ama ni hurianta. Baen ma jo amang lagu permintaan i. Dei, dei. Musik. Tatomu-tomu gabungan ama ni hurianta. Jolo ma saotik. Mama. Horas, horas. Mauliate ma di Tuhanta. Di hamu amang pardual pargonsi. Gabe, gabe. Ala marmula do nian na uli, marmula na denggan. Dohot on mangido hami, asa baen damang ma jo gondang mula-mula i, suang songon i laos pahibul ma dohot gondang somba-somba i. Gabe, gabe, gabe. Cek. Cek. Gabe ma jala horas, horas ma jala gabe. Songon i ma di hamu hurianta, marhite amang pandita dohot uduranmu panitia ni gotilon ni hurianta. Na uli, amang. Naeng ro ma hami laho pasahathon harbue ni tangannami. Na uli, amang. Na huhula hami di bagasan sataon na bagas. Alai amang, mangido hami, andorang so pasahat hami, ala adong di angka sangkap ni dongan, asa jolo mangaliat hami satongkin pe. Ndang apala godang partingkian hubaen hami. Na uli, amang. Na uli. Na uli na denggan do. Na uli ma. Gabe jala horas. Alai sahaliat ma ate, amang, ate. Simpel, 10 menit pe. Oke. Songon i ma di hamu parmusik nami. Gabe, gabe, gabe. Ala naeng ro ma hami laho mangaliathon harbue ni tangannami, andorang so pasahat hami tu huria marhite panitia gotilon. Baen ma gondang na ringgas-ringgas i. Rap. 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 Molo dua hali gabe rap-rap. Rap. Rasa ni motu. Anggo ndang tolap nami be on, nga matua hami. Hai. Hei. Hei, hei, hei. Rap seni mutua, tu dia pe au, tu si do au. Rap seni mutua, tu dia au, lupa do ho. Lupa do ho sia, na songon i pangalaho. Molo adong di sangkutki, rap hita ito, seni mutua. Epason tong, epason, epason. Hei. Rap. Bolo-bolo di ma aha, bolo-bolo di ma aha, bolo-bolo di ma aha. Jangan sampai kalah. Margabus on di ma aha, bolo-bolo di ma aha, bolo-bolo di ma aha. Iya. Unang jogal-jogal, konting i. Iya. Ipagale. Iya. Bolo-bolo di ma aha, bolo-bolo di ma aha. Margabus on di ma aha, bolo-bolo di ma aha, bolo-bolo di ma aha. Margabus on di ma aha. Mauliate ma di hamu parmusik nami. Nunga tung apala ngolngol angka mula manganiot siluanta on ate. Songon i ma di hamu amang pandita na dua dohot inang. Songon i ma di hamu panitia gotilon nami ate. Gabe, gabe, gabe. Dison hami ro laho pasahathon harbue ni tangan nami. Otik so sadia, didok na tua-tua, naporas siuruk-uruk inna peak di pinggan pasu. Tung songon on pe na boi huboto hami, Amanta Debata ma na mamasumasu. Asa binanga ni Sibonggung ma inna ni Bonggung Imbo Matua. Tu lombang ma satua inna, tu sanggar ma amporik, tu lombang ma satua. Otik so sadia na huboto hami, Tuhanta ma antong na pasahat pasupasuna, gabe na niula, sinur na pinahan, bonana ma dangkana, ruasna ma dohot huriana, sarupa ma hita dipasupasu Tuhan saluhutna. On pe na tarpatupa hami, mangkorhon na uli na denggan ma on di hurianta. I pe amang, ala naeng ro ma hami laho pasahathon haruba ni tangan nami. Aha ma endenta? Anggo i nga mangarade hami, na mangkarangende na hamu ma. Holan na manjalo ma hami. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus. Iya. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara, sekarang dan selamanya. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita, sekarang dan selamanya. Dalam Yesus ada sukacita. Pasahat ma da bo. Unang, unang, unang. Unang jo ah. Jadi di hita angka ama, nga boi ra pasahaton tu angka ina ate. Uli marhata. Iya. Satu sabur. Ikut sampai di topo. Satu sabur. Dalam Yesus ada kemenangan. Dalam Yesus. Mau dibawa pulang lagi? Ada kemenangan. Udah, serahkan. Dalam Yesus ada kemenangan, sekarang dan selamanya. Dalam Yesus ada kemenangan. Dalam Yesus ada kemenangan. Horas. Andorang so pasingkop hami pangkataion nami sian punguan ama ni hurianta, adong pangidoan ni amang sian Jeriko. Iya. Laho pasahathon saotik inna pangkataion nasida. Mauliate. Mauliate ma di amang sian Togatorop. Jadi mauliate ma di hita saluhutna. Boi mardalan denggan ulaonta di tingki on. Jala hami sian seksi ama mewakili. Ala tongon do songon boaboa nangkinan. I ma naung jumolo marujung ngolu sian ama Jeriko, amang Samuel Lumban Tobing. Jala hami mengharapkan tu hita punguan tolu kategorial, punguan ama, ama Jeriko, dan ama Salom. Dung simpul acaranta on, rap borhat ma hita tu rumah duka Sopo Gabe. Jala rap markoor do annon hita siamang ate. Harap rohanami sian hami sian seksi ama, asa rap ma hita laho mambahen penghormatan terakhir tu amang Lumban Tobing. Mauliate ma. Na uli, na uli amang. Boha amang, hututup hami ma langsung. Mauliate ma di punguan ama huria, ama Jeriko dohot ama Salom. Mauliate ma di Tuhanta. Di parsaoranta, di hurianta, huria HKBP Cimanggis i. Na sai tongtong hita sisada ulaon, sisada roha hita di na laho padimundimunhon hurianta i, huria HKBP Cimanggis. Taparhatopot do amang, punguan ama i do na gabe motor ni huria i di na laho manghobasi huria i. Alani i tetap ma hita di bagasan sadari ni roha, di bagasan selam, adong ari pos ni roha hita di bagasan hahipason di na laho patureturehon hurianta, huria HKBP Cimanggis i. Ima tutu. Di saluhutna angka na pinasahatmuna i di pangurupion, Di pangkobasian ni hurianta i, Tuhanta ma na mamasumasu, Tuhanta ma na patupahon di sude angka na niula ni tanganmuna, gabe marlipat ganda i dapotonmuna tu angka partingkian na mangihut. Hata ni natuatua i ma dohononnami tu hamuna amang. Asa dohononnami ma, lomak inna silinjuang, lomak so binaboan. Tu dia hamuna mangalangka, sai tusi ma dapot di angka pansamotan. Asa bagot do tong na marhalto, dolok do anggo na marrobean. Horas ma hurianta i na manjalo sian hamuna saluhutna punguan ama. Margandaganda ma di hamuna na patupahon. Songon i ma na boi hupasahat hami, Tuhanta ma na mamasumasu, Tuhanta ma na marsangap di ngolunta. Horas ma hupasahat hami ma tu hamuna. Gabe jala horas di hita ruas ni hurianta HKBP Cimanggis. Ala naung singkop ate di ulaonta, ala naung pe muse ulaonta na mangihut tu rumah duka. Jadi on pe di hamu amang pardual pargonsi, amang na malo nami. Ala nunga singkop hami laho pasahathon na niula ni tangan ma tu huria. On pe dang, asa baen damang ma gondang sitiotio i, lam pasingkop ma dohot gondang hasahatanna i. Horas ma jala gabe. Horas. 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 Horas ma di hita. Iya. Pinasahat ma muse tu master ceremony. Songon na malo, oke. Iya, memang. Mauliate ma di hita. Alias MC. Kita sudah hampir sampai di ujung acara kita hari ini. Dison do MC amang, dison. Pesta Gotilon tahun 2024. Iya. Wow. Kami melihat masih banyak saudara, apa namanya, jemaat kita yang masih bertahan di sini ya. Karena tentu ada satu harapan, hadiah. Ya. Hadiah utama ada sepeda listrik. Ya, nanti. Yang kedua, ada hadiah televisi. Dan yang ketiga, hadiah air cooler ya, pendingin ya. Oke, jadi andorang so tu door prize utama, kita akan lihat dulu laporan keuangan sementara dari bendahara kita. Mohon ditampilkan di monitor. Total sementara. 300. Total dana masuk Pesta Gotilon dan tahun Oikumene Inklusif tahun 2024, 329.026.000 rupiah. Ya. Kita boleh tepuk tangan, tepuk tangan. Songon i ma laporan sementara sian bendahara panitia na boi dipaandar di bagasan sadari on di hita saluhutna. Bagaimana, Nang? Kita sudah hampir masuk di penghujung acara kita. Sekarang masuk ke hadiah utama. Untuk ruas, tolong diperhatikan, dikeluarkan kuponnya, diperhatikan dengan seksama, tarik napas dalam-dalam, dan berdoa. Kami undang Amang Pendeta, Amang Pendeta Ana Baban untuk mencabut satu hadiah ketiga. Silakan, Amang. Hadiah ketiga dulu. Hadiah ketiga Amang Tampu aja. Iya. Amang Tampubolon. Nanti hadiah utama Amang Nababan. Hadiah ketiga, diperhatikan nomor kuponnya. Hadiah ketiga, lihat nomor masing-masing. Siapakah gerangan yang dapat hadiah ini? Satu tulang, satu amang. Diaduk-aduk sampai ke bawah. Ayo. Tek, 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 tek. Siapa ini yang dapat? Soalnya hadiahnya ini, ini dia hadiahnya. Tolong dibaca, Nang, pelan-pelan ya. Jangan sampai salah. Hadiah ketiga ini dia. Air cooler ya, atau AC portable namanya ya. Di musim panas. Ini kunci mobil, oke, gedean ya. Nggak mungkin. Enggak lah. Oke, mari kita buka. Perhatikan nomornya. Hadiah ketiga juga bagus. Jantungon do hamu? Berdoa dalam hati. Au jantungon, au mambuka, au jantungon. Bayak hamu ma. Pelan-pelan, Inang, satu-satu. Jangan langsung. Keker jo, te. Keker jo, iya. Ih. Oi. Angka cantik. Angka pertama. Mari kita dengarkan. Angka pertama. Angka pertama. Dua. Dua. Angka pertama. Siapa ada angka kedua? Kalau tidak ada angka dua, berarti sudah tidak ada. Angka kedua. Angka kedua. Seven. Pitu. Angka kedua, tujuh. 27. Angka ketiga. Ketiga. Delapan. 278. Sekarang angka terakhir. Angka terakhir. Two. Dua. Ada yang dapat? Dibaca lagi, Nang. Dibaca lagi lengkap, Nang. 2782. Ada. Haiya. Selalu dari tengah-tengah, ya. Selalu ini. Oke. Boru Siagian kita ini. Rezeki tidak ke mana, ya. Dicocokkan Pak Sinaga nomor kuponnya. Cocok. Oke. Oke. Hadiahnya, hadiahnya langsung. Sekalian ma annon ate. Ah? Bertiga. Langsung aja, Mang. Bertiga aja nanti. Di sini dulu, Nang, berdiri, Nang. Penyerahan hadiah ketiga. Sekaligus, sekaligus. Ah? Sekaligus saja. Oke. Ya. Saonari. Hadiah kedua. Amang ketua panitia. Ketua panitia, Amang D. Tampubolon mana? Iya. Untuk hadiah kedua, televisi ya, panitia ya. Berapa inch? 32 inch ya. Mungkin ada TV kita yang sudah tua di rumah, nanti bolehlah diganti dengan hadiah televisi hari ini. Nga tong jantungon amang ketua nih. Diaduk-aduk dulu, Amang, diaduk-aduk. Jangan dari atas terus, ya kan? Diobok-obok. Dalam nama Yesus. Satu saja ya. Satu, satu, amang ketua. Jangan dua. Oke. Sah. Angka ijo. Dikeluarkan nomornya, Amang. Warna ijo. Ya, dicolok dulu nomornya. Dicucuk. Oke. Oke. Mari kita buka sama-sama. Perhatikan nomor kupon. Angka pertama. Angka pertama. Setelah dua. Tolu. Angka pertama, tiga. Angka keduanya, two. Dua. Dua. 32. Angka ketiga. La, molo la, onom. Onom. Angka ketiga. Angka terakhir. Lima. 32 65. Ada? 3265? Ada? Tidak ada. Tidak ada. Satu. Dua. Dua. Tiga. Tiga. Empat. Empat. Ada. Coba dibacakan lagi. Angkanya berapa? 3265. Ada? Tolong dicocokkan. Diteliti Pak Sinaga. Jangan sampai salah angka. Ini hadiahnya. Jangan salah. Cukup lumayan ini, ya. Televisi 32 inch. Iya. Bawa ke sini. Sah. Sah. Oke. Kami persilakan ke depan. Sah, ya. 32. Hadiah utama. Pertama. Hadiah utama. Kami persilakan Amang Pendeta Nababan. Berdoa lagi, berdoa lagi. Ada sepeda listrik di sana. Sudah menunggu, ya. Ini sepeda listrik cocok buat ibu-ibu nih, ya, buat belanja. Tolong diangkat hadiahnya. Buat keliling-keliling di komplek, ya. Amang. Satu saja, Mang. Hadiahnya. Oke. Lokot sada. Sah, sah. Tahan napas. Oke. Iya. Pasti yang dapat ini semalam sudah mimpi. Pasti sudah mimpi semalam. Iya. Angka cantik. Angka jitu. Ada, coba, Inang. Angka nol. Nol di depan. Angka nol. Angka pertama. Angka kedua. Siji. Satu. Angka kedua, satu. Hati-hati. Angka ketiga. Angka ketiga. Dua. Dua. 012. Terakhir. Terakhir. Dek, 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 dek. Dok, dok. Angka cantik. Satu. 0121. Apa? Ada? Ada? Diperiksa yang benar, diteliti nomornya. Ada. 0121. Wah. Filipi. Filipi. Cocok? Sah. Oke, kalau begitu. Iya, berbaris. Musik, Amang. Penyerahan hadiah. Tunggu, tunggu, tunggu dulu. Yang menyerahkan hadiah utama, Amang. Hadiah Pendeta ketiga. Resort, ya. Diserahkan hadiah ketiga dulu, Amang. Oh, hadiah ketiga dulu, hadiah ketiga diserahkan oleh ketua panitia, Amang Tampubolon. Amang Tampubolon, hadiah ketiga. Hadiah ketiga. Iya. Ini, Amang. Musik, parmusik nami. Baen hamu jo na tabo-tabo i. Musikna. Asa dipasahat hadiah ketiga. Tukang foto, difoto dulu. Musik. Foto, foto, foto diabadikan dulu. Ya. Hadiah ketiga. Hadiah ketiga. Iya. Jatuh ke sektor. Sektor mana tadi? Roma. Roma ya? Pasahat ma, Amang. Oke. Hadiah kedua. Iya, selamat, selamat. Sebuah televisi. Hadiah ketiga. Hadiah kedua. Jatuh ke sektor. Sektor apa? Sektor apa? Betania. Betania. Hadiah kedua. Selamat buat Betania. Sebuah televisi, ya. Roma, iya. 32 in. Hati-hati bawa, Inang, ya. Itu. Hadiah utama. Hadiah utama. Sepeda. Jatuh. Sepeda. Ke sektor. Listrik. Filipi. Filipi. Selamat buat sektor Filipi. Salah. Iya. Oh ya. Mohon diabadikan. Iya. Adong au. Oke. Foto bersama, foto bersama dulu. Ya. Ya. Ya, dari panitia menyampaikan selamat untuk para pemenangnya. Hadiah utama hari ini, hadiah ketiga, kedua, dan pertama. Selamat menggunakan, ya. Tu parmusik nami, lagu terakhir, O Tano Batak. Nanti setelah lagu O Tano Batak baru doa, ya, doa penutup. Buat hamu ma, buat hamu tu san. Buat hamu ma. Dipinggirkan. Buat hamu. Iya. Boan ma, boan, boan. Di hamu do manang daong. Asa huboan. Nih. Lean hamu kuncina. Oh, i do. Isi do kuncina. Lean hamu kuncina. BPKB-na, baru BPKB-na. Ai diboto ho do mamboan on. Daong. Dia ma. Selamat ma tu sektor Filipi. Selamat sekali lagi untuk pemenangnya. Puji Tuhan, acara kita berjalan dengan baik. Jolo ditutup. Tidak ada kurang suatu apapun. Amang Pandita dohot tangiang baru marende. Daong. O Tano Batak. Oh. Jadi asa ditutup dohot tangiang penutup sian amang pandita, tapahom ma di ingananta be satongkin. Jadi taujungi ma jo acaranta, dung simpul annon martangiang, disi pe hita mangendehon O Tano Batak. Tu angka dongan amang inang parhalado, dung simpul martangiang on, pintor borhat ma hita tu rumah duka Sopo Gabe laho manguduti parmingguon botari di rumah duka. Tapasonang ma rohanta, marende ma jo hita sahayat. Ida hinadenggan ni Buku Ende nomor 122 ayat 1 dohot ayat 4. Ida hinadenggan ni angka na saroha i, laos taendehon. Ida hinadenggan ni angka na saroha i, marpambaen na burju, nang hata pe tutu. Diparbaga Debata tu na marsaroha da pasupasu na godang, i ma roha na sonang. Diparbue Debata tu na marsaruhadai, pasupasu na godang, i ma roha na sonang. Sai dakdakannami do ro tu adopanMu ale Tuhan marhite tangiang pamujian. Mandok mauliate pasangap goarMu di denggan ni basaM na manuturi ulaonnami sadari on mamungka sian parmingguon na sogot sahat ro di na patupa pesta hami, pesta gotilon di tongatonga ni huriaM. Mardalan do di bagasan las ni roha hami patupahon. Alani i sai pasupasu ma ale Tuhan ulaonnami sadari on, baen sangap di goarMu ma i, jala taruli hami las ni roha. Hurajumi hami godang do angka hagaleonnami. Jala tagamon do sai adong angka na marjuk ni roha, alani na hurang pambaenannami, hurang panghobasion di panitia. Alai pos do rohanami Tuhan, tung so adong sangkap marsangajo, sai Ho ma na mangapul rohanami. Jala Ho ma Tuhan na tong mangapuli angka dongannami atik tung jut rohana alani hahurangannami. Pos rohanami tu joloan on, sai lam pagadanonMu di hami bisuk dohot hatauan, gogo dohot las ni roha laho patupa angka ulaon dope di tongatonga ni huriaM. Pasupasu ma angka naung pinasahat, naung pinelehon ni angka ruas dohot parhalado ni huriaM sadari on marhite pesta gotilon on. Asa pangkeon ni huriaM i Tuhan, laho pararathon harajaonMu di liat portibi on, marhite angka pelaksanaan program pelayanan di taon 2024 on, sahat tu na mangihut muse. Lehon ma di ruas ni huriaM singkat ni angka naung pinatupa nasida, ganda ni angka las ni roha tu joloan on marhite ragam ni pasupasu. Mauliate ale Tuhan, di na laho mulak hami dung simpul acaranami di na mangujungi bot ni ari on. Dongani ma hami di angka pardalanannami, lumobi ma sangkapnami Tuhan, naeng patupa parmingguon botari dope di rumah duka Sopogabe, siala parmonding ni Amang S.T. Lumban Tobing. Tongtong ma dongani hami jala tuturi. Loas hami marsianjuan di angka partingkian na haruk na hurang tepat. Jala Ho ma gabe pahothon hapulhapul tu roha ni nasida. Ramoti hami nang patupahon annon parmingguon i. Laos songon i saluhut ruas ni huriaM di na mulak tu tonga ni bagas nasida be. Pasupasu ma panitia, anggiat di bagasan las ni roha, di na laho padimundimunhon dope, laho padasiphon sude angka kegiatan na naeng pasahaton nasida songon sada laporan pertanggungjawaban. Tongtong ma lehon sada ni roha. Marpamuati Ho di angka hahurangannami, jala sesa dosanami Tuhan, mangasahon Kristus Jesus Tuhannami martangiang hami tu Ho. Didongani asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia i ma hita saluhutna. Amen. Amen. Pasahat hami ma muse tu MC. Pinasahat ma tu amang ketua panitia, atik ba adong pengumuman. Amang ketua panitia, atik ba adong pengumuman tu panitia. Andorang so o Tano Batak. Songon naung tasepakati di angka parrapotion-parrapotion, jadi na so apala arjen meninggalkan tempat, dison dope hita panitia ate, godang dope sikarejoanta. Alai molo apala adong do na arjen songon na laho mangadopi bangke ni dongan sahurianta, ba marboha bahenon. Mangerti do hami disi, alai adong dope ulaonta dison, padasiphon. Mauliate ma di ruas naung sahat tu mangujungi mandongani hami panitia paihut-ihuthon ulaon na tapatupa on. Tuhan ma mamasumasu hita saluhutna. Boti ma. Mauliate amang ketua. Pasahat hami ma tu parmusiknami, baen hamu ma amang lagu O Tano Batak. Mungkin panitia mau foto bersama. O tano pancang haholonganku. Sai ndang marungut doa tu ho. Ndang olo modom, ndang olo matangku. Sai na masihol do ahu, sai na tu ho. Rap hita, o tano Batak. Rap hita sude. O tano Batak, sai naeng hutatap. Dapotan rohangku tano hagodanganki. O tano Batak, sandigan sahat. Ahu on naeng mian di ho samulak i. Molo dung bisar mata ni ari, Laho ma na puhon hauma i. Godang do ngolu siganup ari. Ahu maringan di ho samulak i. O tano Batak. O tano Batak. Iya. Asa maningkopi ate. Oke. Sude ma jo panitia foto bersama. Panitia foto bersama. Unang holan ina. Kirim do roha dohot ketua. Oke, diatur ma posisi. Panitia foto bersama. Ketua, ketua, Amang Sinaga, Amang Simanungkalit, Amang Tampubolon. Iya. Panitia, Amang Pandita nga turun ate. Oke. Masuk, masuk. Amang Simanungkalit. Foto, foto bersama. Semua panitia foto bersama. Diatur. Oke. Foto bersama. Untuk dokumentasi. Ahu on naeng mian. Untuk dokumentasi. Ahu on naeng mian di ho samulak i. Mauliate tu pargonsi nami. Horas ma di hita. Iya. Horas, sehat selalu. Iya. Terima kasih Tuhan memberkati. Tim musik kita hari ini yang luar biasa, ya. Tuhan memberkati. Sudah. Amin. Oke. Iya. Oke. Satu, dua, tiga. Senyum tipis. Cheese. Ya, oke. Mauliate ma di hamu amang parmusik nami. Tamba ma angka pansamotan, tamba angka hahipason di hamuna ate. Martamba-tamba angka karir tu joloan ni ari on. Tamba di angka pelayanan pasupasuon ni Tuhanta tu angka tingki na mangihut. Mauliate ma amang, songon i ma sahat ni hata nami tu hamuna. Sangke hamu ma amang. Oke. Uli.